voor rijles. Felis anochi na bo Luis, un felis anochi tambe na nos extravidentenan cu ta pendiente pa sigui henter e transmision aki di Cante Caya di Extra Digital. Extravidente na un feliz anochi. Bonochi bon bini awe bispu di Gran Marcha 2019. Ami ta Luis Curiel y awe nos t'ey for di FD Rooseveltweg, caminda cu nos ta canti cay awe nochi cu e produccion aki di Extra. Hunto cu mi, Suellen Sanchez. Suellen, bonochi, bon bini. Bonochi na bo tambe Luis, un bonochi na tur nos extravidentenan pendiente pa e transmision aki Cante Caya di Carnaval 2019 pa Extra Digital, un edicion cu lo ta bay carga cu informacion tanto di e stakeholdersnan cu ta yudando organisando Carnaval pero tambe diferente informacion di diferente gruponan di Carnaval y tambe tumberonan. Ke meni un un programa carga cu informacion mi ta desea tur hende sintonisa, keda den sintonia di nos pasobra ta hopi cos ta bay tin. Sí, esei sigur ta e caso. Un ambiente unico canto di caya aki manera bo mes por mira. Trafico moviendo, nos ta na Dome. Dome ta net na Samira Shopping Center, caminda cu nan tin un instalacion grandi akinan. Caminda cu for di ayer a por a cuminsa sinti aki bao na Iwa Carnaval y mañan y tambe djamarsi oportunidad t'ey pa abo cu ta asisti por bini y bin disfruta di Carnaval. Danki tambe nos tin di yama na nos branding partner cu ta Carrefour Market. Carrefour Market cu proximamente den luna aki, luna di mart, lo bay tin su gran apertura aya na Sambil. Nan ta pendiente pa bin cu un dimension nobo pa loke ta trata supermercado aki na Corsou. Manera su a indica, entrevista. Entrevista ku tumberonan, entrevistanan, nos a bai bishitá sedenan di grupo. Korekto. Kua bai kesei? Esei ta bai hopi great Luis, mi tin ku bisa trabounan full, nan tabata full den preparashon. Nos a yega eigenlijk stroba nan un ratu, pero nan a habri nan porta di nan sedenan, anto nos por a drenta, wak den tur huki kon e preparashonnan ta andando, kon e delaster detayenan pa nan subi kaya mañan Dios ke. Kon bo mester haña ku e gruponan ta ta bai lusi, ke men loke bo mira? Hopi bunita bo sa Luis, gruponan den detayes, nos a bishita manera Bliss, un grupo Bliss, nos a bishita Hats Off to Dreams, nos a kombersá ku e lidernan di e gruponan, nan a splika nos eigenlijk kiko ta nòmber di nan grupo, kiko nan ta bai kuné, anto esei den detayes bo ta bai wak serka nos akinan. Bon, esei pues ta loke nos tin pa bo pa loke ta trata e parti aki. Ban pa un break comercial, ora cu nos stay back nos ta duna inicio y pa bo tambe por disfruta Canta y Caya Di a Extra traves Digital. di Extra Digital. Ta para si ayera nos a cay. Tur tur no pon pa atras. Ta den gloria nos ta bay. Shonang ey. Tur tur nos ey. Ruman bo tey. Tur tur den gloria. Patras bo tey. Tur tur nos ey. Aki banda bo tey. Tur tur den gloria. Ando ey. Tata, tata, mas par pa jump in di grupo Caro pa Loco, pero n'ta yega. Tata por yuda mi cera esèn? Ate, carnaval a daña aki. Fefe, no papia asina ki mucha. Jotin, mi ta yuda bo. Si, bo laba mi auto e luna aki tur siman. Ai no! Tata tin rason, Jotin. Si bo ke bai, Tata ta yuda bo, pero e ta pone su kondishonnan. Kada depchi ta un bia por gast'é. Wenea, mami? No depchi. Nos ta papiando di sèn ril. An, oké. Aww. Danki, tata. Di nada, Jotin. Nos fan por ta florin, pero nos no ta gasta semper loko. Asina mes. Ey, pakiko ta bente abou? Bente den koi sushi no, mi ruman. Kon pakiko? Paso ta asina ta hende. Carnaval aki, abo ku ta den grupo i abo paraba afó, ora bo kabus'é, bente den dje. Carib, Tato, it's the way we play, it's the way we play, it's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, rhythm it, open up, take a sip, throw your hands in the air and celebrate. Chase this playful moment, Carib. Come to the world's most exciting playground. Join with me and we shout out, oh. Carib, Carib, oh, what a feeling. Carib, Carib, come, it's the way we play, it's the way we play, it's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, it's the way we play. Tato! Para si ayera nos a cay. Tur tur no ponga pa atras. Ta den gloria nos ta bay. Shonang ey. Tur tur nos ey. Ruman bo tey. Tur tur den gloria. Patras bo tey. Tur tur nos ey. Aki banda bo tey. Tur tur den gloria. Ando ey. Y nos ta back aki den Canta y Caya Carrefour Market. Pendiente pa su gran apertura den luna di maart aki. Ambiente tráfiko moviendo tòg rustig, en bira druk ainda. Hopi hende mi ta kere ta na banda abou ainda, Suellen, i ta pendiente pa Pendiente pa nan e subi ora bien ei pa nan ariba. subi bien ariba. Nos ta spera ku hende nan kore trankil tambe bin pa riba. Ta Sí. un via tin òf bo tin kue kaminda di Willy Brothers parti patras ei, bai sali banda di Varsenbaai i Andoret sigui bin pa riba. Pero kore trankil den trafiko bo bin Sí, pa riba. Mesun sí. dushi ku Ku bo ta tabata bai pa abou, bai bo ta abou, bin mesun bek dushi bo ta bin ariba, bek sí. ariba Hende e nan ta ora ei. bisa Luis ku kaminda di banda abou ta peligroso, pero eigenlijk kaminda di banda abou keda mesun kos. Ta nos ku Sí. ta outomobilista ta hasié peligroso. Juist, Anto korekto. nan tin ku gewoon kore rustig asina ki bin ariba pasobra tur hende ke yega na kas tambe sano i salvo. Esei sigur ta e kaso. Nos ta ban kuminsá bishitá e E gruponan. gruponan, Luis. Nos ta Abo. bishitá na Grupo Bliss ku ta na Oosterbeekstraat na nan sede. Grupo Bliss ta bisti na Empire of the Deep, un grupo ku a habri nan porta pa nos mustra nos diferente trahe di e di e partisipantenan ta bai kuné. Anto mi ke invitá bosnan pa ban ku nos tambe na Grupo Bliss. Nos di Extra Digital ta riba kaya e bispu di Gran Marcha, anto nos a pasa na Grupo Bliss su sede. Señora Sandra konta ke preparashonnan, e ultimo preparashonnan pa loke ta trata marcha di Karnaval. Bon bini naturalmente, danki pa pasa serka nos. Ya, nos ta praktikamente kla. Ultimo detayesnan ta un par di kos chikit chikitu, koi pia, koi man, anto that's it. Pero sobrá tur kos, tur hende tin kaba. Pa mañan Dios ke mainta unda e grupo ta reuní? Nos ta reuní na kasi na Santa Maria, nos tin un skol einan na na Sint Joris school, einan nos ta reuní, anto pa nos ta hopi fásil pasobra nos ta djis serka di e lusnan. Dus einan tur hende ta reuní anto nos ta kuminsá ku e marcha einanan. E aña aki boso ta bisti na Deep Empire, Deep of the Empire? Empires of the Deep. Empires of the Deep. Anto cuanto persona lo bay ta den caya? Hende homber, hende muhe? No, nos tin hende homber, nos tin hende muhe, nos tin diferente seccion naturalmente. Nos tin sexy, nos tin grupo especial, nos tin grupo cu ta nan so, dus individual. Anto nos ta un total di 220 mas of menos. Wow, anto bastante rey di tumba tambe. Exactamente, nos tin rey di tumba, dus nos ta hunto cu Juan plus nos rey di tumba. E ambiente ta total ora Blaze ta pasa den calle. Ki number boso ta? Nos ta number 17. Tambe nos tin nos DJ Alex Gewoon cu ta acompaña nos, dus ya, e ta bay ta un cos hopi great, hopi great. E preparacionnan pa e e Pa nos mira mañan Dios ke meinta. E tabata hopi largu, dianan largu sin drumi, for di november, konta nos un tiki. Wak, Karnaval, fe ora karnaval kaba, 2018, ya nos a kuminsá prepará pa 2019 kaba. Anto mi manera mi ta bisa, wak, e preparashonnan ta tur dia. Ke manera karnaval kaba, ya nos a kuminsá plania kaba kiko nos ta bai bisti, kiko nos ta bin prepará. Anto ya, Manera bo ta bisa, e kos aki ultimo ora, of ultimo ora no, e ultimo simannan di karnaval ta kos ku nos ta bin huntu manera un famia, anto tur hende ta traha, tur hende ta aportá, tur hende ta plak. Manera bo ta mira ta hopi kos di plak tin, hopi stenchi, hopi kraltjes, hopi kos tin di laman ku nos ke trese bèk den nos karnaval. Señora tin un yapa pa nos pa binti binti? Ainda no. Nos ta keda ketu. Manera e dia marcha di despedida, ora nos kaba ku nos Kana hasi tur nos kosnan, ora nos ta bin bek na sede, ora nos ta disidí kiko nos ta bai bisti. Felis Karnaval. Masha masha danki, disfrutá di dje. Ta para si ayera nos a cay. Tur tur no ponga pa tras. Ta den gloria nos ta bay. Shona gay. Tur tur nos ey. Ruman bo tey. Tur tur den gloria. Patras bo tey. Tur tur nos ey. Aki banda bo tey. Tur tur den gloria. Esey tabata e entrevista cu mi tabata tin cu señora Sandra di Grupo di Carnaval Les. Bira masha bonito mes den caya Luis. Hopi detaye. Detaye. Ta para si ayera nos a cay. Tur tur no ponga pa tras. Ta den gloria nos ta bay. Shona gay. Tur tur nos ey. Ruman bo tey. Tur tur den gloria. Patras bo tey. Tur tur nos ey. Aki banda bo tey. Tur tur den gloria. Sí, nos ta ban duna e publico tambe e oportunidad pa nos por tira bista tambe na e diferente entrevistanan ku nos hasi ku ex reina di tumba. Esun promé ku nos lo ke laga bai disfrutá di dje ta esun di Farley Lawrence, Tico, Robertico, Tico Valentin ku no ta e huntu ku nos awe debí na kompromisonan ku e tin na Boneiru. E a kondusí e entrevista aki huntu ku Farley Pa di e forma ei e por a haña sa i tende di Farley e detayenan pa loke ta trata su reinadonan tambe i tambe e impreshon ku nos kier a duna òf laga abo komprondé ta ta kon a eksperensiá marshanan di karnaval. durante di nan reinado. Nos ta pasa pues pa entrevista ku Robertico Tico Valentin a kondusí huntu ku Farley Lawrence. Otro di nos tumberonan ku ta huntu ku nos awe pa nos kombersá riba su eksperensia di karnaval por lo general, tumba i naturalmente awe na bispu di Marcha Grandi pa nos tende kon e tambe ta eksperenshando i bibando e preparashonnan i pendiente pa mañan ku Dios ke ku nos ta bai tin Marcha Grandi. Farley Lawrence, wèlkòm bon bini serka nos. Danki Tico. Un plaser di por bai kombersá ku bo tambe Un plaser pa mi naturalmente. tambe. Farley Lawrence den E selebrashon grandi aki ku nos ta karnaval i tambe su tumba, kon Farley a kuminsá? Farley tambe tur hende ku a kuminsá ku tumba promé òf karnaval promé komo partisipante òf ya den parti musikal tokando? Kon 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 e eksperensha ei tabata ta? Bo sa, mi pone Farley su karera komo kantante ta unu hopi hopi largu. Nos ta stretch mas ku sinkuenta aña den farandula na Kòrsou, tambe internashonal. Mi ta kòrda ku ántes nos ta tin bènt, anto mi tin potrètnan ainda ku nos a yega toka marcha di karnaval ku nos bènt, asta den den dòmtrùk, dòmtrùk di Grijsnij. Un dòmtrùk ku heru so sinta patras ku normal den siman ta Grijsnan ta hala den dje, ku ni kaminda ni pa e músikonan, bo ta pone instrumènt den, tur músiko ta koloká na banda, ami sinta riba dak di trùk. Men segun mi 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 ya mi relashon ku ku marcha karnaval a kuminsá eigenlijk fei nanan. Sí. Nos a pasa un par di eksperensia. Nos papia di ki aña, por sierto? Mi ta kere jaren zeventig. Sí. Jaren zeventig, sigur sigur. Despues pa mi bai rap up un diki fest, na ochenta mi a bira solista, mi ta ta trade op mas tantu den hotel, bai festivalnan internashonal ku ta hopi bia festivalnan di balada etcetera. Sí, sí. E no ta hopi liga tantu ku bo folklor lokal. Un dado momento den mi bida ora mi a disidí ku bira solista mi mester bisa na kuminsamentu di añanan ochenta anto un dje nan ku mi a aserká pa ku mi tabata mira komo role model tabata Seth Wright. Anto mi tabata hopi serka Seth na kas bo sa pa tips, guia, mi look up na dje bo sa komo un international star. Anto mi ta ta nota ku den e temporadanan di karnaval Seth tabata ta ègt un un karnaval dier manera ta bisa. Ta un gai ku e meta tras su sombrenan ku su giel strika su paña bai kaya ku meta ta ègt bibe kos ta bibe kos ya. Seth ta Seth ta lanta den otro banda tambe. Anto ya ora ei mi eksperensia e parti di dje komo komo kreatif den e proseso di skibi tumba ku ta un kos ku ta gusta. Bisa na mediado di añanan ochenta ora mi a bin bek for New York e tabata partisipando ku Doble R pa e periodo ei. Anto hopi bia bisa mi kiba ta sabi anochi? Pasa wak nos ta ban doble pasobra nos a keda traha riba piesa etcetera. Tabata un eksperensia grato pa mi pasobra ya ta dos titan ku a kompositor, hendenan ku ta dominá nos papiamentu masha bon mes. Ke mei di mi ta sinta na banda i skucha nan brainstorm ku otro, anto sa bo e kos ta drenta den bo tiki tiki. Anto ratu ratu nan dos ta puntra mi, bo sa semper bo sa e proseso di komponimentu tin un par di buraku ku bo tin ku yena, bo ta brainstorm, anto nan ta puntra mi opinion, bo sa dikon nos usa tal kos, dikon bo ta sigui? Entonces no bo cuminsa drenta den e. Den e cos, bo como un dado momento si mi haña opmerking di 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 hende na manera doble si, pero ata bo tin talento di con bo mes no cuminsa skibi. Si, si, si. Anto ora mi a cuminsa prufia compone, bisa compone, compone, pero mi ta sinti cu ainda mi mi nivel di compositor pa cu tumba no ta ta na e nivel di hendenan cu ta ta score alto tur aña den tumba. Te na un dado momento ora cu tumba a schuif bay Festival Center, e cos a cuminsa bira mas interesante pasobra bo tin un plataforma mucho mas grandi. Anto eynan e kishi kishi cuminsa atrobe. Anto ahorita ki aña tabata e prome cu Nobenta. Na nobenta, pasobra ki ta pasa cu Harry Zimmerman ta ta un hende cu geregeld ta na mi cas, pasobra ta pasa cas pa cas bende pisca. Anto mi a ofrece e composicion cu mi a skibi añi. El a bisa mi ku e ta haña un bon komposishon, pero e mes ta tin su propio komposishon ku a bira E Meresé, ku ta e kanshon ganadó dje aña. Anto Harry tambe mesun kos a bisa mi, anochi mi ta bai era, dikon Bin sa pa si wak bin kiko bin kosta. bin ke sta. Si, ora mi a bai ensayo di era, dado momento ora Harry tur hende a pasa nan kos, Harry a. proponé n'e músikonan di era, Fali tin un komposishon, sa no mai e kant'é pa bosan, pa bosan feel kiko e kos ta. Anto e nan a kuminsá yori. E nan a kuminsá pasobra te n'e ora mi mes no ta pa kant'é. So mi a pensa ku ya mi no ta dominá e genre di tumba bon, pues mi a pensa si ku nan gusta e tumba mi ta wak den den e grupo e kantantenan ku ta bai ku nan si un hende ke bula riba dje. Pero ora ku hopi insistensia di e musikonan di era, nan a bisa, no, ta bo mes tin ku kant'é, pasobra e zwai ku bo tin ei ta un zwai apart. E nos ta papiando kinan di kua tumba? E ta yama Den Kaya Grandi tin fiesta. Tin fiesta, Tin fiesta, tin fiesta, ok. Kuantu aña Fali a partisipá na Festival di Tumba te ku aña pasá ku Fali tabata den Festival di Tumba? Kuantu aña? Na mi pone, mi a bai di 90 te ku inkluso 2000. Despues dos aña mi no a partisipá ku ta 2001 i 2002. Despues mi haña un oferta di Chispa Band ku ta trobe sa trai ta bin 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 na na trobe paso e ta ta seka Ravelo. Anto a sali un artíkulo den korant di Extra di Angelo Virgini den kual el a bisa Fali Laurentie masha gana di bai tumba bek pero e no tin un bon banda pa bai kuné paso era su kunuku ta yen Gio tambe ta yega su su limite kantantenan. Anto rei Ravelo koment'é ku Seth, Seth a yama mi, bo ke ban ku nos? Nos a dos hende so ta, ami ku Cuco. Mi di ya, un grupo ku a proba su mes kaba bon, anto ku dos kantante bo tin hopi mas atenshon. E ora mi a duna kort, si el a bai Chispa. Anto einan nos a habri buki pa historia. Historia, si, dus ku Chispa, nos a hasi 2003 ganadó, 2004 ganadó, 2005 ganadó. Anto mi a pensa ku ya lo bo tin ku retirá un dia. Ta bon ora. E klimaks ku mi a yega ei mi di ya mas altu ke esei mi ta kere mi por trek e bai. Mi di laga nos retirá kinanan. Te ku aña pasá un dado momento un trobe un samenloop di omstandigheden ku mi a ser aserká pa skibi un piesa pa un hende ku last minute a disidí bai ku un otro un tumba. Anto mi di na e tumba aki ta muchu bon pa mi keda den lachi of manera mi sa no ward'é pa otro aña paso. Bula den mes ora no Si ora ei bo sa ku trobe tin insistencia di era e por bisa trobe i Ravelo di mes ta ta house arranger di era pe aña ei a bin peticion trobe di kon bo mes ta kant'é ma era nos a hasié ku un bon resultado tambe nos sali number tres segundo finalista. Sí. Tempo no ta permiti nos mucho, pero lami punta fala even snel experiencia den carnaval. So mañana dus ke ta un gran marcha, como rey tuma tres bia, como ta mira esey? Ta un, ta un, con a experiencia e marcha como rey di tumba, con cu bay bin na 2000, 2001, dos, tres e tabata? No, no. 2003, 2004, 2005. Tabata añanan ku mi ke ben kon ku bai bin fali ta tin su edat kaba un tiki un tiki altu kaba nos pone asina. E tabata un bon eksperensia tok si komo bisa? Naturalmente ta un eksperensia uniko, dus ta un kos ku ya bo tambe a eksperensi'é ku ora ku e kos a sosodé ta manera e loke Casi tur cantante local ta anhela pa mara un dia mi por sali ganador, anto ya mi ta tin suerte di ta ta tres bia. Trae otro. Trae otro. Anto ya hopi presentacion, mi ke mero ta bay tres aña, ami ta conta nan como mil y pico dia mi tabata ta rey tumba consecutivo, dus mi ta bin bay Hulanda dos tres bia, biahenan largo, Rotterdam carnaval, nos a bay Calle Ocho tambe un aña. Dushi, dushi, echt hopi great y Te awor aki, ya, ayer nan bisa siman pasá mes mi a presentá den e homenahe na tumba ku Hake, e grupo di karnaval Hake organisá na Festival Center ku masha grato nan bisa eksperensia, dushi ambiente tambe mesun ko. Djis manisé di final di tumba mi a kanta binti aña di Takitin. Ku ta un grupo ku asta ora ku mi no ta ta rei tumba mas, nan ta pidi mi bin maske ta un ratu, bo ta kanta maske ta ta sinku minüt, ya di sinku minüt ei e ta bira ke dos ora, tres ora, pasobra e grupo ta asina, e grupo ta asina gezellig, e ambiente asina dushi, den ku bo gusta, abo sa mester toka tambe ku nan hopi aña, dus. Fali finalmente un mensahe pa mañan Dios ke pa tur karnavalistanan. Ok. Mañan ta marcha grandi pa tur hende ku ta bai ta den ambiente aki lo bo. E mensahe ya por so no tin e cursi ta ku nos tur ta sali kas pa celebra, mi ta bisa no hende no dal un beter pasobra mi tambe ta dal mas ku un. Pero asina ku bo sinti ku bo ta pèrdè kontròl, baha man un tiki, dal un glas di awa, anto konta ku tin hopi hende riba otro, ke mi no sali kas ku intenshon ku e hende ku trapa mi pia, e tin ku. Sali kas pa disfrutá. Sí, pa disfrutá. Dus esei mi a kanta den mi helengue, mi tin un helengue di, pero ta un helengue di tumba, no un helengue di Sali cas armá. Negativo, un elenke positivo. Positivo, echt hopi positivo. Vale, danki. Danki pa tabata cerca nos un rato naturalmente. Pa mesa nos ta den un ambiente aki cu ta dunando e hendenan cu ta mira nos un tiki mas informacion inside di esnan cu a biba e dianan aki vooral y preparando pa mañana cu ta gran marcha vooral con e cos ta bira. Danki pa ta cerca nos un rato. Un placer. Y feliz carnaval pa bo tambe. Feliz carnaval henter comunidad. Danki. Nos a kombersá ku Farley Lourens, otro di esnan ku tin tres bia e korona di Rei di Tumba di Kòrsou i e tambe lo disfrutá di nos marcha mañan ku Dios ke. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Mucha unda bo ta? Ofisina di Turismo di Kòrsou ta invitá bo ban disfrutá di nos karnaval na un manera responsabel i kompartí nos selebrashon kultural ku nos bishitantenan. E mihó manera pa bo eksperensiá Karnaval di Kòrsou ta pa bo sintié pa bo mes, feel it for yourself. Kòrsou ta dushi, bib'é! Opshon unu, Pega riba dje. Opshon dos, Balorá mi mes. Opshon unu, Dominá mi mes i respetá kurpa di otro. Opshon dos, Hasi kiko ku mi ke kuné. Bo ta hasi. Ay no, no mishi. Solo bo ta hasi druk bin no. No mishi, bo bisa ku no mishi. Mi ke hasi un denunsia. A bisa el stop pero e no ke stop. Sende! Gosa sigur! Sí, nos t'ei, nos ta akinan ketu bai na Dome akinan den e transmishon di Kante Kaya di Extra Digital pa loke ta trata Karnaval 2019. Luis, bo tin un informashon masha importante pa e hendenan. Pa e televidentenan ku ta siguiendo nos, e extravidentenan ku ta siguiendo nos via Facebook, nos a haña observashon di esnan ku ta siguiendo nos na via di TDS ku tin un situashon ku tin hende ku no tin e audio pa loke ta trata e señal. Esaki fásilmente por wòrdu pone aktivá. Loke bo tin di hasi ta bo tin di buska e kònòp riba bo remote control. Bo tin e kònòpi di audio, bo ta primi esaki i di e forma ei bo ta haña e opshon e ora pa bai papiamentu, anto bo ta primi papiamentu i bo ta haña audio ora pasobra nos ta papiando papiamentu i bo tin chèns e ora pa bo sigui e transmishon na papiamentu. Akinan di Extra Digital Kanti Kaya. Luis, nos ta kòmbersá, nos ta bai kòmbersá ku Randall Corsen, kolega Valeska Diaz a kòmbersá ku Randall Corsen un rato asina aki pa tende tambe di dje kon e ta preparando I kiko ta su plannan pa loke ta trata karnaval den futuro? Awe nos ta seka Randall Corsen. Randall su areglo a sali e prome finalista i e tumba ganadó Kòrsou ta den su gloria. Randall konta nos kiko ta e sintimentu ku e tumba ku abo a areglá a sali e tumba ganadó e aña aki. Hopi great, si, hopi great. Ta p'esei bo ta hacié, no? Mi ke men, of bo ta spera. Anto si e tumba ganador, si bo por a bistié su bachi, eh, su, su areglo, si esei a buta tambe yuda ke tumba por a sali, por a score bon, ya, ta un, un satisfaccion masha grandi. Si, ademas ta tabata areglo pa Dibo Doran su tumba. No sa cuanto hende a spera, mi tambe, cu e ta bay ke corona un bia. Anto. Pero ora tumba tabata canando, bo a sinti ke ta bay den e direccion ey? E e djamars cu nos a toca, e feeling tabata hopi bon. Pasobra djamars, prome nos ta un tiki preocupa pasobra nos mester a toca como di dos banda e djamars. I djamars e prome banda kai, un banda kai afó, nos mester a toka di tres banda, un banda kai afó, e otro banda no tatin warm up, no tatin bras, ke men nos a sinti manera ta nos ta habri e anochi, anto e realidat ta ku Festival Center ta hopi bashí e ora ei. Mirando kon e tumba a dal den un Festival Center ku no tabata yen ainda, e kos ei a duna nos un hopi bon feeling. Promé ku un feeling, e ta tin su ups and downs, pero e último dianan na ensayo ègt ami ta tin e idea ku nos tin un kos bon tin. Anto siendo ku mi tin masha aña ta bai tumba ta di tres aña ku mi mes stay riba stage di Festival di Tumba. Dus mi no tin e trayektoria ku sierto koleganan tin. Awor e djabièrnè mes, ora nos a subi stage, tabata, mi kier sa di bo a kanta su tumba tres or di mardugá. Anto tres or, ora bo presenta tres or, mi ke men ku mi mes ta lantá ainda ta un milager. Ke men bo tin e kos ei, bo ta sintié na e públiko, pero tòg e públiko a a a biba inkreibel ku e tumba. Dus esei, dor ku nos a ensayá hopi bon ku e banda, Mi por a afford di drei wak de bes en cuando aki ta pasando mi tras tambe pasobra eigenlijk si mi zwaai of no zwaai nan ta toca mesun cos. Dus e ora ei mi ta ripara, mi ta wak. Nos ta poco preocupa si pasobra na cuminsamento de conteo algo a casi bay fout. Pero Mi mester a no wanta e un ripara? break. Ya. Of ya ami cu ta wak na tel mi ripara? Tin hende ripara pero e no tabata e no tabata e no a haci niun diferencia. Anto na kabamentu di bo no keda kontentu, su stem a sera di emoshon. Anto ya, bo mes sa, bo ta baha e stage tòg un tiki den un duda, ke men nos no ta dje sigur ei ora nos a baha e stage ei despues. Promé si nos ta tin un hopi bon feeling, pasobra di bo skibi un letra, su letranan ta tremendo, tur hende sa by now na hopi hende a kuminsá bisa ku ta ora nan lesa e letranan dje tumba, nan di, ai no, e tumba aki si ta fuerte, esaki si ta un. Un dje favoritonan sigur. Pero ya, ora e tumba sali tòg, anto mirando kon pueblo ta reakshoná riba dje awor, fantástiko. I ami a a duna e areglo ku m'a haña ku e mester tin pa e por hasi un bon kos. Ya. Tabata fásil traha ku Dibo un areglo asina ki Dibo un chòmber ku dies aña el a bai festival di tumba tabata fásil pa areglá p'e? Sí, paso nos tin tòg e último dos añanan aki nos a traha ku otro den diferente proyekto. I Dibo ta un hende hopi fásil pa traha kuné, pero e ta un hende hopi krítis tambe. Otro nos haña otro. Aña pasá tambe mi a regla su tumba, ku el a bai promé bia ku su mes banda Festival di Tumba, ku mi a dirigí, e aña aki tambe mi a dirigí e banda. I el a sali na di tres finalista, ke men tabata un bon score kaba. Mi ta tin un tiki e idea ku mi mester demostrá ku ya pasobra ami no ta e areglista di tuma nan ganadó no. Dus esei ta buta sierto preshon natural si mi mester bisa honestamente. Pero di otro banda mi di bo sa. Mi mi ta hopi sigur di loke mi ta hasi. Ora mi hasi algu mi ta hasi un bon trabou. Sea si mi komponé ópera òf si mi ta toka piano mi mes, si mi ta toka jazz òf whatever ku mi hasi, mi no ta bisa ku mi ta hasié si mi no sa sigur ku mi por hasi un kos bon. Ke men ora mi ta bezig ku e areglo mi tabata hopi sigur di ku nos tin bon kos. E komposishon a dura un ratu pasobra di bo mes la konta ku e ta buska su inspirashon, e mester a bai hopi dip, e ta duda si e ta bai òf no bai, sa loke e tin, e no ta kontentu kuné. I ami ta bis'é, ami si ta kere ta un kos bon huntu. E temporada aki ta dushi, e ta hopi drùk, pero ora bo tin un par di siman preparando riba algu, anto na e momentu n'e bo ta presentá loke bo a prepará, ke mester un selebrashon di tur e sakrifisionan ku bo a hasi durante e simannan largu ei, pa e tokadónan ka train, pa nos ku a sinta promé ku esei areglá, komponé, etcetera, pa tur hendenan kasi e preparashon pa purba haña e fondonan nesesario, etcetera, pa hasi posibel pa bo por ta para einan pa bo presentá. Sí, e n'e momento ei tur kos ta bini na lugá. Esei ta e kos, e momento di mas dushi. Te asta mas great ku e e momento di resultado. E momento di resultado si e kai bon e ta great, pero e ta bin ku asina un stress kuné ku ya e momento mes ta e momento ku bo ta trese e muziek pasobra esei ta that's what it's all about. Si, korekto. Ku kolega Valeska Diaz a tene ku maestro Randall Corsen. El a konta bo presis kon tur e partinan di preparashonnan a kana i ku nan a yega na final te ku nan a wòrdu nombrá Rey di Tumba 2019. Sí, un tremendo areglista sigur Randall y tambe e entrevista tambe cu bo por sigui completo riba e pagina di Facebook di Extra. Bo ta subi riba dje y bay busca e ora pa bo haña e entrevista aki cu Valeska Diaz a sostene hunto cu Randall Corsen. Nos ta riba djasabra bispo di Gran Marcha bibo for di Dome aki riba FD Rooseveltweg. Tráfiko moviendo basta trankil awor ke ta intensivá un tiki mas tantu, pero nos ta bai laga bo disfrutá awor di loke tabata tin awe mèrdia, awe tardi aya na Banda Bou. E Karnaval di Banda Bou selebrando nan di 50 aniversario. Nos tin un reportahe pa di e forma abo por disfrutá di dje. Proclama cu aki pais Corsou lo ta den gloria. Bin cu granito pa nos marca e historia. Carnaval bo tin poder pa uni pueblo aki. Leona ta bisa cu pasenshi un dia lo bo gana gloria. Tin ola positivo, nos ta rumbo pa victoria. Trece alegria den nos tur su curason. Loke a spanta nos un rato, yama yo. Nos a sa di demostra cu hasta den tormenta nos ta navega. Oso! P'esey pa biba gloria di alegria y fantasia. Carnaval ta pone nos, fiesta y nos cu nos. Ami cu bo cune, awo mi pueblo ban canta gloria. Tur di Corsou presente! Corsou ta den su gloria. Corsou ta den su gloria. Ariba, gloria bo curva. Corsou den su mihó, ta fiesta cu tumba. Lanta riba, tur yu di tera. Cara na laria, waya bo bandera. Surinam! Ta para si ayera nos a cay. Nos no ponga pa atras, ta den gloria nos ta bay. Shona gay. Ruman bo tey. Patras bo tey. Aki banda bo tey. Y nos ta bibo for di Rooseveltweg, Kanti Kaya 2019, e di dos edicion pa ta trata e presentacion di Kanti Kaya. Y nos ta aki pa di forma nos sigui brinda bo mas di ambientenan cu tin riba e bispo di Carnaval 2019. Awor nos ta impresion di loke ta trata Carnaval di Bandabou. Y nos ta continua cu nos programacion pa di forma bo haya mas informacion. No lubida Carrefour Market pendiente pa abri den luna di maart aki. Muchísimo mas aki rato nos ta bay combersa cu Aubrey tambe, e director di Carrefour Market cu lo tin di bishita cerca nos pa di forma nos haña impresion di con e preparacionnan ta andando pa loke ta trata e tremendo empresa aki cu ta pendiente pa bay abri proximamente den e centro comercial di Sambil. Nos tin mas. Sí, nos tin mas. Nos tin un video cu nos colega Benoni cu no ta hunto cu nos, Luis. Benoni ta cumpliendo cu compromisonan na Boneiru manera bo mes a bisa. Pero el a combersa cu Hendrik de Windt tres bia rey di tumba, anto nos kan bay scucha tambe kico Hendrik tin di conta nos. E nos ei cu otro di nos cantantenan cu tambe ta forma parti di e grupo di Tres Corona, cu tambe nos a combersa cune pa nos tene su experiencia con cu bay bin como rey di tumba den marcha, pasobra mañana cu Dios keme nos a bisa caba ta marcha grandi y ta bon pa nos tende di nan parti tambe con nan a experiencia, con nan a cuminsa en principio e combinacion di e tumba y e carnaval y naturalmente su experiencia como rey di tumba tambe den nos marcha y carnaval. Hendrik de Windt, welkom, bon bini cerca nos. Danki, danki, welkom y af welkom. Danki. Bo acostumbra di otro banda di e. Sí, oh. No, pero Kon ami ta eksperensiá karnaval? Sí, sí. Bueno, nos kuminsá asina ke. Kon kon pa kuminsá eksperensiando e fiesta magno, e evento ki nan karnaval, dus kontra tur hende kon si nan a kuminsá ku tumba òf ta karnaval òf ta bailando òf ta kantando òf ta tokando loke sea, kon kon bo a kuminsá Ami a kuminsá, mi ta tin di kria sinku aña, sinku seis aña. Anto Clara Duent tabata traha tempe pa Radio Hoyer. Anto ta bai den carnaval te dilanti den marcha semper nan ta locuta cu cone. Anto e tempo den ocho no ta computerize un awoki. Ta ora un mic papia bo tin cu cede otro bo tin pone un machine cu cone. Anto nan a siña mi e coy mi mester habi cera habi cera. Mi tin un headphone mi ta senta riba truck di Radio Hoyer tur carnaval dilanti. Asina mi a cuminsa. Como tecnico eigenlijk di di un radio p'e carnaval. Como como aanhangsel di e radio laat mi bisa asina. Ok ok ok. Despues mi a bay e prome aña cu mi a drenta den carnaval tabata ta di carnaval e mucha pasobra mi tanta ta tin e aña ei ta antifaz e burico gana. Mi a bay bisti na burico gay. Serio? Den carnaval e mucha nunca mas e coy si mi no gusta. Mi no gusta coy. Despues mi a drenta Happy Kids Happy Days. Mi a cana dos aña. Como carnavalista bailando. Como carnavalista. Okay, okay, Asina ei, ke mi net den temporada, mi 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 ta tin diescinco aña, despues di diescinco aña, mi a bai den Happy Kids Happy Days. Anto un aña despues di ora ei, mi a cuminsa canta cu Happy Peanuts mes den mesun grupo. Anto cu nan mi a keda bai semper, anto na nobenta nos a cuminsa bai tumba, djei nan nos historia. Hendenan a conoce bo como. Eigenlijk e gai makamba ku ta kanta tumba, no? Ta tin e verhaal, no? Bo ta kòrda, bo ta kòrda dia Peter van der Pligt a bini ku ku Brigonier ku Turigone? Nan a papia en kos di dje. Ami a pasa den promé, na nobenta. Te leu ku ami sa mi ta promé ku nan di ata baina aki, o makamba ta misiña nos kanta tumba. Si, si. One? Lo kaba sanga ta Kòrsou, Kòrsou? So, so, so. Anto Feli ta sei, e tempu nei ta tin e ròntje ainda pintá riba stage. Si, No, si, ta si, promé si. aña Festival Center ta tin e ròntje ainda, Kaba. bo ta imagin mishi ku e mic. Ami, mi santo, m'a yega ku e mic, m'a kanta di punta pa punta, tumba ku yama sak sak bai ku e. E temporada ainda tin mic ku waya ainda. Si, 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 si. No tin wireless ainda. No, no, ta tin ku. Si, si, si. Anto, asina ei. Ke mi m'a bini, anto ampa ku m'a bin bisti na paña folklóriko, mi un blanku bisti tur na paña folklóriko, ta kore bai riba stage, mi di no, esaki ta ridíkulo. Esaki ta otro un kos. Pero m'a sali di sinku finalista si. Dios eri nobenta tabata bo promé partisipashon den tumba. Anto eri bo promé aña ku bo a sali rei tumba tabata? 2000, ya dies aña despues. 2000, dies aña despues. Ku tabata Clave. Clave, dale Clave. Despues bo bai ku? 2008. Tabata Demo Brasa. Demo Brasa, despues Anto 2018 Zapato. Zapato. Kon e eksperensia komo rei tumba? Foral Mi ta bisa pa ku. ku foral pa ku karnaval, marcha, nos pone asina. Mi ta Awe nos ta Sí, ku den den e karnaval. pri parti di marcha, foral i nan nos ke tende kon. Wak, mi ta bisa bo, mi ta bisa bo eerlijk. Di e tres biaha ku mi a gana, e promé biaha tabata maya un par di bu. E di dos biaha, bo mes ta kòrda ku tur e tabata ami ku Renier ta chama. E aña tabata duru, den aña nan hòrta mi outo, òf nan joyride mi outo bai kuné mañana manera pida pida bèk. Hopi kos malo sosodé aña. Hopi hopi represayanan ku a riba mi aña. Sí, no tabata dushi pa ku karnaval, pero na e Sapato 2011 siempre tin diskushon. Na 2011 bo bisa a drecha pa tur e dos aña ku no a bai dje bon. Ku no a bai dje bon, sí. Ke men esei a tuma ta ripar'é den den karnaval. Alhoewel ku na e aña mi ta kòrda kla kla ku Elia a gana ku mi a bai ku mi ta kòrda na 2002 esei ta ta ku mi a bai ke tuma Basha. Basha, sí, Kòrsou sí. Live anto Elia a gana mi ku e dia yama Awe. E dia yama Awe, sí, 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 korekto, korekto, korekto. Ma mi nos tur dos a bai ku Gio e aña. Mi a bai karnaval ku Gio nan tambe. Den karnaval e nan tabata Bisa ere ke ta ketu pa nan paso nan ke tende basha. Ke meni e satisfakshon ei tambe ta ta dushi Sí, sí, den sí, tur e sí, kos. sí, sí, sí. Pasobra den karnaval bo ta kuminsá ripará ègt ku e pueblo a akseptá bo piesa si òf nò. Si den karnaval nan no tok'é, anto e bo meresé di gana. Sí, sí, Ami ta. sí, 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 Pasobra bo sí. tin bo tin ku duna un hende un temporada pa nan kustumá ku e piesa tambe. Korekto, korekto, korekto. Bon, pa ku marchanan naturalmente manera bo ta bisa, dus bo bo eksperensha bai di tal forma, Bo e mi toka marcha pa riba hopi su grupo, mes. mi no toka pa hopi grupo tampoko, mi a toka Spesifik pa bo grupo, Sí, banda ku mi ba. eigenlijk mas tantu pa Happy Kids Happy Days. Despues el a bira, mi a toka dos aña pa Gypsies, anto Jaynanan ta Takitin. Di mi mi tres biaha ku a gana tur tres biaha ta ku Takitin. E aña aki pa partisipá Festival di Tumba, tin intenshon ku kisas lo bo ta bèk den Festival di Tumba? No, no. Bo sa ki ta pasa, Benoni? E aña aki pa ami tabata ta even mi mester a mi mester ta tin e prueba pa mi mes. Mi garganta a bai laga mi. Sí. Ya, sí. E te e te ainda sí. No, e te ei, pero parti pa den sí ta hopi hopi menos ku oti. Sí, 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 sí. Mi ta kere aña a bati mi kurpa tambe. Mi ta bisa ku manera tabata. So, esaki te mi ta haña ku mi nòmber si bo bo echa baina bo hasi kos bo mester para tuma e konsekuenshanan tambe. Sí, sí, sí. Esei a pasa. Mi ta konsehá niun hende ku ta kanta hasi ku nan wou hasi. Sí, sí. Pasobra esaki ta e resultado. Mi tin 51 aña so. Hone, mi ke men sap na ki ku 70 aña ta kanta mihó ku mi awor aki. Ey, amo. Bo comprende? Sí, Ta sí, siente sí. vergüenza, pero mi ta biba kuné. Pasobra mi pensi, na un poquito fin. No, sí, sí. No, mi Bo ti puntra comprende? ku bo lo bo Anto sigui yo, sowieso ku parti asina mi ta, mi ta komposishon. keda kontribuí. Sí, Pero e sí, kantá sí. mes, mi ta kere na ta biba mi mas. Ya, Den ya, ya. karnaval. Of den Komposishon sí, tumba. kon ku bai bin ta Komposishon sí, hopi, skibi. hopi gustá tambe bo Sí, komposishonnan. So kon ku sí. bai bin si bo mira e bianan ku bo no a partisipá ku bo ta tin komposishon Sí, tur a kai den pia premio. den un pia for di Sí, di Reinier, Reinier, Rocco. Lomba, tur Ya, eseinan ta ya. tuma nan kua zona bon i a pega tambe. Sigur, sigur. I ku ta bo komposishonnan i Sí. mi ta kere esei sí lo Pa sigur nos ami lo mi ta kere esei ta e úniko kos ku lo mi por kontribuí na dje den tumba hoki. Sí. Pasobra pa mi mes bai kanta mi ta bai hasié mas. Sí. Tres bia corona, awor aki tin un contienda cu toch tin, no sta hopi cu ainda por yega, pero den bo Abo caso por no yega mas. cuater facil, mi ta kere ambos tambe por yega cuater facil. Sí, sí, sí. E otronan mi no sa, mi no ta kita merito fi niun hende, pero mi ta kere. E, e kampana ku bosnan tin den bosan garganta, bo ta kohe bo di I bo tin Yano ku a kabi drenta e Korekto, club aña sí, pasá, sí. manera ta bisa. Ma Yano tambe ta birando grandi, sí. Sí, sí, sí. Pero tambe si kampana No, ta ei, ketu bai, ketu bai, wow, ketu ok. bai. Bon, Hendrik, un mensahe pa nos karnavalistanan pa mañan ku Dios ke, pasobra ku bai bin mañan tin gran marcha, Sigur, ki sigur. lo bo konseho, un kos, Ami ta mensahe kon pa pueblo general tambe nos pone asina. Ok, ami ta un kos mi ke bisa pueblo, Karnaval ta ei pa tur hende gosa. E ta sona cliché, ha, bai gosa ku kiko pero respetá ku tur e kos, masha bunita. Tin un problema si ku mi tin ku advertí tur hende p'e. Den karnaval bo tin mai topa bo enemigo kara a kara, anto ami ta pidi bo di kurason, no regla kuenta kuné e ora ei, pasobra tin hopi otro hende rondó di bo, mucha rondó di bo, please, Bo topa un enemigo of kiko no, un ta kita, enta si bo menos amo hala kita fi bani dje. Pero bai e carnaval bai goza, esey so bo tin cu haci. Bai cu bon beis tambe, bo bai mal beis, bai banda bobo sinta Keda candi cas, mihor keda cas. Oh bai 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 sinta candi awa kiko ta bo fri bo caminda, pero. Edric, thanks man. Perdoni. Thanks pa ta cu nos Feliz un rato. carnaval na henter Corsou pa bo tambe y ban p'e. Claro. Tabata Hendrik Rubin nos a kombersá ku e otro di tumberonan ku tambe a duna su eksperensha kon el a eksperensha karnaval i tumba i tur su proseso generalmente. Anto bo a skucha tambe di su parti. Felis karnaval pa bo tambe. Mañan ku Dios ke ta e gran dia wak pa bo tambe ta den i gosa di karnaval sanamente. Si ayera nos a kai, tur tur no ponga pa tras, ta den gloria nos ta bai shona gay. Tur tur nos ei, ruman bo tei, tur tur den gloria, pa tras bo tei, tur tur nos ei, aki banda bo tei, tur tur den gloria, Check su curvanan masha ora mi ta studi'é. E ta tenta mi hopi, tur hende ta loco cun'é. Wak e mir'é, si mi hañ'é completo mi ta bebé. E pater di un liter di Coca-Cola, one time dale coy mesora. Te ko bebé, water nobo di Coca-Cola. Check esun Sprite, esun me gusta, esun ay ay. Tur hende ta join e party, show mi bo dede. One time, Hisa bo dede. One time. Coca-Cola ta bebe dushi. Foi pa riba te pa bou, Coca-Cola pa rond Kòrsou. Kòrda tene Kòrsou limpi, un mensahe di One Flavors i Coca-Cola. Partisipá i gana un trip ku tur gastu inkluí pa Miami i eksperensiá un wega di NBA ku Doers. Kada bòter bashí di Doers White Label 1.14 liter, Doers 12 òf 15 aña ku bo entregá na The Store di Licores Maduro, bo ta risibí un lòt pa partisipá den e rifa di Doers NBA. Dia 18 di mart lo anunsiá tres ganador ku ta bai e partido entre Dallas Mavericks i Miami Heat na American Airlines Arena na Miami dia 28 di mart. Kampaña ta kore te ku 16 di mart. Pa mas informashon i pa kondishonnan apliká, bishita website di Licores Maduro. Dale. Wow, wow. Dale coke no. Opshon unu, Bai haltu kuminsá trip. Opshon dos, Bisa nò i gosa sigur. Opshon tres, Wòrdu gará i kai será. Bo ta keda detené pa droga. Bo a trae boloma. Amo yave bo sa. Lo me koki bo sa. Nos a topa wa. Sende! Gosa sigur! Den e video aki nos ta bay mustra bo con pa conecta bo telefon of tablet riba bo Smart TV pa asina bo por disfruta di Extra su YouTube channel. E prome stap ta pa sigura cu bo Smart TV y bo device ta conecta riba e mesun Wi-Fi. Riba bo telefon of tablet, habri e app di YouTube y despues tap e boton di cast. Scoge bo Smart TV cu bo ke conecta na dje y primi play. Bo ta cla di wak? Di e siguiente manera bo ta desconecta, tap riba e boton di casting y primi stop casting. Y esey ta tur cos! Un tip, subscribi riba Extra su YouTube channel. I nos te bek aki Kanti Kaya riba FD Rooseveltweg na Dome kaminda ku nos te avenochi pa loke ta trata e transmishon aki edishon speshal di Extra Digital pa Karnaval 2019. Nos ta den bispo di Gran Marcha i nos ta aki na Dome i nos siguiente invitado ta Benjamin Smith di e organisashon ku ta organisando Curaçao Carnaval Goes Global. E ta tambe di e Basilachel punto com. Nos persona ku ta invitá pa awe nochi. Benjamin, bon nochi, bon bini. Aha, bon nochi, danki Luis. Bon bini na Dome tambe. Sí, danki, danki pa e invitashon. E di dos aña ku nos ta aki na Dome. Kuantu aña bosan ta bezig ku Dome kaba? Bon, e aña aki ta bai bira di kuater aña ku nos ta bezig ku e proyekto di CCGG di Dome. Ok, e kiko ta e meta eigenlijk di Carnaval, Curaçao Carnaval Goes Global? Kiko tabata E meta pa pa esaki. Bon ya, manera e nomber mes ta bisa bo, CCGG, Curaçao Carnaval Goes Global. Dus e meta ta pa globalisa e carnaval di Kòrsou. Anto kon nos ta hasi esei? Nos ta hasi el dor di hasi un transmishon na diferente idioma. Dus e personanan den eksterior por subi wak e marchanan di carnaval is nan idioma, anto nan ta wak e carnaval den un idioma ku nan ta komprondé. Pa loke ta trata e evento aki, kon e kon nos bisa e aseptashon di e proyekto tabata? Bon ya, e aseptashon ta hopi bon, hopi grandi. Ban bisa di exterior nos ta haña mas o menos ongeveer 160 mil persona ku ta wak nos transmishon. Esei ta riba nos website. Anto via Facebook nos ta reach 80 mil persona, ke men kual ku nos ta haña hopi great. Esei ta lokual ku nos a haña aña pasá. Dus e aña aki nos ta ban spera un tiki mas tantu persona. Ora ku bo hasi tipo di promoshon asina ki mi ta kere no solamente pa pa karnaval pero pa turismo di Kòrsou tambe e tin un influensha basta grandi. No, sigur sigur pasobra nos ta mira e komentarionan den nos live streaming, nos ta mira diferente komentario ku ta hopi positivo. Dus hendenan ta komentá na diferente idioma kual ku nos ta haña hopi great. Anto tambe nos ta mira turistanan tambe ku ta interesá ku ta message nos, ku ta inbox nos ku nan ta interesá pa bini Kòrsou. Anto pa nos pa wak nos karnaval na Kòrsou aki. E aña aki nos stay na Dome, nos a move for di Daisy's Mini Mall, nos a bin aki na Samira. Konta ke ke laga nos bisa e set up e aseptashon e aña aki pa e mall aki banda, e Dome aki banda. Si, korekto. Ban bisa tres aña ya kaba nos ta tin nos infrastruktura na Daisy's Mini Mall. Dus e aña aki tabata un challenge nobo. Pasobra nos ta tin ku krea tur kos di nobo atrobe. Dus e malchi ku nos tabata tin, nos a bini kuné aki nane, pero ta tin ku hasi basta un par di adaptashon. Pero tòg nos ta kontentu ku manera kosnan ta bai. Aki nan nos tin hopi mas tantu espasio, dus nos por akapará hopi mas tantu hende, nos por hasi nos kosnan un tin mas trankil aki nan. Pa loke ta trata ayera nochi, kon a bai ayera nochi? A bai hopi bon, hopi bon ayera nochi. Ta tin mas tantu hende a bini ayera nochi serka nos ku tabatin aña pasá tin na parade. Dus un cambio masha grandi mes. Nos ta tin mas o menos 450 y pico hende a bini cerca nos aña pasa, e aña aki pa tene parade. Ora mi cumpra mi karchi pa mi bin Dom, ban ban scohe laga nos bisa mi ta un pareha cu un yu, mi tin un baby, anto nos cumpra nos karchi, kico kico tin, kico ta wordo ofrece akinan? Bon ya, eigenlijk Pa cuminsa mi tin di yega, ke ben unda mi ta parkeer? Sí, pa bo pa na komienso bo por parkeer na post seis. I na nan bo ta parkeer, nos tin shuttle bus, nos tin e schema online pone. Dus bo tin bo shuttle bus, e ta bin trese bo kinanan, ora bo yega e hostess nan ta guia bo pa bo drenta paden. Si bo ta bai vip, nan ta guia bo bai vip, si bo tin un mucha ku tin bai daycare e ta guia bo pa bo bai pone bo mucha na e daycare. Nos tin lijsternan ku ta tira bista riba e muchanan. Dus bo no mester paga un babysitter pa bisa lag'e wak na kas. Akinan mes bo ta yega, bo muchanan ta mas serka di bo. Anto verder nan ta guia bo, bo ta bai sinta den nos stelagenan. Dus ambiente total akinan. Tin DJ's, tin diferente premio, etcetera. Nos ta yanda un bista awor aki di e parti paden kaminda daycare ta pa di forma ki men ora ki mucha bini, manera nos ta mirando awor aki tin Dos hoben ku tambe ta e ora ku ta laga nos bisa nan ta bisa test out e daycare. E e mayor ku trese su yu e ora ta drop off su yu akinan serka bosnan. E pe por disfruta di e karnaval anto e den ta sòru pa ku e kome ku e bebe atenshon tur loke ku e mucha tin mester. Korekto e mucha ta haña tur su atenshon ku tin mester. Manera bo ta mira nos a drecha e lugar den un tal sistema ku e muchanan ta sinti nan mes na kas kuné. Nan nos tin playstation nan por wak hunga playstation. Nan por wak diferente cartoons, nan por bula den bouncer, dus tin un ballenbak tambe, tin. Ya, diferente spelletjesnan ku nos por ku nan por por desahogá nan mes den e daycare. Pa loke ta trata e kliente mes ku bini, tin e ora ei tambe boso tin e parti di lounge, ku ta e parti paden den airco tambe ku boso a krea pa nan por sinta chill out un rato. Korekto, pasobra e dia ta un dia hopi largu. Dus mi ta imaginá mi ku por ta basta kalor pafó, anto foral den solo aki di Kòrsou. Dus p'esei nos a krea e lounge area ku nan por trèk bèk un ratu, anto wak e karnaval paden tambe riba e diferente screennan ku nos tin. Pa loke ta trata e transmishon di e esaki ta un impreshon di e lounge area kaminda bo ta mira ku tin mesanan di cocktail i tambe bo tin e stulnan modernonan di plastic duru ku bo por sinta riba dje ei i tambe disfruta. Pa loke ta trata e transmishon riba su mes awor bo a referi Ku ta den kuater idioma ku ta hulandes, papiamentu. Sí, hulandes, papiamentu, spañó anto ku ingles. Ku ingles i ora boso tin traduktor aki sinta? Sí, korekto. Nos tin un kamion, anto den e kamion nos tin tur nos ekiponan tékniko, anto plus tambe e kabinanan kaminda e presentadónan ta sinta. Dus nan ta ban bisa yu Kòrsou, esun ku ta hasi papiamentu, ta un hulandes ta hasi esun na ingles, hendenan ku ta dominá e idioma anto ku tin e aksènt korespondí. Correspondiente. Sí. Mi no a cumpra mi carchi ainda. Nos ta djasabra nochi, bispo di Gran Marcha. Mi ta bezig ta wak e transmision aki, anto mi ta interesa pa mi por bin mañan aki den. Unda mi por haña carchi ainda? Tin un website pa subi cu mi por cumpr'e cu credit card? Duna mi instruccion. Sí, te ainda bo por pasa cerca nos. Nos ta abri te dies or, diesunor. Dus nos ta keda basta lat abri awe. Nos tin un tiki ambiente di DJ tambe despues aki nan. Anto pa esunnan ku ke kumpr'el online tambe por. Esunnan ku no ke sali kas nan por kumpr'el riba domecuracao punto com. Ke mi nomber ta fácil, domecuracao punto com. Dus bo tin credit card, bo ta kumpr'el libremente òf PayPal tambe ta posibel pa bo kumpra karchi. Benjamin, thanks ku nos por a kombersá ku bo rato. Ah, by the way, ora ku bo sinta i analisá e kantidat di hendenan ku ta sigui e transmishon internashonal, kiko a impreshoná bosnan? Kiko kon leu e reach ta? Kiko pa bosnan ta ta mi tin un lei mi imaginá mi mes un yu Kòrsou bibá na Rusia ku a kumpra pay per view pa e e a a a subi a a sigui e transmishon. Te kon leu òf kiko a impreshoná bosnan di e e transmishon internashonal? Sí, e transmishon ta gratis. Dus nan no tin nodi kumpra pay per view. Dus djis nan ta subi e website, nan ta mira e transmishon gratis. Anto, ya, e impreshon di mas grandi tabata ta ku ora nos ta scroll den e paisnan, mi ta mira paisnan ku mi nunka no a konosé ku tambe tin sintonia ku ta wak nos karnaval di Kòrsou. Na un pais ku yama Togo bijvoorbeeld, ku mi a mira ku tin sikiera un diesinku hende di Togo a wak e karnaval di Kòrsou. Dus tur e pida kosnan chikitunan ei ta hopi interesante, no? Ku nos karnaval ta yegando mas pais den exterior. Anto. M'a kompartí ku Brasil tambe tabata un djesnan ku ku Korekto, mi ke si. bisa spanta bosnan. Si, no, el a spanta nos bèrdat, pasobra laatste nos taña mas ku 4000 i piko bishitante di Brasil. Dus ta algu ku, ya, Brasil un pais grandi ku nan karnaval grandi, tòg wèl ta interesá den nos karnaval na Kòrsou aki. Benjamin, thanks di por a drop in. Si, danki na bo Un rato tambe. cerca nos. Nos ta sumamente contento cu bosan tambe brinda nos e hospitalidad di por a bin y produci pa di 2 aña sigui e Cantica, e version di Cantica e aki. Y nos ta spera di topa otro bek mañan y ora y pa di e forma ey wak y disfruta con henter ambiente ta aki bou aki na Dome. Si no, sigur sigur, danki na bosan tambe pa teken nan. Anto manera nos ta bisa samen zijn we sterker dan één. Dus nos ta kere den teamwork, anto p'esey tur cu ke bini ki bou nan tambe ta bon bini. Ok, thanks Benjamin. No, di nada. Un placer. Bon, Bon mesa. danki. Nos a conversa cu Benjamin Smith, e ta e director di Basilachel punto com y tambe ta un di e organisadornan, un di e esnan cu ta liderisa e proyecto di Curaçao Carnaval Goes Global. Canti Caya 2019. Nos ta ban continua cu mas. Suella a bishita e grupo Hats Off Dreams to Dreams. E grupo di karnaval aki ta un grupo di karnaval nobo ku aki ta bin debuta pa prome bia den nos Gran Marcha 2019. Ban pa e entrevista i tambe pa por haña un bista di loke nan tin prepara pa presenta mañan den kayanan di Kòrsou. Nos ta riba kaya ke tu bai, anto nos a pasa aki nanan pa nos sa kon e preparashonnan di Hats Off to Dreams. Janice, konta ke preparashonnan. Bon, tur kos a kana tremendo, nos ta sumamente kontentu. Tòg pa nos promé bia den marcha, nos ta praktikamente kla. Ki e nòmber ta masha pekuliar, kiko ta nifiká? Bon, hats off ta nifiká kita sombré, dus nos ta duna honor den e kaso aki na mi mama ku ta tin jumping hats, 36 aña largu el a bai karnaval, dus dunando kontribushon na nos fiesta kultural di mas grandi ku tin, dus asina nos a bai pensa riba un nòmber ku tòg nos por dun'é e elogio, anto nos a bin ku hats off. Anto tu dreams ta paso nos tur ta soña diferente cos anto bo tin cu toch balora personanan cu ta bay pa nan soño anto duna nan toch e curashi cu por bo por si bo ta di berdad para tras di loke cu bo ta soña anto bo ta bay p'e mas cu claro nos tur ta kita sombre pa bo. Meni eigenlijk Janice bo ke bisa mi cu mama tabata un inspiracion pa bo cu abo lanta for di chikito ta un karnavalista. Sí, fe den su barika ma ma jump. Dus pa ami karnaval ta hons den mi sanger. No ta nada nada straño, no ta nada nobo pa mi. Dus karnaval pa mi ta un parti di mi. Dus m'a lanta den den karnaval. Anto por mi aña ku bo grupo un satisfakshon enorme. Mi ta imagina mi kuantu hende nos ta papia di dje tin den e grupo aki. Bon, partisipante nos ta 250, anto di mes bo tin banda, bo tin bo personal ku ta yuda bo, dus e grupo ta basta grandi. Pa promé aña e tabata tòg algu hopi, hopi great. Tur hende ta bisa, bon ta bira mas grandi, bon ta tuma mas hende. No, nos no por, pasobra si bo bai wak nos trahenan tambe, nan ta hopi elaborá, hopi detaye, anto mas tantu hende bo tuma ta mas trabou. For di na bosan demostrashon di trahe eigenlijk, anto mi ta masha entusiast eigenlijk pa mi sa kuantu kabei bosnan a usa den henter e grupo aki. Bon, nos ta usando mas di mil paki kabei, paso kada un headpiece ta traha di kabei. Nos tin mas o menos doshen hende muhé òf algu mas di hende muhé, inkluyendo esnan ku ta bai individual ku ta usando kabei. E hende hòmbernan si ta usa kueru i algun di esnan ku ta individual tambe ta usando kabei. Dus bo por imaginá bo ku ta bastante kabei tin ta ta ser usá den nos trahe. Meni mañan djes ke me hinta un i tur ki number bosnan tantu invitá pueblo di Kòrsou kompleto pa wak bosnan. Bon, nos ta number diesinku dei i nos ta invitá eigenlijk pueblo Completo, esnan cu no por bay para canta y caya, pero ta mira na television, wak nos pasa, anima nos, aplaudi nos, y nos no so, pero tur sobra otro gruponan, paso tur hende ta hinca nan tempo, nan esfuerzo y nan creatividad pa presenta algo pa rond mundo por disfruta di dje. Feliz Carnaval. Danki igualmente. Y nos stay back aki Kantikaya despues di por a conversa cu um, ba conversa cu Janice Vink di Sí, di Hats Off, Hats Off to Dreams. Sí. Um, Ta un un grupo grupo. nobo um, die na presenta Sí. nan traje na uh, caminante tabata Bermuda 1850 na Correcto. Scalo ei Sí. me e negocio cambia tanto nombre ei te cu Como no te pa mi nota nabo más. referencia ta cual na eigenlijk pero Um, tabata un, un presentacion impresionante. Sí. Nan tin um, diferente, laga nos bisa, carnavalista cu lo bay ta fuera di esnan. E grupo di masa tin esnan tambe cu ta, laga nos bisa, individual den Individual. grupo cu ta bay presenta. Y esey tambe ta, um, di loke nan a presenta e dia ta impresionante. Un cosa remarcabel riba e grupo aki, Luis, cu e headpiece-nan ta traha di cabey. Ke meni Janice a splica nos cu nan a bestel mas o menos 2000 paki di cabey. Anto Sí. cada un headpiece ta elabora na man di cabey. Ke wave bo ke meni ori? Sí, cabey Un paki falso. wave, así. Sí. Anto na, na e, bo ta mira trobe ta um, detayenan ku ta, ku ta Detaye keda masha bunita impresionante mes. to ku ora bo wak ori tambe explicacion di Blaise ku um, Sí. cuanto esaki ta bai um, laga nos bisa tuma kuné pa loke ta trata Cada un trahe. e, e cada un Sí. trahe ku e dedicacion ku nan ta hasiele Sí. i e obra di man ke men um, como hurado bo mester ta bai ta um, laga nos bisa Mi ta Eigenlijk mi no ta kòrda si e aña ke nan hasiel den pasado si E hurado nan ta bishita e sede, no? Bishita e Sí, sede mi pa ta kere ta eksplikashon di hopi kada bon. un di e e trahenan, elaborashon di handpiece i tur Korekto, loke ku ta tur lugá. korekto. Mi no sa si nan ta hasiende ainda, Mi no sa. pero lo ta algu ku ku. Mester hasi. Sí, ora nos a bai e sede tambe di Heads of Dreams, bo ta mira ku kada sekshon nan a parti henter nan sede ta na Parke Tropical, den kura di Parke Tropical parti patras, anto nan a parti henter e e gruponan ku ta traha den diferente sekshon, dja nos a splika nos ta patronchinan nan tin pone riba mesa ku fanan, ku e grupo aki ta traha riba fa, e grupo aki ta traha riba headpiece, riba patronchi, ke meni un kos Luis magistralmente hinká den otro, anto pa bo mira kon. Atrobe kreatividat di nos yunan di Kòrsou ta sobresalí, korekto? No, esei sin duda algun. Ban awor aki nos ta ban repasá pa ku nos televidentenan tambe ku nos extravidentenan e lista di presentashon di gruponan pa loke ta trata Gran Marcha di Kòrsou 2019. Un total di konforme numerashon e ta 23 grupo pero un djis aki lo bo bai mira ku tin. Di ABC i bo tin te hasta un vershon di A tot en met E. Esaki ta bini debí ku e gruponan tin E mesun banda, bandanan ku ta e konektá bandanan na ku ta keda otro. kompartí. Bo tin por ehèmpel Dreams unu, Dreams dos. Bo Bo tin tin dos via Era Era tokando pa tambe. pa dos diferente banda. Mm, I dos di e diferente forma ei bo grupo. ta e ora ku e gruponan mester ta banda di otro i ora di Korekto. sakamentu di numerashon Tin bia tur grupo ta saca un nomber suelen, Correcto. pero e e arte ta pa ban wak caminda nos ke sabi anto no e Pa e wak, sí. ta hunto cu Sí. mi ta e ora sí. Correcto, ta Ora yendo mi en kue confusión un tin despues, sí, ta ta despues di ora mi saca saca nomber lista. un mi ta bisa no pero ta cu suelen mi ta anto Correcto. suelen ta na Nos diesinco tengo anto ora mi ta bo ta co bira mi ta diesinco B mi ta e bira ora diesinco ei. B e ora. Sí, sí, sí. Ban pa lista pues, nos ta start e gran marcha despues di e parti di protocol tin Protocol. e ora e grupo uno A. Ku ta e MOC, ku ta The Magic of Creativities, Ku ta ku barionan ta di bai pariba. presentá e Time Machine di e barionan di pariba. Nan tin músika di DJ Kleine. Sí, nos tin grupo uno B ku ta Alta Wapa Cocktail Group. Nan tin mas 50 miembro, anto nan tema di e aña aki ta Cocktail Group ku nan tambe ta ku huntu ku DJ Kleine. The Fun of It ta grupo number dos. Nan tin un total di 50 miembro ku ta bai partisipá den e marsha aki. Fantasia di Rei i Reina di Leon i ku músika di DJ Best Sound ta e presentashon di The Fun of It. Number kuater, Luis, akinanan e dos, e el a bira no tin tres, si bo wak bon riba Nan e konta e lista. un A, un B, B, anto anto e dos, dos. anto nan manda e tres. Tres, korekto. E, e, bo tin tres grupo i Drum Squad ta bira kuater. Sí, Drum Squad, Drum Squad ta number kuater ku bintisinko miembro. Nos no tin nan tema, pero nan ta e brass band te ora ei ku ta den e marcha. Ku ta animá den e marcha. Korekto. The Beatles, e promé individual pa loke ta trata Gran Marcha 2019 tin dos grupo individual i The Beatles ta esun promé, nan ta grupo number sinku, un total di shete persona ta huntu ku e grupo aki. Fantasia di Turtuga ta loke ku nan ta bai presentá. Pa number seis no tin Orcisas de Cuba ku nan tin 25 miembro, nan tema e aña aki ta Reina Diosa Yamaya, anto nan tin DJ Dudley Felicia. The Jumpin' Jewels ta grupo number shete ku un total di 40 partisipante. E grupo te na momento ku nos ta risibí e lista for di AGKK i tambe Fundashon Jack ku ta esnan ku ta enkargá pa organisá Karnaval 2019. Nan no a duna deskripshon òf e tema di nan trahe ni tampoko ken lo bai animá nan durante di e marcha. Number ocho ta Atanan Chingeli Dujeni ku nan ta 30 miembro. Barbulete ta nan tema anto nan tin DJ Broertje. La Ambiance ta grupo number nuebe. Nan tin un total di 75 partisipante. Sailor's Fantasy ta e tema ku nan ta bai presentá i DJ Deki ta esun ku ta bai animá e grupo aki. Pa number dies e aña aki nos tin Unitur ku tin 20 miembro. Selebrashon ku Karnaval ta nan tema, anto nan tin brass band i tambe un DJ. De Limburgse Kabrieten, De Nieuwe Limburgse Kabrieten ta e tradishonal grupo number 11. Nan tin 85 partisipante. Nan ta bai presentá e tema di Woodstock i tambe Flower Power i DJ Wakkere Joris ta esun ku ta bai animá nan durante di e marcha. Number 12 ta Alegre i Kontentu, Sinti bo manera un rei òf reina ta nan tema, anto nan tin 50 partisipante, nan banda DJ ku ta kompañá nan ta DJ Society Crew. Dushi Aventura, un dje promé gruponan ku nos ta bini ku tin hopi partisipante. Dushi Aventura tin un total di 250 partisipante. Bo Maskarada a kai ta nan tema ku nan ta bai presentá i Rhythm ta e agrupashon musikal ku ta bai animá Dushi Aventura. 14 A Luis ta e siguiente individual ku ta John John. Esaki tin tres miembro. Rei di Peluka, esei ta su tema. Interesante pa nos mira e rei di peluka aki, paso. Ta hopi trashament di kabei John John tin awe. Korekto. Anto mi ta kere e ta wòrdu pegá gewoon tras di un di e bandanan ku tin den e marcha di karnaval. 15 A ta e grupo La Vie. Lavi tin un total di 130 participante cu ta bay hunto cu nan. Sucavana Glimpse ta e loke cu nan ta bay presenta era ta e agrupacion musical cu ta bay compaña Lavi. Luis, prome cu bo bay dje sinku nos tin djes kuater bay. Sorry, e Ehehe. Si. Si, ehehe tin 135 participante, Dream Catchers of Los Trapasueños, esey ta nan tema mus tena cu nan ta bay cune den trahenan di carnaval. Chun y GTO Brass Band lo acompaña nan den Gran Marcha. Esey pues ta 14 bay, manera m'a informa awor y a caba Lavi ta grupo number 15 A cu nan Shucavana Glimpse, un total di 130 participante y era ta acompaña nan. Estreno di pikete ta number 15 bay cu nan tin 135 participante, Mandarin Fish anto era ta acompaña nan. Esey ta estreno di pikete. Y estreno mas pikete ta grupo number 15 C, tin e mesun Mandarin Fish como tema, 625 participante u e grupo, un dje grupo e di dos grupo mas grandi di nos Gran Marcha di Carnaval. Nan lo keda anima pa Dolce Dreams, LOG cu ta e Legends of Game, cu ta e, laga nos bisa e no game pero cu debi na e derecho di autor di nomber y tur loke ta trece cune, nan a bira yora Legend of Dreams y R1 ta e DJ cu lo bay acompaña nan. Anto di 15 D ta esaki ta e grupo Luis di A te cu E, 15 D ta Hats Off to Dreams, 250 participante, nan tema e aña aki ta The Royal Warriors of Wakanda, Dreams cu DJ Ramil ta esnan cu lo compaña nan den marcha. Grupo number 15 E ta grupo Viceversa, 750 participante ta e grupo mas grandi pa loke ta trata Carnaval 2019, nan ta bay presenta A Dream y nan lo keda acompaña pa Jens, Hype y tambe DJ Black. 16 ta Janglier, Rey y Reina di Janglier Ice Kingdom, esaki tin 50 participante, anto DJ Bradley ta acompaña nan den marcha. Grupo 17 A ta Euphoria, un total di 30 participante, DJ J Stacks ta esun cu ta encarga pa anima nan, nan tema no a keda divulga te na e momento aki. 17 B ta Zoye Curaçao Carnival Group, 200 participante, Raptor of the Sea, anto nan tin DJ Zoye cu DJ J Tex tambe lo acompaña nan den marcha. Grupo 17 C ta Bliss, Bliss tin 250 participante, Empires of the Deep y nan ta keda acompaña pa One Flavor. Rey di Tumba, Nan lo keda acompaña via banda di Rey di Tumba, si. 18 ta liber pa goza, 60 participante, DJ Argenis Huerta ta esnan cu ta acompaña nan den marcha, anto Welcome to the Spring. Nan ta esnan cu ta bisti na Welcome to the Spring. 19 A ta Grupo Viva, 350 participante, Bar Inia ta Barniña. Barniña ta nan tema. Y Score Highway Band y riba djamars e marcha di despedida nan lo tin animacion tambe di Buleria. Esey pues ta Grupo Viva. 19 B ta A Lo Loco, 206 participante. Icons by Gio ta nan banda cu lo compaña nan durante marcha, anto nan ta bisti na Nos Te Garabu, ta nan ta e arayanan cu ta bay presenta den gran marcha. Great, grupo number 20, tante nos tin un tiki rubber dub cu ta zona den background. Entre nos ta e grupo number 20, entre nou tin un total di 75 miembro. Celebra triunfonan di Nelson Mandela ta e tema cu nan ta bay presenta. The Edge 509 Band ta esun cu ta bay anima nan durante di gran marcha. Pa number 21 nos tin Sint Maarten Too Sweet 50 Years, 50 participante. Celebration 50 Years ta nan tema, anto DJ Shenton ta e DJ cu lo compaña nan den marcha. E ultimo grupo pa gran marcha ta Crazy Diamonds. Crazy Diamonds nan tema pa 2019 ta Oost West Thuis Best, despues cu nan a keiru shete aña largo bishita diferente pais, no tin nada mas miho cu bo ta bek na cas y esey ta loke nan ta bay presenta den 2019. Nan tin un total di 177 miembro cu lo ta den marcha hunto cu nan y Orquesta Vega ta esun cu ta bay compaña nan. Compaña nan. Luis, gruponan hopi grandi, nos tin gruponan chikito pero nos tin gruponan manera un Vice Versa, un Viva cu ta gruponan hopi grandi cu e aña aki compara cu aña pasa nos tabata tin eigenlijk estreno mas pikete, tabata e grupo di mas grandi. Ora bo mira estreno di pikete aki Pasa aña pasa Luis ta sinta bo mester a sinta un ratu laga e grupo aki pasa bo dilanti. Si no, fe ora nan start fe nan estreno di pikete, nan sigui bai pasobra e loke ku ta great di nan parti ta ku nan ta kombina e e tema huntu i esei ta ku bo ta henter un espektakulo mira for di for di inisio te ora ku. E último participante of e último bar pasa di Correcto. e Nos a bishita grupo. na nan sede tambe Luis, ta yen detayes nan tin, anto esei mas aki rato den e programa aki nan mes lo bai splica con e cos aki ta enca den otro. Canti Caya, nos ta ban pa un break, ora cu nos ta bek nos tin mas di nos presentacion djawe nochi, nos ta Canti Caya aki riba FD Roosevelt Web. Ban pa un break y djis nos ta bek cu mas di Canti Caya. Carib, Tato, it's the way we play, it's the way we play, it's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, rhythm it, open up, take a sip, throw your hands in the air and celebrate. Chase this playful moment, Carib. Come to the world's most exciting playground. Join with me and we shout out, oh. Carib, Carib, oh, what a feeling. Carib, Carib, come, it's the way we play, it's the way we play, it's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, it's the way we play. Tato! Nos pais mester di dje, e lus di speransa pa Kòrsou. Awo, dale no. Opshon 1, Bebe bira fuma. No. Opshon 2, Bebe mix malu di alkohòl. Opshon 3, Bisa nò i gosa sigur. Bo sa mi o no? Sende! Gosa sigur! Tata, tata, m'a spar pa jump in di grupo Karo pa Loko, pero n'ta yega. Tata por yuda mi sera sèn? Ate, karnaval a daña aki. Fefe, no papia asina ki mucha. Jotin, mi ta yuda bo. Si bo laba mi outo e luna aki tur siman. Ai no! Tata tin rason, Jotin. Si bo ke bai, tata ta yuda bo, pero e ta pone su kondishonnan. Kada depchi ta un bia por gast'é. Wene, mami? No depchi. Nos ta papiando di sèn ril. An, ok. Aww. Danki, tata. Di nada, Jotin. Nos fan por ta florin, pero nos no ta gasta sèn for loko. Asina mes. Para si ayera nos a kai Tur tur no por wak patras Ta den gloria nos ta bai Shona gay Tur tur nos ei Ruman bo tei Tur tur den gloria Patras bo tei Tur tur nos ei Aki banda bo tei Tur tur den gloria Tur tur. Y nos ta aki back den Canticaya hunto cu nos invitado cu ta bin drenta awor aki, Don Orlando Cuales. Orlando, bon nochi, bon bini, welcome aki Canticaya hunto cu Extra y su Extra Vidente. Muchas danki, un placer. Cos nobo, diferente, distinto. Bo ta haciendo un trabao special semper, ke men den sentido esaki tambe ta un idea Masha masha danki Orlando. Thanks di por a acepta nos invitacion como un baluarte di Carnaval. Persona na kende Carnaval a yega di wordo dedica den pasado y un dje lidernan di un grupo clasico, un conservatorio, let me yam'el así, di pa loke ta trata no solamente musica y ambiente pero di Carnaval, Grupo Globo. Con ta Orlando? Bon. Con e sentimento ta afo? Bo tin dos, tres aña afo. What's the feeling? Not good. Not good. Ah. Ora bo ta aki chikí, bo ta puntra bo mes, mi mester ta na sede awor aki eigenlijk. Ta kabe kontrolá tur kos anto mi t'ei. Ta tipo kos. Osea, i eigenlijk nos, nos ta, nos bai e promé aña, nos bai di dos, nos bai tur. Anto. Te kos ku ta hasi, entrai, bo ta pendiente, entrai, bo ta fin promé aña bo ta riba kos ki ta un trabou di entrai. Sí. Bo ta kanda kuné, kanda kuné, kanda kuné. Bo ta, bo tin un núkleo, nos ta traha semper ku un núkleo di dies hende. Dia ku e kompania Globo ku sponsor nos dies aña, a stòp di sponsor nos, nos fin poko tempu na kasa a stòp di eksistí. Anto nos dies ta disidí, nos dies ta doño grupo. Anto esta e kos ke keda dies. Nos lado ta sali un poko mas tantu den publisidat. Pero te dies hende den te e trabou ta pasa. Nan ta call the shots. Oh yes. And do the thing. Si, al final di kuenta ya, manera bida ta bai diferente, nan no ta riba e mundu aki mas. Ta amigonan eterno, carnavalista forever, nan a bai te e ultimo aña ku nan a bai despues. Ya, Dios a tuma nan. Pero tur esnan ka keda, keda e bin nobo aserka, ta asina, ta ta bai ta bai. Loke a pasa nos e dia ya, dos miembro masha prominente a muri di bia den tempo korto, den un aña ku nos no por a reemplasa. Ya, es korekto, pasobra e ta swak bo organisashon E ora tambe. si nos nos mester a wanta un rato. Kon abo ta mira e desaroyo di karnaval, kuminsando for di den añanan setenta, kon el a evolushoná na bo na bo pensamentonan i kon bo ta mira el awor aki den den 2019 ku por ehèmpel gruponan ku ta kompartí banda e e gruponan mirando grandi na kantidat di partisipante? Orlando su punto di bista pa ku esaki. Bo tin diferente kos. E asuntu bira grandi nos ta apoy'é masha pisá. Un bia un amigu di nos, miembro di grupo, su nomber ta Fabias, Fa di Tera Kòrá, di Ban Mil. E aña nos a yega kasi kuatershen, mas hopi treshen i tantu. Bon ta haña hende fásil mil hende pa bai. Awor aki ta bini un otro kombinashon. E ta masha interesante i e ta bon. E lugánan kaminda karnaval ta bon, nan tin grupo ku hopi hende. Serka nos, si bo wet ta bon, amai a bira te hasta un desapunto si ayera por ehèmpel bira kuantu tiner tin na Kòrsou? Ni 10% no ta den karnaval. Ma nan tur ta gusta bai kaya, bai balia, nan tur e tin swing, pero e kos ta sostén. Anto e kos, e situashon ei bo ta bisa, mesun kos ta grandi no. Na mi smak, tin muchu hende ku gusta balia den kaya, ku gusta ambiente, ku gusta tumba, ku gusta bisti un kos otro, pero ku ta para na banda. Juist. No bisa bo otro aña si nan ta bai. Nan ta fin bai. Manera ayera nos tabata tin 1600 y pico participante pa Gran Marcha. Ora cu mas a conte nos ta para na 4400 participante. Anto laga nos bisa bo tin henter un mundo para canta y caya pa wak e 4000 ni pasa. Con be nos no tin 15000 hende den carnaval? Y e cos ey cu tur e 44 añanan cu nos a bay ey ta un cos cu cada bia bo tabata bisa dia tin cu yega y mi ta haña masha bon cu e gruponan cu ta haciendo awaki. Mi ta destaká espesialmente estreno, ta hasiendo un kos masha tremendo, un par mas tambe ta hasiendo un kos bon. Anto esei ta un kos masha masha bon. Un otro punto ku mi ta haña ku bira kon teknologia kambia radikalmente, anto nos sinta aki den un mundu teknológiko ku ni dies aña, binti aña pasá no tene, pero es un dimenshon totalmente distinto na e sirkunstansia. Ta hasi fiesta mas interesante, mas kos ku bo por hasi. Ora cu antes cu esta mucho mas complicado, mucho mas complicado. Orlando, en ki m'a tuma nota na den luna di januari tabata tin e tradicional fiesta di gala di di Grupo Globo den WTC cu boso a acostumbrá di haci. Grupo Globo ta preparando pa e 50 aniversario di Carnaval? Sí. Bo sa cu como nos ta e grupo ca bay prome y e bay a 44 aña na e ciclo. Manera mi a bisa sirkunstansia kaba ku bo pone bo wanta un break di bia pasobra no ta manera asi. Anto pa bo pick up back mesora no ta fásil. Ta ta poko dolor di alma tambe den ter asuntu. Anto pero a keda ku e idea ku nos ta wet. Anto e ora ei aña pasá bo sa ku bo tin ku ègt lanta bek henter e spiritu. Anto mesora kambia yen kos ku kuater aña pasá. Kuater aña pasá. Sí, un ta, un ta, un ta dies ni binti aña pasá, No, pero ma kuater aña. kuantu kos a E ta kambia. trese diferensha. Sí, mira e espektákulo ku esnan ta hasiendo awe. Cuando ta trese espacio bai pasá. Sí. Anto asina tin masho ki kos. Pa nos hasi kos ban mek riba 50. I riba esei nos ta trahando. Anto si tur kos bai bon, ta den. Pero e idea ta fiho. Con tal cu tur cos bay bon, si dos pia riba tera nan ta bisa. Sí, juist. Bo mester keda cu e parti y sigur bo mester tene cuenta cu nele pasobra no tin intencion tampoco pa yun persona bay bin keda mester gasto. Anto cu cu al final de la cuenta e grupo no por sali for di djele. Pa Gran Marcha mayan, ki ta bo expectativa? Kico na bo concepto ta haci e fiesta di Corsou unico y cu ki abo ta premira pa loke ta bay tin? Pa cuminsa mi ta anticipa cu grupo nan lo haci un presentacion fantastico. E avansenan ta realmente impreshonante, ta hopi kos a bira serka, e disfrasnan a sigui desaroyá i si bo mes a pasa den un desaroyo di kada aña bo ta ripara bo mes a pone kos aserka, bo ta imaginá bo ku kada aña ta bin kos nobo tambe, anto mi ta sigur ku esei lo ta e kaso. E trabou ta masha masha duru, pasobra tin hende fuerte ku por traha e trabou duru. Den nan tin hende relativamente hoben i otronan ku tin mas aña eksperensia, pero e kombinashonnan ta traha fantasticamente bon. Di dos, henter e musikalisashon di karnaval tabata kambia dramatikamente. Nan hopi a ta papia di preis, si e preis a bira. Si, e preis tambe a bira algo dramatiko. Si mi bisa bo no, ku na aña 76 nos a bai december, Bros Bros a sali numero un den top 100. Nos a bai ku Makai ta super hot. Makai ku Continental Combo. Pa kua 150 euro. Den marcha. Kua 150. Awor ta tin inflacion tremendo, né? Sí. Pero djis imagina bo, esei that was then. Naturalmente si awor ku bo bai bo mesa si bo ta leu leu den sinku sifra anto ki dou, nos ta seke yega seis hoy en dia aki. Sí. Pero esei ta realidad pasobra e tecnologia ta cambia shopi. I e bandanan tambe ke ke laga nos bisa nan tambe ta hasi uso di tur tipo di di teknologia. Nos wak poko trailer ku por ehempel tin e aki ku led screen, ku lustra, ku trus, ke men ku tin tur tipo di laga nos bisa di di laga nos bisa ekiponan teknologiko pa no solamente presenta muzik pero pa show off tambe duna un show huntu ku e grupo. E ta pone ku Ta kosta. Bo bo mester hopi dje parnan. Hopi dje suikerdiefjes nan. Di bo felicene. Con suiker dief mes ta be. Bola dief, bola dief. No, ma e ta asina, anto ma ta asina bo kere tambe, pasobra bo no ke otro. Bo sonido mester un, bo por bin sonido di dies aña pasado, no, otro son aki bo mester. Así mañana, tira di yawe. Orlando, un placer di por a conversa cu bo. Danki, nos ta spera Grupo Globo. Otro aña bosan ta e presente pa di forma bosan presenta bosan karosa, ku mi ta kere ta kos mas importante pa bosan presenta den karnaval i pa bosan tambe join anto pa nos tur hunto selebrá e 50 aña di karnaval. Poder di Dios ta bir. Moa Koleo si. Danki pa e invitashon. Si, danki Orlando. Nos a kombersá ku Orlando Cuales ku ta e lider di Grupo Globo i ku ta esun ku a liderá Grupo Globo durante tantu aña asina. E ta pendiente naturalmente pa otro añanan ta e bek pa e forma ei nos haña nan presentashon den e di 50 edishon di Karnaval di Kòrsou. Ban pa algu di músika Kanti Kaya aki bo mester mira ku nos tin Kanti Kaya tin un trailer di DJ Black ta biniendo i nos ta na bo algu di e movimento di DJ Black aki ta parse ku nan ta bai lora un bòk aki pa nan bai bek direkshon di kas. Pero pa bo mira kiko tin aki den Rooseveltweg, DJ Black ta e para Kanti Kaya. Enkele ku ta mester para aki dilanti. Nan mester a dirigí nan laga nan bin para aki dilanti awor ki rato pa nan toka algo di músika. Un di e DJ-nan popular ku e aña aki huntu ku Ofisina di Turismo ku tambe ku ta un di nos partnernan den e transmishon aki ku tei ku su trailer bunita dekorá di Kòrsou, nos dushi Kòrsou. Esei pues ta loke ku DJ Black ta trasiendo. Nan ta sigui move bin dilanti aki. Bo mester mira ku tin vehíkulo i otro outonan tambe ta move den kaya aki. Esei pues ta loke nos tin Kanti Kaya, e di dos edishon di Kanti Kaya bibo for di Roosevelt weg i nan ta pasando awor aki. Esei pues algu di e músika ku nos ta mirando aki di DJ Black pasando pues den kaya. Ok, ese pues algo di ambiente di ah, DJ Black aki riba FD Roosevelt Track. Vamos pa sigui cu nos programacion. Uh, Suena nos bishita na Grupo Alo Lobo, un grupo tambe cu ta bay debuta den Carnaval 2019. Ban cu Suena y su bishita na Grupo Alo Lobo. Si mi mustra bo e araña aki den pantaya bo sa caba sa ka ken nos ta pasobra nos ta na Grupo Alo Loco anto nos ta pasa nes prome cu marcha anto. Pa nos sa kon a bai ku henter e preparashon, kuantu hende bosan ta den grupo, kuantu dje arañanan ku nos por mira den marcha. Preparashon a bai hopi bon, hopi ku e hasi, hopi trabou, masha dushi mes si, bon esei amor pa karnaval ta grandi, anto nos ta bai ku doshen plus araña. Wow, anto mi ke sa e ta parti den hende hòmber, hende muhé, kon e gruponan ta parti individual? Bon, manera bo sa karnaval, ya, nos ta purba yama somber aña pa aña pa dumi, pero semper e muhernan ta bin mas na masa. Anto bosan ta acompañá pa Icons by Gio. Exacto, Icons by Gio. Esei tambe yuda pa trek un par djenenan ku pa bai den marcha? Sigur, sigur. Icons by Gio mi ke mendi ta un monster di banda, ke mendi i sa bo sa, i nan tur hende por sa ku ambiente tin pa no kaba. Pa loke ta trata awe nochi, Kiko ta bai tuma lugá pa mañan djoske mehinta na momento dje gran marcha? Bosan ta reuní un kaminda, e grup, e miembronan dje gruponan ta kome algu? Kon e preparashon ei ta aserka bosnan di Alo Loko? Serka nos e ta bira ban pone ku ta ya, awe bo mesa nos ta gewoon relax, esei tabata e meta pa djasabra aki nos relax, anto pa mañan marcha nos ta reuní akinan, esunnan ku nan ke nan ta pone nan auto, nan tin un breakfast meinta, anto dje nan ranka sali ban. Kon bosan tin, di mes bosan tin doshen persona ta partisipante. Huntu ku e partisipantenan aki bosan tin mas miembro? Mi ta imaginá mi hendenan ku ta yuda, henter e gruponan ku a yuda tur e anochinan. Kon, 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 ki bo por bisa? Konta mi djesaki. No, dushi, dushi. Mira mi ta bisa semper no, e kos ku karnaval ta trese ta union, anto ta mara esei por a sigui parti durante e aña. Esei ta e meta, esei ta e dushi di karnaval eigenlijk tambe. Ku bo ta mira e union ta bini anto esei ta e dushi ke men hopi hende basikamente ku no ta mira otro mes anto ta willing pa yuda pa nos yega na un meta. Bosan tambe tin e tradishonal happy hour nan ku bosan miembronan durante di e anochinan ku bosan ta prepara tambe bosan ta hasi algu leuk ku bosan miembronan? Bon ya e ta mare mas tantu si e leuk ta traha no e parti leuk ta traha ban pone ku bo ta bini e ta happy hours eigenlijk ta hopi ora bo ta sinta bo ta traha pa bo por yega na e e totalidad. Pa bo bai marcha kuné, pero e ta gezellig si, ke mendi mira bo ta mira, si bo por wak patras i tur hende ta hari gosa, ke mendi asini. E bèrdat ora nos yega akinan na industri industrie terrein akinan sa ku bo sta na Brievengat un ambiente bèrdat for di pafó ora bo sa bo sa hendenan ta yega hasi nan kosnan pa nan bai anto esaki mi ke pa bosnan extra videntenan tira un bista riba dje bo por konta nos algu dje esaki? Esaki ta ya esaki ta bini back piece di e araña muhénan. Anto ku praktikamente bo ta mira un araña riba dje, nèt e araña, stenchinan bunita ku ta bin tras di nan lombinan pa nan por lusi. Meni, mi ke pa bo bisa televidentenan aki, invitá nan pa wak bosnan, bosnan number, anto wak tur e arañanan ku tin den kaya mañana. Bisa tur televidente ku keda pendiente pa djesnuebe bei, pasobra ora nos pasa nos lo bin pa gara tur hende. Den neshi di ambiente. Wow, esaki ta alo loco, aki nan na industrie terrein Brievengat, bo mes ta mira con nan ta bezig ke de laster detayesnan pa mañan djoske nos subi caya hunto cu nan di alo loco. E nos ta bek kanti kaya ku henter ambiente di Grupo Alo Loco nan nan disfraz di araña. Mañan ku Icons by Gio ke e grupo ta un gran nos ke un challenge un tin e situacion. El a sali bai bari ku e Mike Si. E Mike tambe ta den ambiente. E Mike su cabello, bo papia mucho, mucho cabello. E grupo Alo Loco ta grupo cu ta pa prome aña. Si, pa prome aña. Nan tin un challenge tambe, pasobra nan ta participa cu Icons by Gio. Icons by Gio tambe ta un banda cu nos bisa. Tur musico ayi ki toca carnaval caba, pero como formacion musical nan tin e challenge awor ki di bay impresiona tambe durante di nan presentacion den carnaval. Nan tabata di bon presentacion den festival di tumba. Nan presentacionnan tambe durante di Jump Up y Jump In tambe bon toca, tanto tambe na hake tambe cu nan haci un bon presentacion. Y awor mañan ta dia pa nan bay demostra loke nan tin den Gran Marcha. Nan tin dos ex-rey di tumba cu e banda cu ta Jure ki tambe Amos. Nan tin un Henry Felice cu ta e animador laga nos bisa di mas grandi cu tin pa loke ta trata durante temporada di carnaval. Oke, por despues di e era cu. Bisa Paul Welvaart a minimalisá su su animashon riba kaya ta Hunley ta esun ku a traha mas tantu road fire ku ta ègt laga nos bisa lansa hendenan keta kaya i hasi hendenan bira loko. Nos ta ban kontinuá ku mas swagger. Valeska Diaz a hasi entrevista ku Sir Wensley Gijsbertha, un hoben ku ta hasi tambe obra di man i a prepará e mantelnan pa e elekshonnan hubenil. Ban pa e entrevista aki di Valeska huntu ku Sir Wensley Gijsbertha. Oba ta siña e aña aki tambe e mantel pa e prens ku pancho hubenil. Kon bin bo a wòrdu aserká? Kon bin ba bin? Kon bo a yega na idea? Konta mi algu. Aña pasá Fundashon Check ta na Hulanda pa karnaval. Dje nan a kome en kontakto ku nan via di stichting mes. Anto nan ta a mira mi loke nan ku mi ta traha ku mi ta hasi. Anto nan a ora ei sa Sander Kooi ku ta atendé ku nan na Hulanda pa Jack a aserká mi ora. Anto dje nan ora mi a hasi un samenwerking ku Fundashon Jack ku mi a deseñá e Mantra Prince Pancho, Juvenil, hende grandi tambe y e Rai Tiener. Tur basi? Si. Por ehempel esun di e hobennan, di e hubenil. Con ba laga bo creatividad bay den e mantel? Kico kico a kico ta kico a hacié diferente? Na maya como hoofdthema custa algo di cultura di geschiedenis van Curaçao, di carnaval. Dje nan bay verdiep mi mes tambe soba mi sa algo di Curaçao si y geschiedenis mi no ta sa hopi A base di e karnaval. Anto bai verdiep mi mes den dje, wak kiko ta kiko a pasa den nos historia pa mi sa unda mi saka mi inspirashon. Dje nan mi a disidí mi ta traha un kadena, dus riba e paña bo bo ta mira un kadena ku ta kore, esei ta ègt e bende ku nos tin komo yu Kòrsounan ku e verschillende kolornan, verschillende kultur ku tur ta partisipá na karnaval na Kòrsou. Anto mi a pone verschillende elemento den dje. Pa kabia ta hasi mes karnaval, dus tin oloshi riba dje ku ta pone cherosor ku net e ora ku nan ta kima momo, tin masker di komedie en tragedie den dje, dus ègt koi Prins ku Pancho. Anto asina mi a pone verschillende element pa trae un mantel pa bonito tur ki kolornan tambe ku mi a usa. Ey, pakiko bo ta bente abou? Bente den koi sushi no, mi ruman. Kon pakiko? Pasobra ta asina ta hende. Date na bo fiesta! Carnaval aki, abo ku ta den grupo i abo para pafó, ora bo kabuz'é, bente den dje. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Pucha unda bo ta? Ofisina di Turismo di Kòrsou ta invitá bo ban disfrutá di nos Karnaval na un manera responsabel i kompartí nos selebrashon kultural ku nos bishitantenan. E mihó manera pa bo eksperensiá Karnaval di Kòrsou ta pa bo sintié pa bo mes, feel it for yourself. Kòrsou ta dushi, bib'é! Check su curvanan masha ora mi ta studi'é. E ta tenta mi hopi, tur hende ta loco cun'é. Wak mire, si mi hañ'é completo mi ta bebe. E pater di un liter di Coca-Cola. One time, dale koe mesora. Te ko bebe, water nobo di Coca-Cola. Check esun Sprite, esun me gusta, esun ay ay. Tur hende ta join e party, show mi bo dede. One time, Hisa bo dede. One time. Coca-Cola ta bebe dushi. Foi pa riba te pa bou, Coca-Cola pa rond Kòrsou. Kòrda tene Kòrsou limpi, un mensahe di One Flavors i Coca-Cola. Ruman bo tei, patras bo tei, aki banda bo tei, Kòrsou ei. Y nos ta pues bek aki riba nos otro Kanti Kai nos ta. Y camino di ambiente ki un ambiente domino otro banda di estelage aki. Boshi hende sintá na mesa aki rato ora ku sapato kai. Mi ta spera tur hende mi un contento. Sí, nos ta ketu bai Kanti Kai aki na Luis. Ambiente ta bai serando tiki tiki. Nos tin acompañamento musical tambe cu a bin join nos aki riba nan riba caya. Autonan ta Riba un sorpresa. Riba un sorpresa, sí, riba un sorpresa. Pero ta trece un ambiente den su totalidad. Autonan ta pasando, bo mesa mañana djis ke ta gran marcha. Tur hende ta pasa wak ainda. Ke bo sa bo ta bai bo stelashi, bo ta bai cintura cu Kanti Kai. Esaki ta e ambiente cu Kòrsou ta gusta pa loke ta trata carnaval. Luis? Swagger a bishita Grupo Viva, un dje gruponan grandi tambe pa loke ta trata carnaval di Kòrsou. I e reportahe ei ta loke ku mi pasa por kiba di Corby. Bo sa rekonosí ku loke grupo tin pendiente pa presentá den Gran Marcha 2019. We love Viva, Sharvelo, nos ta na bispo di Gran Marcha. Bo mester ami tin mi headpiece kaba, kla pa mi join ku boso. Eigenlijk si. Kon ta bañando ku e preparashonnan? Kiko nos ta verwagt di mañan djoske di Viva den marcha di karnaval? Viva manera semper ta un grupo di hopi ambiente, muchanan hendenan young professional ku ta bini òf ku ta tuma desishon den e kaso aki pa skohe pa den un grupo di karnaval anto pa nan por sinti nan mes kompletamente komfortabel, enjoy kompletamente di e marcha. So hopi ambiente, hopi euforia, goso. Bosan den marcha semper bosan ta hopi apart, dus Públiko, boso ta inkorporá públiko kante kaminda, boso no ta wòri ku dranghek, boso no ta wòri ku nada, esei tambe nos por verwagt mañana, José? Korekto, esei òf i mas, ne bies boso kara aña di nobo nos ta purba di tòg tin e mesun vibe, laga nos bisa, pero naturalmente e e e e miembronan tambe ta kambia, anto mas nan kambia, mas nan join, bo ta haña esnan ku tin tiki mas energia Esnan ku menos energia, pero e kombinashon semper ta hasi un totalidat ku bo ta bisa, no, wow, Viva ta pasando atrobe dilanti nos akinana ku tur e euforia i energia manera tur aña di nobo. Promé ku mi puntra bo kuantu partisipante bosan tin den grupo, kuantu hende bosan tin ta yuda bosan, pasobra bosan ta un grupo basta grandi, anto mi ta sa semper ku Viva ta sòru pa nan miembronan ta bon tratá. Kuantu hende bosan tin ta yuda bosan? Korekto, bo ta papia di dos. Waiternan, bar. No, den e kaso ei nos ta papia di ongeveer un nobenta, 95 persona ku ta bai ta yudando e grupo den su totalidat. Nos ta papia di bartender, waiters, supervisor, runners, noem maar op. Tur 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 e personanan indiká ku nos mester pa asina por duna e servisio kual loke nos para p'e, tur nos tin na nan lugá pa asina nos por deliver e servisio manera e miembronan a bin ta acostumbrá di. Sa ku boso servicio ta top, anto mañan Dios keda en marcha kuantu hende nos por mira ku partisipante ku tur for di kuminsamentu di bosan road piece te na final kuantu hende bosan. Nos ta bai ta mas o menos un 650 persona den totalidat, esei nos ta papia di manera mi a menshoná kaba, tantu e hendenan ku ta duna e parti di servisio i e miembronan ku ta partisipá. Manera bo mester indiká nos tin nos road piece, nos tin tres banda ku ta bai òf dos banda djadumingu anto e djamars ta bira tres banda. Anto e aña aki nos tin e konsepto di international, Viva International, kaminda bo ta hamba ku mas hende ta bini erbij. Dus ta un un bo di bisa un parti di e stoet basta grandi tòg pa bo expect e aña aki di Viva den Gran Marcha. Meni Viva ora e pasa mañan djos ke den Gran Marcha bo tin ku ègt hala bo stul sinta na kanto un rato pa bo mira. Sinta disfruta en detaye di e trahe ku nos mes ta presenta den e marchanan di den e marcha di karnaval. Y a la bes gosa di esunnan di Aruba tambe cu ta join nos djamars pa bin mak mee y experiencia Grupo Viva y Carnaval di Corsou. Ami tin mi headpiece caba ke meni desea nos extravidentenan feliz carnaval. Yes, ey, mi ta desea bosan tur feliz carnaval, Viva t'ey pa keda, we love Viva, wak nos den caya djalo domingo y djamars. Si ayera nos a kai, nos no por wak patras, ta den gloria nos ta bai shonnan ey. Ruman bo tei, patras bo tei, aki banda bo tei, Y nos ta bek despues di e bishita na Grupo Viva Renova. Grupo Viva, ese tabata Grupo Viva Luis. Loke ta great di henter e. slogannan pega na nan gruponan. Manera Viva nan tin We Love Viva, anto nan a propagandá tambe ku na momento ku bo saka un potrèt pone hashtag Viva We Love Viva, anto asina bo ta mira kuantu hende mas ta share nan. Despues ku vise versa tambe a yama nan mes e fábrika di ambiente, anto asina mayoria gruponan di karnaval. E pick-up ta great amo, jammer ku nos camarógrafo no te, pero si un pick-up aki ku speaker pa yandre dje, anto un pantaya televishon, anto e ta un show riba su mes, ke men videoclip ta pasa, segun mi tin un película di karate pero tin tin tumba ta toke den den ambiente ei. Hopi great, hopi great. E den ambiente di kaya, si. E ta sumamente great e e la nos bisa tres trabaho tin kanto di kaya aki ku e públiko ku ta pasando, esnan ku ta siguiendo e transmishon tambe ku a subi kaya ku a sigui ku tur bo laga nos yama bo device-nan ku ta e saludo di so Reina tambe ku ta yega aki ku su korona na kabes ei nos ta mirando riba monitor pero esei ta ter e happening ke men si bo tin bo telefon bo ta subi e página di Facebook di Extra bo por sigui transmishon si ta na kas bo ta i ku bo no por sigui via di kanal 73 di TBS si bo tin un smart TV esei bo ta kohe ora bai riba e bo ta konektá ku internet bai riba e kanal di YouTube i ora bo ta tek Extra Curaçao tambe bo por sigui e transmishon i ora pues e diferente plataformanan bo ta duna bo un posibilidat di tin tantu ku telefon ku tablet òf ku computer bo por sikiera do No matter unda bo ta riba e mundo aki e transmishon awenochi ta gratis ke men solamente enjoy. Un punto sumamente importante den temporada di carnaval ta e ku hendenan ki tin hopi trabou tambe ta e kosedornan ku ta hasi trabou pa e diferente gruponan di carnaval. Tin kosedornan ku ta dediká na un grupo so ku ta e gruponan ku por ehempel mi sa ku ta usando diferente kosedó, un kosedó pa paña di e homber, otro kosedó pa e trahe di e damanan. Bo ta e gruponan ku tin un kosedó huntu bou di un dak i nan ku ta traha bo ta pasa, pero meskos ku proyektonan ta repartí e pa traha. Pues e ta basta interesante i nos tin un item tambe ku nos a traha pa lo ta traha debate aki. Ban pa nos ban di bishita un ratu serka un kosedó pa di e forma ei nos haña informashon kon henter e trabou, henter laga nos bisa ei biba ta drei. Pa loke ta trata partisipashon na karnaval di un partisipante i su bishita na un konsedó. Yo comencé para el carnaval hace 15 años. Conocí por casualidad a eh, Corinne Yaún Genaro, ella era encargada del carnaval en ese tiempo, así que le ofrecí mi servicio de costurera, ella me, me, me probó y le gustó. Entonces así fue que empecé. Empezamos con las muestras más o menos en agosto, ah, en agosto así, pero hacemos varias muestras, deliberamos, le quitamos, le ponemos y ahí tomamos la decisión, entre todos, el grupo toma la decisión cuál va y ya el trabajo duro empieza en octubre, noviembre más o menos. Yo hago más o menos 400, 500 trajes entre los dos grupos, pero cuando voy allá y veo la marcha, soy feliz. Y es mi estilo de vida. Con carnaval me ha traído muchas tristezas, alegrías, pero con carnaval yo vivo. Vivo para el carnaval y me encanta. Awe nos ta seka Morela Truman ku ta un dje poko kosedónan yu di Kòrsou ku ta kose paña durante temporada di karnaval. Morela, kon, bon tardi, kon a bai ku e periodo di karnaval? Masha dushi mes. Ègt masha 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 dushi mes. Hopi drùk pero dushi. Kuantu tempu bo tin ta kose? Kuantu tempu mi tin ta kose? Ku mi ta hasi als profeshon òf kuantu tempu mi tin ta kose? Pasobra mi a kose henter mi bida. Mi sa ku pai pòpchi tur henter mi famia ta kose, dus oso a gekomen ku mi tabata kose. Mandy, Eigenlijk bo a bai un curso di cose of? No, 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 nunca. Gewoon, it happens to be cu mi por cose. Manera mi a bisa, mi vorige generatie tur ta hacié. Anto, ya, asina mi ta cose. Anto mi pasa hopi bon nan. Abo ta un dje poconan yi Corsou cu ta cose paña di carnaval. Asina mi a comprende berdad cu no tin hopi mas cu tin hopi buitenlanders latino cu ta cose paña di carnaval. Ya, ki mi por bisa, mi gusta mi trabou, mi gusta e periodo, anto toevallig den e geval aki, Mi tin un team masha great mes ta traha kuné di Alo Loco, dus pa ami e ta un ervaring hopi great. Anto ya ta un kos ku lo mi sigui hasi. Fe ki dia bo a kuminsá? Nos tin un par di dia bezig ku diseño, ku skohementu di tela. E hendenan di Alo Loco ta un tiki kritisch over di nan tela. Dus kada bia nan mester bai buska un otro tela, esaki no, esaki si. Dus ta dura un tiki pa nos sali fecha tela. Pero eenmaal ku nos a sali tur kos ta ok. Kuantu dia a kosta bo pa bo kose tur e pañanan? Nos tin sigur un luna bezig. Den un luna nos a kose tur e dos. Un luna? Un luna. Pero mi tin mas hende ta kose huntu ku mi. Mama ta ei toevallig, el a bin kose. Sorry, mi yuda mi kose. Ami tin kosedornan otro tambe ku ta bin yuda mi ora ku mester. Esaki no ta ta un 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 kos difisil pa bo? Komo bo a pasa prome bia ku bo ta kose pa un grupo di karnaval? Pa un grupo grandi asina aki. Anto konosí asina aki tambe. No, e no tabata difisil. Integendeel, like I said, e ta ta hopi un ervaring hopi great. Abo no ta esnan ku ta drumi mardugá kasi meinta pa bo? Ah no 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 ta tin mester no ta tin mester anto colaboracion mutuo ta haci bo trabao hopi mas facil dus manera mi yama mi mester kiko mesora ta worde atende kiko mesora ta worde atende dus e colaboracion mutuo di dos banda ta pone ku e trabao ta cana mas facil. Ki mensahe bo tin pa esnan i Kòrsounan ku ta kosi pero ta bisa no ta muchu trabou mi no ta mi no ki ki bo por bisa? Ami sa ku trabou no ta mata dus si bo por traha algu extra den e temporada di karnaval anto bo no ta sinti lo ma bo no tin problema ku bo bista dun. Pasobra e ta pidi hopi di bo kurpa si. Pero si no, dun. Echt, ta hopi leuk. Manela hopi danki, éxito, nos ta mira bo trahe, bo diseño, bo creacion di kanta. Di nada, un placer. Partisipá i gana un trip ku tur gastu inkluí pa Miami i eksperensiá un wega di NBA ku Doers. Kada bòter bashí di Doers White Label 1.14 liter, Doers 12 òf 15 aña ku bo entregá na The Store di Licores Maduro, bo ta risibí un lòt pa partisipá den e rifa di Doers NBA. Dia 18 di mart lo anunsiá tres ganador ku ta bai e partido entre Dallas Mavericks i Miami Heat na American Airlines Arena na Miami dia 28 di mart. Kampaña ta kore te ku 16 di mart. Pa mas informashon i pa kondishonnan apliká, bishita website di Licores Maduro. Welkom bij Extra Journaal Nieuws uit Curaçao, vers van de pers. Nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer. Tata, tata, mas par pa jump in di grupo Karo pa Loko, pero n'ta yega. Tata por yuda mi sere sen? Ate, karnaval a daña aki. Fefe, no papia asina ki mucha. Jotin, mi ta yuda bo. Si bo laba mi auto e luna aki tur siman. Ai no! Tata tin rason, Jotin. Si bo ke bai, tata ta yuda bo, pero e ta pone su kondishonnan. Kada depchi ta un bia por gast'é. Wene, mami? No depchi. Nos ta papiando di sèn ril. An, ok. Aww. Danki, tata. Di nada, Jotin. Nos fan porta florin, pero nos no ta gasta sèn for loko. Asina mes. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakantie ku famia, drecha auto, okashon special. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. tin ku florin pa trese blusa, kende anto bo ta bai be skohe bon model e ta trese dje. Luis, ami ta pasa bo un sekreto. Mi mi no ta bai jump up, mi ta bai jump up, mi ta bai jump in, pero no mi ta ku ta trese blusa pa mi. Kòrda ta perdé ora mi kaba ku ta tira mi kende kita tira blusa ta mi mara kita kurta mi lomba patras. Pero atrobe ta kreatividatnan ku bo ta bin kuné, ami ta para, mi ta mira amiganan di mi ku ta para orasnan largu nan konsedó pa drecha e blusa ei anto bo paga un funeral mi ora pa bo keda nèchi, bo sa trenta ta un diseño si esei tambe ta konta esei ta konta sigur sigur trenta bai un diseño apart pero bo ta keda dushi mes ora bo tin esun apart ku ta mará mará schuin den ora pero durante ta keda mas. Ah, great, eh, ai, si, konsedó ei, no ta sigui move, tin basta kos mas ta tumando lugá. Algo otro cambio cu ta haci nos carnaval unico ta e tramente stelaje casi caya. Sí, sí, diferente tamaño, diferente model. E tienda ta traha practicamente di atrás pa den segun un cas. Sí, cu balcon, cu pasita riba, sí. Bo ta hisa di ba cu hopi te otro dia di di cu ta manda stelaje te e Sí, aña ki tabata laat, e aña ki normal ta e djasabra despues di final di luna, e siman despues, anto di mes motor ta paga na precario, pero despues di precario ta bin un construccion di stelaje cu atrobe ami ta pone temporada ki mas hopi mes, bo sa den ta cuminsa caya ta bira mas mal, pero e temporada ki un temporada cortico pa bo disfruta di pasa, ami ta pasa tur ora, chance ta pasa mi mira cada un stelaje cu hende ambiente manera nos ta bibando ora aki ta casi caya transmision di Extra Digital. Nos ta bai mesora pa e video di stelaje cu Tatiana a graba. Meneer Gijsbertha, nos ta den un ambiente di carnaval aki, masha gezellig abo cu bo famia den boso stelaje. Conta nos, cuanto tempo bo tin ta para akinan? Nos ta net na e cuminsamentu di Palu Blanco. Na primer lugar, bon tardi. Bon, nos tin akinan mas o menos un dieskuater pa diesinku aña ku nos ta para aki bou, no? Mi ta kere ta un sitio hopi agradabel. Mi ta kere nèt bo bisa kaminda e karnaval ta kaba for di Santa Maria, kaminda nèt e hendenan a kaba di drenta den e vibe pa sigui pa otro banda. Kaminda ta hopi bon. Awor, manera menshoná ku meneer tin basta aña ta para na e mesun sitio aki, kon manera e eksperenshá henter ambiente di karnaval ántes kompará ku esun djowor? Bon, laga mi bisa esaki. Ántes lokual tabata pasa ku karnaval riba su mes tabata muchu mas slow. Eigenlijk e gruponan tabata por a desfilá, presentá nan trahe hopi bon. Pero lokual ta pasa awor aki, e ta pasa ku asina riba un speed ku. Eigenlijk e públiko a ganga no ta haña chèns di por ta di wak e trahe bon, biba e trahe. Dje despues tempu eigenlijk bo ta bin wak e trahe bo bisa ah no e trahe tabata great, e tabata bon. Pero mi ta kere lokual mi ta kere nan lo mester hasi ta ba e tempo di e karnaval un tiki di modo ku e hendenan kanta kaminda tambe por mira presis ta kiko e hendenan ta bezig ta presentando. Bon, por de rest mi ta kere ambiente di karnaval den e temponan aki ta un di esnan mas dushi ku por tin. E ta esun kaminda pa eigenlijk famia, amigu, bo bisa enemigu ku no enemigu nan tur ta uni huntu i manera tin un toleransia masha grandi mes den e pueblo durante e temporada aki. Ojalá si durante aña tambe e vibrashon por tei di modo ku nos por traha un poko mas duro pa e loke aki. Awor semper di manera su bida manera ku huntu manera su famia a para aki nan òf tòg boso a pensa pa kambia di sitio wak mas trempan òf mas lat esei tambe ta ta opshon? No, mi ta kere e sitio ku nos tin aki ta un sitio nèt adekuá. Mi ta kere e ta nèt na momentu ku eigenlijk e karnaval ta nèt den su vibe, ku na momento bo por ègt disfrutá di karnaval i ora e kaba bo por sali di kinan bo por yega kas na un ora trimpan tambe ku bo por sigui ku bo kosnan di hasi e siguiente dia. Mi ta kere si nos bai kambi'é pa un lugar un tiki mas leu na modo di bisa bo ta bisa den kayanan ei, mi ta kere eigenlijk bo no tin cosa. E parti kaminda ku realmente bo bisa bo por sigui ku bo kosnan diario di tur dia. Nos ta disfrutá inmensamente kinanan, pa nos no problema. Awor mi ta mira awor aki nos ta den siman e marcha, niun marcha no a sa a kuminsá ainda. Nos ta pendiente awor riba e marcha di mucha tiner para i tur esei na kaminda. Pero awor nos ta mira ku den siman tambe bosan ta disfrutá di bosan stelashi. Sí, korekto. Esaki awe nos a bini anyhow pa dal un fèrf, touch it up e, saka su kara. Así e poco mas bunita ke ta. Semper ta bunita, ke mi awor ke ta bira mas bunita. Pero semper nos ta disfruta. P'e kuminsamentu te final, ke men di fe ora nos kuminsá traha e stelazje, fe ora fe dia di prekario na bo chèns pa traha e stelazje, nos t'ei te final. Awor, un punto ku bo a menshoná tambe prekario. Na momento ku e temporada pasa kuminsá ruima pa e stelazje, boso ta kumpli ku esei tambe debidamente? Korekto, esei nos ta hasié kasi un dia promé. Un dia promé nos ta kita tur kos pa ya no tin problema pa otro aña ku nos tin e lugá bèk. Masha danki, disfrutá di e temporada. Danki, pa boso tambe. Terdor, awor aki nos ta den e hanchi konosí komo hanchi polar, basando den nos ambiente di armamento i stelashe. Konta nos, promé kos, kuantu tempu boso tin ta para den sitio aki? Bon, den e sitio aki nos tin a kaba un 38 aña ta para aki bou nan i semper nos a para aki bou ta un un kos di famia. Nos no ta kobra pa e stelashe, Ta nos huntu ta hacié tur aña y ta asina gezelligheid ta. Kiran 38 aña tin ta para aki na nan tur hende ta coopera un tiki pa bosan tin bosan espacio cu bosan stelage. Exactamente, ke mende ta bay asina aki cu yu hende no ta bin por nada. Tur hende ta bin sea bo ta contribui cu compera of si bo no por coopera bo tin cu cumpra un cos bin cune cu nos tin nos coy bebe, nos tin nos coy come y nos ta pasa e dianan aki masha dushi mes cu otro. Awor 38 aña tin ta Para kinanan ta ta kantidat basta grandi. Komo ne ta kompara e ambiente, e temporada di karnaval di antes, 30 i piko aña pasá, 20 i piko aña pasá kompará ku awor? Wak, antes, si mi bai ku e fei 38 aña pasá, bo ta realisá ku kaya ta ta mas dushi, ku tur hende ta ta koperá ku otro, trate mainta ku hopi ambiente. Hoy en dia, mi ta kere Kòrsou mes su Kosnan a kambia ku esei no ta e kos mas. Ke men ta nos ku nos ta hasi sierto gezelligheid, pero realidat ta ku e no ta manera antes. Antes ta ta ku tur hende ta kana ki bounan, bo ta pone un tiki muzik, tur hende por a balia ku otro, sigui kana. Esei ta ta e ambiente di karnaval bai warda karnaval. I lamentablemente esei a pasa folvido. Ke men si nos por wak yori tòg Fin di manera ambiente di of e komportashon di públiko tòg ta tin un influensha. E no ta bai pa komportashon di públiko. Mi ta kere ku nan a kibr'é ta ta tin un temporada ku ya lamentablemente Kòrsou ta ta hopi violento. Pero el a wòrdu kibrá dor di organisá otro kosnan banda di esei ku e ambiente a kibra i poko poko nos a weta ku nos karnaval su parti di ambiente promé ku karnaval a keda Kibra i mi ta spera ku nos lo no sigui bai torno na dje pa nos mata e karnaval mes. Awor boso stelashi ta un stelashi basta grandi, mi ta mira. Boso ta disfruta di e stelashi aki henter e temporada? Nos sigur ta disfruta henter e temporada. Por ehèmpel e aña aki mes mi ta bisa nos ta ta tin asina tantu tempu ku e karnaval ta lat ku en plas di laga nos a harm'é un tiki mas promé ku asina nos por organisá Mas ambiente, wardando te dia carnaval a cuminsa, toch a tene e mesun temporada. Anto, sorte cu nan si mi ta bisa, wak, economia cos por ta malu, pero si nos tur ban coopera den economia, cu sorte cosnan asina, cu nos a cuminsa cu por ehempel, cu for di trempa nos por a pone nos barbecue, keseynan, e ta bira algo gezellig cu tur famia ta idenan, Ku fei trempan bo tin e parti ei ku bo ta keda gosa di un temporada di karnaval muchu mas largu, muchu mas dushi. Masha danki. Un plaser. Esei tabata entrevista ku kolega Tagiana tabata tin ku e doñonan di stelashe i esnan ku ta yuda e doño tras stelashe. Sí. Pasobra ta henter un team tin pa hasi e trabounan ku tin durante temporada di karnaval aki pa nan yega na e stelashe, anto mester tin un team tambe pa opruiming. Sí, anto hopi bia e mas lushi ta ora di arma. Sí, sí. Sí, e curva E ta team bira di due. opruiming. E Sí. grupo ta bira due Sí. ora cuminsa desmantela. Sí, danki Nos Dios ta precario ta duna nan un tiki Sí. tempo pa pa ruim op un ti rato. Nos ta bibo for di Dome aki riba FD Rooseveltweg. No lubida tambe cu nos ke gradeci nos, um, ja, nos siempre nos branding partner, Sí. Carrefour Market, cu ta pendiente pa habri Den Centro Comercial Sambil den e luna aki, den luna di maart, un supermercado nobo for di un franquicia frances cu ta pendiente pa bin Corsou y pa bin trece un dimension nobo pa loke ta trata supermercado. Pues keda pendiente pa nan gran apertura cu lo tuma lugar e luna aki, luna di maart 2019 den Centro Comercial Sambil. Mas e gruponan nos a bishita. Sí. Nos a bai tambe nos siguiente grupo Viceversa. Correcto. E grupo ku tin e kantidat mas grandi di partisipante. E aki bo impreshon? Luis, ora nos a yega ku nan ta partiendo trahenan pa e diferente personanan ku ta bai den Vise Versa ta rei largu ta ta tin pero sumamente organisá. Yega, skibi bo nòmber, tuma bo. Tuma bo number. Sí, tuma bo number, bai na e container, tuma bo pasa aya banda nan na mesa atrobe tuma bo headpiece. Nan ta mustra bo mesora ku e headpiece tin lus, una ta sendé, una ta pag'é, ke meni un grupo sumamente Un kos organisá. kompleto. Sí, un kos kompleto, anto un dushi vibe tambe, un dushi ambiente. No ta por nada nan ta yama nan mes e fábrika di ambiente. Ok, great, esei e nan lema. Sí, esei Bon, ta nan ban lema. pa viceversa un item. Suellen tabata di bishita serka nan, ban tuma un nota un ratu di kon nan ta preparando i kon nan preparashonnan ta tumando lugá pa e gran marsha di Karnaval 2019. Sí. Ora mi bisa bo, Fábrika di ambiente, bo sa kaba na unda nos ta. Nos ta na e sede di Vice Versa pasobra nos a pasa riba ruta, anto nan tambe, nan sede tabata habrí, preparando pa mañan djos ke nan subi kai, anto nos ta kombersá ku Louchi. Louchi, Fábrika di ambiente ta Vice Versa, ki bo por konta nos pa 2019? Awel si, no, manera slogan ta bisa, Vice versa, Fábrika di ambiente. Bo sa kon nos a pensa e kos ei, hende ta bin, hende ta bai, banda ta bin, banda ta bai. Anto tin bia vice versa ke ke tu bai. Nos a aña pasá nos a selebrá djes aña, dus awor ke parti djesun bia. Dus ya, ya nos ta nos ta kontento manera e kosnan a kana. Trahenan a wòrdu entregá, e gran mayoria e nan trahe na tempu. Loke falta awor aki ta ainda ta algun hende ku tin ku bin for di Hulanda i for Merka pa nan tuma nan trahe. Anto esei ta bai tuma lugá awe ori. Anto ori pa nos ta ready ready. Nos mi sa ku Vice Versa ta pará pa trata su su klientenan bon, su partisipantenan bon. E aña aki tambe no ta bai ta e esepshon. Komo san ta manage esaki den marcha? Bo sa nos ta e sekreto ta òf sekreto nos ta traha henter aña. Ke men di nos no tin vakansi men ta manera antes ku ta banda di sèptèmber nei bo ta kuminsá hey bo sa si nos nos ta ke men mi duna un ehèmpel ya tin hende ku a kuminsá inskribí kaba pa 2020 dor ku otro aña ta sinkuenta aña anto nos tin foral hende djafó ya kaba nan ke sigurá nan spòt i bo por bisa ora djarason pasa nos tin manera dos siman eventjes di vakansi kaba di atende tur pago e aspektonan finansiero anto ya pa nos dal aden kaba ku 2020 es mas ya nos ta trahando un tiki kaba riba dje anto e rei pa nos sigui dal bai ke men e rei heel konkreet half half mart ya e rei e inschrijving pa 2020 abri ofisialmente ora bo ta traha e sistema ei mi ta kere bo por maneha mas miyon anto e rei Bo ta hasi bo inschatting, bo ta hasi bo comprasnan mas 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 dirigí, mas concreto. Anto esei ta esei ta sirbi como ehempel pa bo pa bo manera di traha henter aña. Esei ta nifiká tambe ku bo ta speel in riba bo bar, bo ta puntra e cliente kiko e ke, ke ta su deseo. Naturalmente no tur bia bo por kumpli ku tur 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 kos, pero bo por hou rekening si, bo ta traha bo opstelling, bo ta bisa hey si ta cocktail bo ke Konsentrá ki bandanan e nan no tin nos bar lounge si bo ke otro tipo di bibida bo ta bai tal kaminda nos ta sòru pa nos tin awor ke nos tin en total diesdos bar mobil pasobra mi no ke pa tin reklamo mi ke pa bo pa bo ta un eksperensia ta mi ke pa bo pasa bon anto mi ke pa bo keda ku un eksperensia great di vise versa anto dus nos ta sòru pa e paña ta bon nos ta sòru pa e trato ta bon. Nos ta sòru pa e delivery di paña bai smooth, mas naturalmente tin biaha tin, si, si, si. Kuantu kuantu partisipante nos ta papiando di dje anto mami ke pa bo invita e pueblonan, pueblo di Kòrsou pa wak bosnan den kaya? Bon, nos ta bai ku mas o menos 775 partisipante. Banda di diciember nos a pensa ku nos no ta make pero hopi great nos a make tog e hendenan a responde bon akompañamentu tambe di Jens i Hype esei tambe a yuda un trahe hopi great ku ta tin bia bo sa bo ta presenta un trahe e no ta wòrdu komprende mesora pero segun ke nan ta wak nan ta wak e spotnan nan ta wak riba Facebook anto el a haña su asetashon ku awor aki nos ta sold out ke men di Ègt tur kos a kaba, asta muestra a kaba. Ke men di, nos ta hopi kontentu. Pa ku e invitashon, nos ta nos ta deseá tur tur hende un felis karnaval. Tambe nos koleganan di otro grupo tambe un felis karnaval i na e pueblo duna nos e espasio pa nos por lusi, pa nos por mustra bosan nos produkto, nos kreashon. Ok, i enjoy, anto semper tur kos na midí. Y asina nos a combersa cu e fabricanan di ambiente cu ta vice versa, anto mesora nos ta abri espacio pa nos combersa cu meneer Ronnie Cornelius di Meo. Meneer Cornelius un feliz anochi anto bon bini cerca nos di Extra Digital. Suellen un feliz anochi na bo y na bo crew. Sí, meneer Cornelius normalmente bosan ta haci control di e diferente establecimentonan comercialnan cu ta bende cuminda y otro establecimentonan tambe. Esey ta berdad. Mi tin cu bisa den e caso aki, banda di tur e establecimentonan cu ta estableci caba durante gedurende di marcha, nos ta controla esunnan cu a pidi permit pa actividadnan den carnaval. Ke mende bo tin e standhoudersnan, anto bo tin e venthoudersnan. Ke esunnan cu ta para bende, anto cu esunnan cu ta Cana bende, mi tin cu bisa bo, e aña aki ta 150 nan ta na tur. Wow. Kico tur asina nan tin cu tene cuenta cune? Na momento cu nan bin inscribi cerca bosnan, mi ta supone pa nan por haña nan permitnan necesario pa locual ta trata pa bende durante marchanan di carnaval. Kico nan ta haña como regla mesora cu nan tin cu tene cuenta cune? Bon, e parti di e reglanan ta cu nan tin cu cumpli cu, por ehempel, si nan ta bende eet of drinkwaren, cu y come, nan tin cu cumpli cu e partinan di higiena. Tur stand mester cumpli e partinan di veiligheid, esey ta brandweer ta stipula esey, y banda di esey di parti economico nan tin cu pone tambe tur nan prijsnan vigente y di antemano mester tin prijsnan visibel. Dicon? Pasobra nos tin e fenomeno cu bo ta bende na willekeur, ke men si bo yega cumpra cos di nan zoel bo no sa cual lo pe cos ey, anto abo nan ta mira no bo ta un hende cu por bira un problema pa nan, nan ta bende bo na florin, anto ami nan ta bende mi na dos florin, ke men pa haci un distincion precies dje cos ey. Prijzenverordening ta bisa bo ku bo mester un prijs di antemano. Ok. Anto si e e stemtan aki no kumpli ku mi ta imaginá mi bo san lo kontrolá esakinan tambe riba ruta di karnaval ta ta asina tòg? Korekto, si. Mi tin ku bisa ku nos ta pone seshon di informashon. Korekto. Anto loke nos hasi ta ku tur hende na e seshon di informashon i nan lo haña nan permit. Ke men nan mester bini pa nan haña informashon kaba nan ta haña nan permit. Ke men tur hende sa di e spelregelnan promé ku e wega kuminsá. Anto tin sierto cosa ku ta selo toleransia. Por ehèmpel, higiena ku veiligheid, si bo no kumpli kuné, bo lugá ta wòrdu será per omgaande. Oké. Anto ere kiko ta e kosnan ku ta pone bo lugá wòrdu será mesora? Ora mi yega na un establesimentu, kiko ami tin ku wak ku mi ta bisa, hey, esaki mi tin ku kumpra, esaki no, mi no tin ku kumpra? Korekto, wak. Na promé lugá, un establesimentu, tur ke ta pa sirbi públiko, e mester ta limpi. E hendenan mester ta zedelijk bistí. Ke mi un pon un hende barika, nos ta un fiesta karnaval bèrdat, pero un pon un hende barika afó, lomba afó, brasa afó. E parti di higiena ta un ròl masha importante i banda di esei bo tin ku tene kuenta ku tur hende ei den mester di keur. Ke bo no por tin un hende ku no ta di keur i nos ta splika nan ku tur hende mester tin nan keuringskaart kologá, foral esnan ku ta bende kanando òf si bo no tene kaná, si bo ta para bende bo mester tene kologá na un kaminda visibel ku abo ku ta yega einan komo kliente por mira ku ei e lugá aki ta di keur. Kada hende ta di keur, anto ori ku e posibilidat pa bo kumpra ku mas konfiansa. Kemey no mester ta asina, manera ami tin un pensamentu ku esun ku ta tra na kasa, mi por bai kuné, e no mester ta di keur pasobra ta na kasa e ta tra. Seka seka meyo esei no No, ta no, konta. absolutamente ku no. Fei ora e ta den e lugar di kushina ei, e mester ta di keur pasobra bo no por sa nunka ku e por sali kambia di ròl bai bende kos. Kemey di ei dennan tur hende mester ta di keur. Awor, meneer Cornelis, e establesimentonan ku ta riba ruta kaba, permanente ku no a ku ta riba e ruta. Tambe bosan ta kontrolá durante èkstra durante dje karnaval? Sí, nos ta kontrolá nan promé ku e marcha kuminsá i nan nos ta kontrolá hopi skèrpi pasobra tin un par di kos ku tin ku pasa. Por ehèmpel, pa bo bòtel, pa bo yena bòtel di whisky bo mester tin un grossiervergunning. Anto tin rekerimientonan ku ta mará na esei. Si bo no tin e pèrmit pa esei bo no por hasié. Nos tur sa ku. Durante fiesta di carnaval ta un masa ta bay riba caya. Correcto. Anto ora e masa riba caya nan tin e tendencia di gasta mas. Di berdad abo como comerciante por gana mas pero nos ta bisa bo si bou di e condicionnan vigente. No por ta asina cu bo ta cumpra un bote whisky por ehempel bo ta yena yen bote chikitu chikitu bo ta mezcla nan cu awa anto bo ta ofreciendo na e ciudadano pasobra e ciudadano no sa mior. Anto ora ki ta pasa nos ta ey pa vigila esey. I un par di kos ku nos a bisa nan, banda di e echo ku bo ta yena e bòter ei, bo no sa ku e bòter ta limpi. Bo no sa ku e bòter ta sterilisá. Anto den kuadro di esei, si bo no kumpli ku esei, nos ta ña bo den marcha ta bende kos ei, bo ta wòrdu será dirèkt tambe. Mesora. Awor, Meneer Cornelis, kiko ami, ami ku ta un hende ku ta kumpra, tin ku, bo a bisa mi kaba mi tin ku wak ku tur hende ta di keur ku tur kone. Pero si mi ke de. denunsiá, hey, mi a ripará ku tin un kos ku no ta bon, tin un number ku mi por yama òf algu asina? Sí, nos Ami tin tambe komo públiko por hasi algu Korekto, asina? sí. Anto, de fakto, nos ta konta riba eseinan pasobra eigenlijk nos no por ta tur kaminda pareu. Pero abo sí komo siudadania, kaminda bo ta, bo nota un kos ku ta fuera di regla, bo por yama nos riba sinku bintinuebe, shete dos, 80. Si repiti e numero pa nos otro vez. 529 72 80 Correcto. 81 82 83 of 16. Ok. 529 72, anto e terminal ta 80 81 82 of 16. Ok, anto ku ami tambe komo públiko ku ta bai kumpra kos ku, hey, m'a kumpra kos tiner pa rei, por ehèmpel, anto mi ta mira ku nan ta para, mi no a sinti mi kurpa masha bon, mi por mi por Yama anto ma denuncia esaki. Sin mas, i mi ta kere ta un bon akto ku bo ta hasi komo siudadano pa bo yama i denunsiá un kos ku ta robes. Korekto. Meneer Cornelis, nos ke deseá bosan tur klase di éksito pa loke ta trata e restunan di a keda di karnaval aki. Anto mi sa ku semper bosnan a bin ta hasi un bon trabou, anto mi no tin duda ku durante di karnaval tambe. Nos ta ei pa sirbi, anto nos tin komo konseho pa tur hende gosa di e fiesta, ta un fiesta di un par di dia. No a pone bo reputacion na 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 en het spel, pasobra mañana Dios kier bo tin cu keda biba aki riba. Corecto, corecto. Televidente, esaki tabata e entrevista cu nos ta tin cu meneer Ronnie Cornelis di Meyo. Anto nos ta bay mesora pa un spot break, anto ora nos ta bek mas aki nan Canto di Caya di Extra Digital. Carib, Tato. It's the way we play. It's the way we play. It's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, rhythm it. Open up, take a sip. Throw your hands in the air and celebrate. Taste this playful moment, Carib. Come to the world's most exciting playground. Join with me and we shout out. Oh, Carib, Carib. Oh, what a feeling. Carib, Carib. Come, it's the way we play. It's the way we play. It's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, it's the way we play. Tato! Check su curvanan, masha ora mi ta studi'é. E ta tenta mi hopi, tur hende ta loko kuné. Wak mir'é, si mi hañ'é kompleto mi ta bebé. E pater di un liter di Coca-Cola. One time, dale ko'i mesora. Te ko bebé, water nobo di Coca-Cola. Check esun Sprite, esun me gusta, esun suave. Tur hende ta join e party, show mi bo dede. One time, Hisa bo dede. One time. Coca-Cola ta bebe dushi. Foi pariba te pabou, Coca-Cola pa rond Kòrsou. Kòrda tene Kòrsou limpi, un mensahe di One Flavors i Coca-Cola. Opshon unu, Pega riba dje. Opshon dos, Balorá mi mes. Opshon unu, Dominá mi mes i respetá kurpa di otro. Opshon dos, Hasi kiko ku mi ke kuné. Bo ta hasi. Oh no, no mishi. Todo bo ta hasi druk bin no. No mishi, bo bisa bo no mishi. Mi ke hasi un denunsia. Bo bisa el stop pero e no ke stop. Sende! Gosa sigur! Ruman bo t'ei, patras bo t'ei, aki banda bo t'ei, anto Kòrsou ei. Bon bini bek hunto cu nos. Bo mesa bo tin un bista atrobe di locual bo ta mirando. Nos tambe ta sintiendo awor aki den cayanan aki na Rooseveltweg na e dome cu ta para akinanan. Anto nos di Extra Digital ta akinanan pa awe nochi te cu djesunor pa nos haci e transmision aki posibel. Nos ta pasa mesora awor aki pa nos colega Benoni. Benoni a combersa cu Ike Jesurum. Anto ban tende kico Ike tin di conta nos. Y nos ta ahí pa nos ban combersa awe cu Ike Jesurun, cu tambe ta un di esnan cu, por cierto, ta un di tomberonan di di mil campaña mi nos tin cu bisa, y ultimo añanan tambe como compositor den Festival di Tumba ta hopi activo, por cierto. Ike, bon bini. Danki Tico. Bale la pena pa nos ban combersa Un cu placer bo pa mi, si. dia mane awe prome cu nos Hopi tin e great. gran marcha cu ta tuma lugar. Dispi carnaval. Si, exacto, exacto. Con bay, con bay cu e temporada di Sina Leo? Masha dushi Tico, masha masha dushi. Ami tin ora ki bo bisa bo sa 40 no, 42 aña den e Den e totalidad. Totalidad. Dus tumba y carnaval. Pa mi tin cos ya bo sa echt bo sa dushi bo sa bo sa wak mi ke stop mi ke stop pero bo sa mi E cos aki chiki. Mi por stop no mi por stop no. Ay bo a cuminsa carnaval prome cu tumba of bo bay tumba prome cu bo participa den carnaval? Bo bo chikito no ki bo sa wak Ami ku mi mama tabata bo sa bai di Roxy na aki bo sa. Clevelandia na aki. Tempu di SBT na aki kampeer Tesoro Meinta. Wak bo tabata wak tumba e temporada ei. Tumba. Anto despues na aña sete ocho mi a bai toka kampana pa Frank Garcia. Ok, Frank Garcia, si, si. Defunto, no? Defunto, si. Hip, hip, hurra pa carnaval. Si, no? Anto, despues asina aki mi a bin, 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 anto na aña 83 mi a cuminsa, si. Den tumba. Cantante, si. Den tumba. Of carnaval tambe prome, dus. Cantante. Carnaval, mi a cuminsa foi na aña sete sinku. Shete sinku, ok. Ta aña ku mi a nase hom. Si no. Di bo den. Si, great, great. Hopi bon, hopi bon. Aiki, mañan ta gran marcha. Den dianan aki bo tambe tabata parti di diferente partisipashonnan den diferente aktividatnan, etsetera. Ya, tin, bo tin parti di Kings huntu ku Juni entre otro. Exactamente. Nos a kaba di un siman pasá i tabata tin un tremendo jumpen tambe grandi ku tur e tumberonan tabata den, tin un anochi spesial. Si, si, si. Kon kon bo a eksperenshá e temporada te asina leu te ku awor aki promé ku nos ta yegando marcha? Awe yele bo sa no Dushi, bo sa di komo sa wak, aunke ku bo sa ku te buta pèrdè pèmpè, pero bo sa Toch bo sa cos bayendo bo sa bon si no pero pero ya yo no ta a manera ambo ambo cu un añanan Dies aña pasa mes 90 que ya por ta aki un no verschil no caba no si no ok. tempo cu a bira rey tumba 25 bo ta haña masha hopi cos mi bo sa mester di cu Si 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 pasashi di KLM Pasashi a Avianca, pasashi a Aeropostal, pasashi a LM, pasashi Hopi regalo. Masha regalo bo ta bin kuné ruman. Pero wak i ku bo yu kos ya bisa Eso ki aleluya. Dios danki, aleluya. Ai ki tres aña Rey di Tumba. Si. Bo ultimo partisipashon tabata 2000? Na 2011. Diesun, si. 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 Anto ria despues no ambos ta ma companel e tumba di submarin. Submarin, si, si. Anto ma acerca diferente hende, nan di cu mi, no, no no mira nada de de coy. Ma acerca esey di cu mi, no, no ta malo, bo sa ay bo sa pero falta un con. Falta un con, si, si. Ma acerca esey di cu mi, no ta malo pero falta cos. Si, si, si. Pero mi di, bueno, por ta pasa mi Bo mes ta bay cu ne. Anto bo bay cu ne tambe. Bay cu corona tambe. Wow, wow, wow. Ke mi a hasi tabata 2014. Exactamente, si. 2014 ku tabata bo ultimo partisipashon. Despues dje nan bo tabata van plan di bay e aña aki. Pero mi di no, bo sa otro aña ta de 50 aña, tin un fiesta di oro. Si. Y ami ta bay, no pa bisa bo, bo sa ku mi tin hamber di bay gana. Pasobra ya gana, mi a gana tres bia, abo tambe, Elia, Turi. Pa mi ta bai pa e 50 aña, pa mi ta haña ku nos tur komo e tumberonan tin ku bo sa uni, kontribuí Pa selebrá pa hasi e 50 aña un éxito. Pasobra en todo caso den e 50 añanan nos tabata participé y den Nos den e pas- 50 añanan nos a e logra historia, nos no? sí, Sí. nos a marca historia, dus ta bon Ken pa nos ku- celebr'é. Sí. Ken ku ke bira Rey Tumba Duma. Sí. Pero en todo caso ta bon pa celebr'é. Esei ta Exactamente, e parte sí, importante. sí. Great, great, great. Sí, sí. Ay, nos ke agradeci bo Hopi pasobra danki, sa Diego. pa ta pa nos nos kier a scucha bo experiencia pa e Sí. totalidad anto pa claro Esperando pa mañan ku ta un gran marcha ku ya Tumba komo ta isi Rey pa Tumba. Sí. Pa Pa keda. hopi aña mas, Hopi sí. aña mas, sigur, Hopi sigur, aña sigur, mas, sigur, sigur, sigur. sigur. Tur kos bon, felis Hopi danki, karnaval Nico. mañan ku Dios ke. Masha danki. Anto Abo tambe. nos ta spera di mira pa di topa riba Abo ta den? escenario 50. Ha? E 50, sí, sí, claro. Nos Abo ta den? Nos ta bula den. Den Sí, marcha, den bo ta? marcha, sí, komo laga? Master, Ocho, master. dos, sí. Hopi bon. Thanks, danki. Bo yu, Roger. Esaki tabata Aiki Zodungo nos a kombersá kuné. Dice ku ta un si mas pa bo tambe. Ey, pakiko bo ta bente abou? Bente den koi sushi no, mi ruman. Kon pakiko? Paso ta asina ta hende. Carnaval aki, abo ku ta den grupo i abo para pafó, ora bo kabuz'é, bente den dje. Tata, tata, mas par pa jump in di grupo Karo pa Loko, pero n'ta yega. Tata por yuda mi sere sen? Ate, karnaval a daña aki. Fefe, no papia asina ki mucha. Jotin, mi ta yuda bo. Si bo laba mi auto e luna aki tur siman. Ai no! Tata tin rason, Jotin. Si bo ke bai, tata ta yuda bo, pero e ta pone su kondishonnan. Kada depchi ta un bia por gast'é. Wene, mami? No depchi. Nos ta papiando di sèn ril. An, ok. Aww. Danki, tata. Di nada, Jotin. Nos fan por ta florin, pero nos no ta gasta semper loko. Asina mes. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Sí, nos ta al orden del dia ketu bai ku e diferente entrevistanan i awor ki nos ta bai kombersá ku Rachel Hocker di Brigada di Seguridat i Formashon. Rachel, bon bini serka nos akinan na Extra Digital den nos transmishon Kanto di Kaya, Bispo di Marcha. Bon nochi, danki pa e invitashon, nos ta apresia esaki. nos por ta den bosan programa. Hopi great. Bosan ta di Brigada Seguridad y Formacion, conta nos un tiki di esaki. Bon, Brigada a lanta na aña 2004 na momento cu un trailer a trapa un hobencito di sinku aña, cual ta Hudrein Papa, y Sheila Alberto, cual ta director di Fundacion Voz di Hubentud a presencia henter esaki y el a mira cu toch ta tin falta di seguridad pa loke ta trata nos mucha y nos hobennan cu ta participando durante di marcha. Y esey a bin a lanta iniciativa na Voz di Hubentud pa lanta un grupo di hoben cu por wak seguridad di mucha y hoben durante di eventonan publico. Y ta p'esey nos na 2019 awoki tambe ta wak seguridad di mucha y hoben durante di eventonan publico y den e temporada aki specialmente Carnaval di mucha, Tina Parade y marchanan di banda abou. Cuanto hoben bosan tin ta forma prome pa bay e diferente actividadnan aki? Bon, for di 2015 nos ta tumando hobennan for di 12 aña, dus e hobennan di 12 pa 15 aña no, nan ta haña e formacion pero nan no ta subi caya ainda, mirando nan edad, Seguridad, dus e grupo ei no ta subi kai ainda, pero hopi nan di 15 pa 25 aña si ta subi kai. Dus e kandidat ku mi ta bisa awor aki ta di henter brigada. Nos ta konta sigur riba 150 miembro ku ta forma parti di e brigada, pero ku ta traha riba kaya. Den e ultimo dos dianan aki nos ta tin 60 hoben ku ta traha tur dia. Nan ta haña un formashon speshal, e hobennan aki ku ta subi kaya? Pa e dianan ta haña un formashon speshal kon esei ta bai? Sí, durante di henter aña e hobennan aki ta haña un training, training físiko, training mental, training di komunikashon. Outomátikamente ta hobennan ta keda. Dus nos trainingnan ta basá pa nan formashon personal, pero durante di e temporada aki tambe ku nan por, komo ta bisa, hasi e trabou ku tur dia di nobo nan ta, òf tur siman di nobo nan ta bin training p'e. Nan training ta varia den diferente kos, por ehèmpel, Survival camp, bivak, trainings camp, diferente kos nan ta haña tori ku nan por unu desaroyá nan mes pero tambe duna un servisio na komunidat kual ta wak seguridat di mucha e hoben boluntariamente. Net mi debe puntra bo, komunidat komo sa eksperensiá nan aseptashon pa ku e hobennan aki? Bon, durante añanan bo ta mira ku den kuminsamentu nan no ta sa kiko brigada ta, bo sa bo tin ku bo tin ku haña e aseptashon ainda pero awor aki Tur hende sa ku brigada t'ei, tur hende sa kiko nos trabou ta, anto e aseptashon ta bon. Boso anda trahando marchanan di mucha i tiner? Sí, marcha di mucha, tiner i banda bou. Unu ta den e marcha nei ta supos di tin mucha i hoben. No, bo no ta verwagt ku den marcha di hende grandi tin tin mucha, ban bisa mucha chikitu i hoben no hopi yòn. Anto di dos ta pa seguridat di nos mes hobennan ku tòg ta un trabou boluntario nan ta hasi. I nos focus mas ta riba e marchanan di mucha, Tine Parade i marcha di banda abou. Mane sa awor mes nos sali marcha di banda abou. Korekto. Anto nos a bai ke parti aki? A bai hopi bon. Awor ki nan mes a kaba di yega sede bek pa nan por bai nan kas. Pero a bai hopi bon. Nos nos ta hopi satisfecho tambe di e e e loke ku nos a hasi awe. Si. Kon e e e ora bosan tin ku bai e diferente marchanan? Mi ta imaginá mi manera mi a komprendé ku VKC polisnan aki tur ta reuní for di trempan, tur hende ta kome. Bosan tambe tin e parti ei? Sí, sigur. Tur marcha, dos ora promé ku tur marcha, nos hóbennan ta reuní, no nan ta haña kos di kome, kos di bebe, nos ta hasi briefing ku nan. Despues di e briefing nan ta drenta konvoi, bai start, anto asina nan ta kuminsá ku nan marcha. Anto riba e trayektoria di laga nos pone karnaval, boso ta parti nan? Kon esei ta bai? Sí, mi no a komprendé bo pregunta. Boso riba e henter e marcha di karnaval e mucha, por ehèmpel, boso ta parti diferente hoben, pasobra boso ta subi ku sesenta na mas o Sí, ménos. dus riba kada grupo nos ta Kada parti. sekshon? Sí, kada sekshon, kada grupo bo ta haña, por ehèmpel, un kuater, dependé kon grandi e grupo E ta, grupo e ta. lidernan ta hasi un kalkulashon di kuantu hoben Nan ta kere ku ta por por tin vigilá e grupo aki. Entonces si nan ta hasi repartishon durante di henter e marcha, durante henter e grupo, entonces e hoben for di ora e kuminsá e ta kaba ku e grupo ei tambe na final. Anto despues tur marcha nos ta hasi evaluashon ku e hobennan pa tende kiko nan a eksperenshá, kon públiko a a reakshoná riba nan i asina nos ta finalisá e e anochi òf e dia. Dianan ta hopi largu. Sí, tin dia mane djaluna tambe ta un dia hopi largu pa e hóbennan aki. Pasobra ta tin e marcha i tiner tambe ta pega su tras. Yes, esei ta e training ku nan ta haña ku nan tin ku keda eigenlijk bibu, skèrpi riba tur loke ku ta pasa. Anto tambe servisial, pasobra hopi bia bo ta ña bo ku e muchanan ta bin ku preguntanan òf kosnan ku nan tin ku yuda nan inesperá. Hopi great, bosan ta hasiendo un bon trabou, nos ta sumamente orguyoso di bosnan, anto keda hasi un bon trabou, anto fo'i dje wòrdu aki felis karnaval pa bo tambe. Sí, danki, mi ta apresia tambe pa bo. boso invitashon, anto ku sa kòrda riba Brigada di Seguridat i Formashon. Anto nos t'ei pa sirbi bosnan, nos t'ei pa sirbi pueblo di Kòrsou. Nos ke pidi tur hende koperá ku nos hóbennan di brigada pasobra nan ta nos futuro. Awor ke nan ta kuminsá, pero aki nan ta nan aki rato nan ta bira nos adultonan. Des na momento ku por ta un no a papia bon òf un no a papia nèchi, bo ta gewoon korigié nèchi pasobra ta hóbennan ta nan ta den nan proseso di siña, den nan proseso di formashon. Dus nan tin espasio ainda pa kometé kometé fout, pero nos ta apresiá kon pueblo di Kòrsou den momentonan aki ta tuma. Si tin hoben ku ke inskribí, bo ta entre diesinku pa 25 aña, awor aki ta bo oportunidat pa bo ta den brigada. 15 pa 25, pasa na Bos Hubentud òf like nos Facebook page Brigada di Seguridat i Formashon. Bo ta scroll bai un tiki mas abou, bo ta haña e link, anto einan bo por kuminsá na inskribí pa forma parti di e brigada. Wèl, bo mes a tene televidentenan. Nos a kòmbersá ku Rachel, sum un hoben sumamente positivo, bezig ku henter un elenko di formashon Brigada di Seguridat ku ya ta perfilando kaba den nos marchanan di tantu tiner i nos marchanan hubenil. Nos ta bai pa un break, ora nos bin bek nos tin nos prens ku panchonan i nos reinanan huntu ku nos pa asina nan tambe konta nos kon a bai ku henter e temporada aki. Erwin, Chicago Gaba, dale. Wow, wow. Dale koken no. Opshon unu, Bai haltu kuminsá trip. Opshon dos, Bisa nò i gosa sigur. Opshon tres, Wòrdu gará i kai será. Bo ta keda detené pa droga. Bo a trae bo loma. Amo yave bo sa. Lo me konta bo sa. Nos ta topa wa. Sende! Gosa sigur! Ofisina di Turismo di Kòrsou ta invitá bo ban disfrutá di nos Karnaval na un manera responsabel i kompartí nos selebrashon kultural ku nos bishitantenan. E mihó manera pa bo eksperensiá Karnaval di Kòrsou ta pa bo sintié pa bo mes, feel it for yourself. Kòrsou ta dushi, bib'é! Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Partisipá i gana un trip ku tur gastu inkluí pa Miami i eksperensiá un wega di NBA ku Doers. Kada bòter bashí di Doers White Label 1.14 liter, Doers 12 òf 15 aña ku bo entregá na The Store di Licores Maduro, bo ta risibí un lòt pa partisipá den e rifa di Doers NBA. Dia 18 di mart lo anunsiá tres ganador ku ta bai e partido entre Dallas Mavericks i Miami Heat na American Airlines Arena na Miami dia 28 di mart. Kampaña ta kore te ku 16 di mart. Pa mas informashon i pa kondishonnan apliká, bishita website di Licores Maduro. Yes, ya boso mes por mira ku nos tin tur e reinanan, finalistanan tambe di elekshonnan di reinanan di karnaval, Prins ku Pancho i tambe nos tin e hobennan di rei i reina tiner, nan ta hunto ku nos. Danki pa boso a aseptá nos invitashon. Mi sa ku boso ta kansá, boso a sali marcha di banda abou, pero ainda kontentu paso mañan t'e dia, mañan t'e dia. Nos ta kombersá ku e promé finalista, bo nòmber? Bonochi, mi nomber ta Tashanara Inez y prome finalista Reina Carnaval 2019. Abo tambe por introduci. Laga e pasa e mic rond pa asina bo sa introduci bo mes. Bonochi, mi nomber ta Isaigene Schmidt, mi ta di tres finalista di Reina di Carnaval Anto con bai cu e experiencia te cu ainda como di tres finalista? Bon, hopi dushi. Tur caminda cu nos bai nos ta wordo acepta pa tur hende, hopi dushi mes. Dushi, great, great. Nos ta combersa aki di dos finalista tambe. Bonochi, mi nomber ta Destiny Bonifacio y ami ta di dos finalista. Anto bo ta mas sali banda abou, mi ta imagina mi awor ey. Sí, Anto nos con a bai tur, cu e marcha? nos tur a sali banda abou. E marcha hopi dushi. Ami nunca a haña chance di experiencia marcha di banda abou, Oh. des pa prome bia cu mi a bai mi a experiencia hopi bon. Ok, hopi great. Nos ta papia cu Reina Tiner cu ayera tabata su dia, eigenlijk anto awe tambe lo bo bay banda abou tambe cu bo corona bisti, cu bo paña, cu tur cos. Con a bay kese? Bonochi, mi nomber ta Quinshina Lorenzo, anto manera tanta bisa caba mi ta Reina Tiner Carnaval Corsou 2019. Con a bay cu henter e reinado? Na mi puntra Te esey. ainda ta canando bon, mi ta gozando di dje, anto lo mi sigui goza di dje. Bo ta hopi great, hopi great. Nos ta bay papia cu abo ta prome finalista di Correcto. Rey di Carnaval. No, Prins cu Pancho. Pancho. Prins cu Pancho di Carnaval, bo nomber? Mi nomber ta John Zoinesia. Am ta Ok. prome finalista Pancho. Pancho, anto abo mi ke Correcto. puntra bo un mensahe pa pueblo di Corsou, vooral nos hobennan. Sigur cu si. Carnaval ta un temporada di gozo, alegria, laga nos bon disfruta. Laga violencia un banda, rumannan. E momento aki ta momento di disfruta, laga nos une tur disfruta cu otro, sigur cu si. Si no, bosan tur ta secunda cu ne, ke meni ta asina mester ta, en berdad Sigur cu asina si. mester ta. Nos ta papia cu e prome finalista, mi ta imagina bo abo ta e e prince e ora ey. Bon nochi, mi nomber ta Brian Lart, mi ta prome finalista Prins Carnaval Corsou 2019. Anto abo, kon a bai ku e dia di elekshon? Bon, e dia di elekshon a bai hopi dushi. El a pasa asina lihe si pa tur e trainingnan ku tabatin, pero tòg satisfecho ku e resultado pa ku mi mes anto pa ku nos tur tambe. Pasobra nos a hiba un kompetensha sano, pero sa tòg keda uní komo un grupo. Anto trese un mensahe pa pueblo di Kòrsou asina tambe pa motivá nan pa kon biba nos karnaval mas mihó. Esei ta hopi bon. Anto mi ta imaginá mi ku e trainingnan tabata hopi largu, pero e dia mes manera bo a bisa pasa lihe, no? Sí, e trainingnan tabata hopi largu i intenso, pero tòg pa loke bo a train ta pasa den dos pa sinku minüt. Dus tòg tabata, laga mi bisa, bale la pena tòg ku e loke nan nos ta train tur e dianan bini. Hopi great, hopi great. Anto nos tin papia Eury ku nos rei tiner, ku tambe tabata tin bo pa hala para banda di mi aki na na nan a brua e mic den pia si, na nan pia na, ok. Corona y Juni nan aki, bo mester sa Juni su corona nan ta extravagante, si si si, extravagante. Conta papa. Contante. Bo nomber? Mi nomber ta Jordan Martes, na Kranshi skibi. Na Kranshi skibi? Si, ando mi tin diescinco aña. Anto era bo nomber artistico cu no ta na Kranshi skibi cu nan ta yama bo como? No, e ta artistico pero e ta conoci si. Ah, e ta conoci, anto bo ta bisa mi esey con yam'e? Conta. Jordan gewoon. Jordan gewoon. Anto cuanto aña bo tin? Diescinco aña. Anto cua school bo ta bishita? Mi ta bishitando Gouverneur Lauber School. Gouverneur, anto bosan a bai pa bosan school o bosan a bai pa un otro grupo? No, nos a bai individual, anto nos a bai representa CCR, cual ta para pa Curaçao, Curaçao Carnaval Royalty. Ok, hopi great. Anto con a bai ke training nan bo tambe? Bon, tanto bo por bisa, no, tur training a bai bon, pero sowiso den training bo ta pasa momentonan duro, momentonan cu bo no gusta, anto ya, despues bo ta mira e resultado. Pasobra di un bon training bo yora, bo rabia, Ta pa bo mes bon. Bo entrenador ta hasié pa bo mes bon. Anto, ki emocion ta ora bo mira cu ta abo mes ta e ganador ke men di, of pa sali den finalista ke men di. Bo ta sinti bo hopi satisfecho cu tur e treinennan cu bo a pasa den. Mi ta bai puntra bo un cos. Cua ta e cos cu menos dushi cu bo a haña, anto cua ta e cos cu, mi ta imagina mi, aparte di sali Rey Tiner, cua ta e cos cu mas leuk bo a haña durante e temporada di training te cu awor aki? E cos menos dushi prome. E menos dushi? Bon, ami no ta bisa niun ku ta menos dushi pasobra ya kada kos ku bo hasi den bida bo mester ta bo mester lag'é ta un challenge pa bo mes. Korekto. Bo mester purba pa bo sa ta kon e ta bai. Korekto. Entonces si bo no purba bo no sa ta kon. Ke mende mi no por bisa kua ta mas difisil. Anto esun dushi aparte di sali rei tiner pasobra bo sa sigur bo ta bisa mi sali rei tiner. No, esun dushi ta ku mi hasi algu ku mi gusta. Saca mi talento afo, anto ya den mi presentacion, den mi di dos presentacion ta tin algo cu mi gusta haci manera haci pret anto of bay acrobacia ke mene cabuya como haci del aire. Mi e típiko nan mi gusta. Ok, hopi great. Esakinan ta nos futuronan di mañan, nos rey y reina tiener y tambe nos prome finalista, di dos finalista, di tres finalista y prome finalista di reinanan di carnaval y tambe Prins cu Pancho. Nos ta bay pa un break, anto ora nos bin bek mas di entrevistanan akinan na Extra Digital Canticaya awe Carnaval 2019. Ey, paki bo ta bente abou? Bente den koi sushi no, mi ruman. Kon pakiko? Pasobra ta asina ta hende. Date na bo fiesta. Carnaval aki, abo ku ta den grupo i abo para pafó, ora bo kabuz'é, bente den dje. Check su curvanan masha ora mi ta studi'é. E ta tenta mi hopi, tur hende ta loco cun'é. Wak-e mir'é, si mi hañ'é completo mi ta bebé. E pater di un liter di Coca-Cola, one time dale ko'i mesora. Ate ko bebé, water nobo di Coca-Cola. Check esun Sprite, esun mi gusta, esun ay ay ay. Tur hende ta join e party, show mi bo dede. One time, Hisa bo dede. One time. Coca-Cola ta bebe dushi. Fo'i pariba te pabou, Coca-Cola pa rond Kòrsou. Kòrda tene Kòrsou limpi, un mensahe di One Flavors i Coca-Cola. Opshon unu, Bebe bira fuma. Opshon dos, Bebe mix malu di alkohòl. Opshon tres, Bisa nò i gosa sigur. Bo sa mi o no? Sende! Gosa sigur! E nos ta bek aki den nos Canticaya. Nos ta pendiente naturalmente pa nos combersa awor aki cu Shurminia Rafael. Shurminia, bon nochi, bon bini. Bon nochi Luis, danki pa e invitacion. Thanks pa drop in. By the way, Canticaya cerca nos. Shurminia, boso tin un proyecto sumamente interesante di concientisacion cu boso ta trahando riba dje. Conta nos algo dje esaki pasobra Hendenan na cas ta mirando e diferente spotnan cu boso a traha cu ta wordo pasa na na television, pero tin bia bo ta wak e tin hopi comentario riba nan, riba e bon ehempel cu esena ey, pero e idea tras di e campaña aki y kico ta e meta cu boso ke logra? Ok, e campaña aki ta un campaña di cooperacion entre Cuerpo Policial Corsou, Ministerio Publico, Ministerio di Husticia, Voogdijraad, Reclassering, Jeugdreclassering, Hasta Fundashon Yave i GMN ku e idea pa nos por konsientisá hóbennan pa nan komportashon durante karnaval. Nos a sinta evaluá kiko tur ta kosnan ku ta bai tin bia robes durante marchanan di karnaval i nan nos a bin ku e idea pa ban hasi un kampaña kaminda nos a toka riba e puntonan aki. Manera nan por mira riba e videonan, por ehèmpel un video ku ta papia tokante di alkohòl. mal uso di alkohòl, uso di droga ku ta ilegal i tambe e manera ku ta atendé ku kurpa di otro den su parti di seksualidat. Entonces esei mas o menos nos ta purbando di konsientisá hóbennan den e videonan aki. Sherminia, e e reakshon ora ku e sali kere ku bosan ta evaluá tambe segun ku e proyekto ta kanando i ku e spòtnan ta pasando na na televishon plus tambe riba retnan sosial, kon ta ku e reakshon te ku awor aki? E reakshon ta hopi bon i mi tin ku bisa ku banda di e spòtnan lokual nos mira riba medionan sosial i televishon, nos ta drenta skolnan tambe. Nos a bishita dies skol. Nos a papia ku mas ku mil hóben riba e mesun tópikonan aki durante di seshonnan di informashon. Anto nos ta mira ku tantu serka hóbennan durante di e seshonnan i komo mayornan, nan ta kontentu ku tin algu asina aki. Tin un hóben ku a yega bisa nos, Hòmbu, boso a tarda mes, boso a mester a bin promé. Pues pa mayornan tambe ta un bon tool. Tin mayor ku a bisa mi nan ta sinta laga nan hóbennan wak e videonan i e hóbennan ta bisa ku nan ta siña kosnan ku no tabata sa. I naturalmente nan tin nan pensamentu komo hóben, nan ta purba di gosa, pero bo ta siñando nan e ora ei kiko ta e eskoho ku nan tin ku tuma pasobra E kampaña no ke bisa un hoben no hasi, no hasi. E kampaña ke bisa e hobennan esaki ta bo opshonnan, kada opshon tin su konsekuensia, anto kiko abo ta skohe. Dus pa forma un krea un sorto di konsenshi serka e hobennan. Ta intenshon tambe pa bosan drenta barionan ku e proyekto aki? Bo sa awor ki nos ta mantene na skolnan, pa kasualidat awor ki m'a sali un grupo di orashon ku a pidi mi masha hopi mes pa bin duna e seshon serka nan hobennan. Nos ta hasi nan, pero e ora ei nos ta evaluá Pa wak konta bay sigui despues ku nos a sali skolnan i karnaval pasa. Korekto. Pa loke ta trata e tipo di proyektonan asina aki di konsientisashon, awor ku bo tin esun aki, manera bo indiká bo san ta bay evaluá ora ku temporada di karnaval kaba, pasobra esaki ta ta spesialmente pa temporada di karnaval. Ta e intenshon mirando e reakshon ku e proyekto aki a haña ku lo mester bay sigui traha mas riba konsientisashon di hóbennan? Sí, pasobra nos ta mira ku hóbennan tin hopi bia e mitar bèrdat. Nan ta tende algu, bo ta papia ku nan por ehèmpel tokante droga, nan ta bisa bo si, pero por ehèmpel na Hulanda droga ta permití, dikon na Kòrsou no? Anto e ora ei ku programanan di konsientisashon nos ta siña hóbennan kiko ta e droga, dikon e droga aki por ta dañino pa bo kurpa, tantu pasobra e ta malu, e ta ilegal, pero tambe ta malu pa bo salú físiko i mental. Kemey nos tin intenshon pa sigui ku proyektonan pasobra nos ta den aña di prevenshon, Minister di Hustisia a pone prevenshon komo un di su pilarnan di maneho, anto den e kuadro ei i den kuadro di aña di prevenshon henter e aña aki, Lo bin mas proyektonan ku ta yuda pa konsientisá pueblo i pa traha riba prevenshon di tantu víktimanan, pa hende no bira víktima, pero tambe pa hende no mester bira un agresor. No, hopi great Shurminia, great di por a splika nos extravidentenan di e proyekto ku boso ta trahando riba dje aki i e plannan ku boso tin pa sigui. Konta semper ku nos di Extra pa di e forma ei kalke proyekto ku boso tin pa nos tambe duna boso sosten ku e parti di konsientisashon. I thanks di por a drop in sega nos un rato. Ku amor, danki. Goza sigur. Goza sigur, juist, esei sigur ta e kaso. Esei pues tabata señora Shurminia Rafael di Departamento di Ministerio di Hustisia ku kende nos a kombersá kunele pa di e forma ei nos trese pa bo tambe informashon e parti di konsientisashon di hobennan ku ta algu sumamente importante. Nos ta ban continua cu mas aki den Canticaya. Nos ta bay presenta bo tambe e bishita cu Suella a haci na grupo di Carnaval Liber pa Goza cu tambe ta preparando pa nan presentacion den Carnaval 2019. Nos ta kinanan na Banda Bou na e sede di Grupo Liber pa Goza. Akinan ta e sede caminda e grupo aki ta prepara Tur nan handpiecenan y nan tambe nan cosnan riba cabes pa bay marcha mañan djoske. Nos ta kina nan y nos ta bay combersa un rato asina cu lider di e grupo, señor Royer, cu eigenlijk nan ta den protesta. Anto nos ta bay puntra señor Royer dicon e no ta sali den pantaya pasobra nan ta den protesta. Señor Royer mes ta bay conta nos. Señor Royer, danki pa acepta nos invitacion. Danki na bosan ku por a pasa un rato serka nos pa nos por a duna un tiki informashon tokante di Grupo Liber pa Gosa. Promé ku nos kombersá riba e e grupo mes, bosan ta den protesta. Bo por bisa mi konta mi un tiki di esaki? Si, wak, Grupo Liber pa Gosa ta e aña ki ta hasi bintitres aña ta bai yendo karnaval. Anto mi mester bisa den pasado nos tabata den premiashon ku tur eseinan, pero mirando e echo kon kosnan a bai aña pasá relashoná ku nos grupo, Nos a disidí e aña aki ku nos no ta keda afó, pasobra nos ta gusta e aktividat aki, pero nos ta bai karnaval si bou di un protesta den e sentido ku nos lo no bai manda nos informashonnan wat betrèf deskripshon di trahe, ni nos lo no bai karnaval tampoko ku un nambòr ku ta bai identifiká e grupo. Dus bo ta lo bo bai mira un grupo hopi bunita manera semper riba kaya, pero nos ta un tiki, laga mi bisa, malkontentu. E no ta den e sentido ku ok boso anda mal kontento keda afó, no, nos ta sigui duna nos aporte pasobra nos ta gusta pero nos pensamentu ta ku kosnan tin ku kambia. Anto den e sentido ei nos ta bai karnaval bou di un protesta laga mi yam'é asina ku nos no ta bai ku nan bòrt i nos no ta bai duna deskripshon di trahe. Mi ta gradisí bo primeramente ku bosnan no a keda sin bai karnaval, paso bèrdat e grupo aki Liber pa Gosa ta un grupo ku ta duna detayes i ta hasi karnaval un totalidat kompleto. Danki pa esei. Kuantu grupo, kuantu miembro bosan tin di Liber pa Gosa, anto kua ta e agrupashon ku ta akompañá bosnan? Nos tin sinkuenta persona ku ta bai karnaval kuné disfrasá i nos ta bai ku DJ Argenis Huerta. Great. Anto, ya tur kosnan ta kla kaba, mane mi ta mira pa mañan djoske mi a hinta bosnan tambe prepará pa subi kaya. Sí, nos tin tur kos kla. Warda nos ta warda ora pa nos por subi kaya. Nos ta nos ta full kla. Anto mi ta kontento ku esei. E trabounan tabata basta. Mi ta kere ora ku tur hende mira e grupo riba kaya, nan ta bai mira Dikon mi ta bisa hopi trabou? E grupo por ta chikitu pero wak detayes shonnan. Esei mi ke pa bosan wak, wak detayes, anto bosan mes ta saka bosan konklushon. Grupo Liba pa Gosa number diesocho den kaya. Bo ta bisa mi djis e tema so di bosan grupo? Nos, pa mi hasié un tiki fásil pa un hende por komprondé. Mi ta bisa e fásil fásil pero nos tin un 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 tema ku nos ta dun'é pero nos ta bisa na Easter. Bunita. Sí, hopi bunita. Mi ta kere tur hende ku konosé Grupo Liber pa Gosa atraves di aña kon nos ta bin prepará. Dus prepará bosan, bosan ta bin mira un grupo apart, hopi bunita i atrobe otro for di tur otro. Felis Karnaval, meneer Royer. Danki igualmente i pa pueblo di Kòrsou tambe un felis Karnaval. Ora bo mira tantu corona asina naturalmente bo mester imagina bo cu nos rey di tumba hubenil Soncha Soldat Mercelina tambe ta hunto cu nos. Soncha, danki pa pasa un rato, mi sa cu curpa ta poco cansa, pero bo ta ey riba pia. No, e curpa no ta cansa, pero nos ta cla, nos ta bay e marcha manera mester ta, nechi, decente, na midi tambe. Manera semper bo cosnan ta cana, Soncha? Si, pa cosnan bo cana bon. Kon a bai ku henter e parti di preparashon pa ku Festival di Tumba Hubenil? El a bai hopi pero hopi lihe, pero simplemente hopi bon. Ma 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 siña algu for di dje. Kiko ta e kos ku bo a siña? Ma siña ku e e bo a bisa e kos aki ta un kompetensia. Bo por gana y bo por perde. Correcto. Anto abo a experiencia tur e dos partinan ey caba. Anto semper. Oco mi oco no cu mi ke bisa perde, pero bo ta e siñador. Correcto. Paso for di e cos ey lo bo bay bo mester riba e video, lo bo bay wak back kico bo por saca afo, kico bo no ta bay haci mas, kico lo bo lo sigui haci, kico ta bon. Esei ami ta hasi. Ta manera mi ta bai siña bek kiko mi a hasi ku no mester a hasi. Nos ta saka e parti afó hinka e bon aden pa nos por sigui gana. Anto esei aña aki nos por a mira tambe pasobra increibelmente Soncha tur hende tabata comenta con grandi bo a bira, con bo performance tabata ta. Anto awor aki bo mes ta duna nos un tip ta kiko eigenlijk bo a hasi di tur e añanan ku bo a participa, anto con a la bai. Kon a bai na skol? Kon bo bai e dia ku bo yega skol? Kon bo bai na skol? Skol ta bai hopi bon, esei mi por bisa. Anto ora bo a gana ku Rei di Tumor bini anto bo a yega skol e djaluna mehinta, kon skol a aseptá bo? Nan a aseptá mi ku brasa abrí. Dikon? Ta pa nan i pa mi pueblo i mi fanátikonan mi ta hasié. Te men di mi ta yama un danki na nan tambe ku ta koperá ku mi di e kompromisonan ku mi tin ku bai. I loke mi a siña eigenlik ta mi a mi a para kanda mi tumba. Esei tabata algu hopi diferente for di tur e kuater añanan. Mi a para kanda mi tumba, artikul'é, rank'é manera mester ta. Ese ta Tio Rafael y Tio Darwin Greg a siña mi. Masha masha danki na nan tambe. Ese ta algo diferente. Ku bo a hasi. Soncho, promé ku nos sera e entrevista aki mi ke pa abo komo rei di tumba hubenil yama pueblo di Kòrsou felis karnaval anto duna nan un mensahe di bo kurason. Mi ke bisa pueblo di Kòrsou promé ku si mi kere bisa pueblo di Kòrsou laga nos gosa na midí pasobra e temporada aki ta hopi kòrtiku. Esta pa ami i e reinanan tambe, embahadornan, karnavalistanan. Laga nos gosa na midí, laga e marcha aki kaba bon, no kaba malu, pero laga e kaba bon. Manera Tiner Parade, karnaval di mucha dje aña aki a kaba hopi bon. Mi no por gaña, pero laga e kaba bon. Paso den mi futuro mi ke mira kos bon so. Hopi bon Soncha. Y feliz carnaval. Eso, feliz carnaval. Anto ku e palabranan aki di Soncha nos ta bai pa e siguiente video ku ta di ex rey di tumba Irviniano. Anto ban wak kiko Irvin tin pa konta nos. Tata, tata, mas par pa jump in di grupo Carro pa Loco, pero n'ta yega. Tata por yuda mi sere sen? Ate, carnaval a daña aki. Fefe, no papia asina ki mucha. Jotin, mi ta yuda bo. Si, bo laba mi auto e luna ki tur siman. Ai no! Tata tin rason, Jotin. Si bo ke bai, tata ta yuda bo, pero e ta pone su kondishonnan. Kada depchi ta un bia por gast'é. Wene, mami? No depchi. Nos ta papiando di sèn ril. An, ok. Aww. Danki, tata. Di nada, Jotin. Nos fan por ta florin, pero nos no ta gasta semper loko. Asina mes. Carib, Tato! It's the way we play, it's the way we play, it's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, rhythmic, open up, take a sip, throw your hands in the air and celebrate. Taste this playful moment, Carib. Come to the world's most exciting playground. Join with me and we shout out, oh! Oh, what a feeling! Tato, come, it's the way we play. It's the way we play. It's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, it's the way we play. Tato! Check su curvanan masha ora mi ta studi'é. E ta tenta mi hopi, tur rede ta loco cun'é. Wak mir'é, si mi hañ'é completo mi ta bebé. E pater di un liter di Coca-Cola, one time dale coy mesora. Te ko bebé, water nobo di Coca-Cola. Check esun Sprite, esun mi gusta, esun suave. Tur rende ta join e party, show mi bo dede. One time, Hisa bo dede. One time. Coca-Cola ta bebe dushi. Foi pariba te pabou, Coca-Cola pa rond Kòrsou. Kòrda tene Kòrsou limpi, un mensahe di One Flavors i Coca-Cola. Pucha unda bo ta? Ofisina di Turismo di Kòrsou ta invitá bo ban disfrutá di nos karnaval na un manera responsabel i kompartí nos selebrashon kultural ku nos bishitantenan. E mihó manera pa bo eksperensiá Karnaval di Kòrsou ta pa bo sintié pa bo mes, feel it for yourself. Kòrsou ta dushi, bib'é! Si ayera nos a cay, nos no ponga pa tras, ta den gloria nos ta bay Shonagey. Ruman bo tey, patras bo tey, aki banda bo tey, ando pansawey. Y nos ta back aki, Kanti Kaya, ki ambiente. Manera nos ta mirando nos participantenan pa eleccion di Reina di Carnaval, e finalistanan y tambe Rey y Reina Tiner y tambe Prince y Pancho a disfruta y ta disfrutando aki hunto cu nos den Don pa loke ta trata e Canticaya, edicion numero dos di Canticaya pa loke ta trata Carnaval 2019. Den momentonan aki tambe nos por mira cu tin un grupo di motociclista tambe cu ta pasando. Nos ta warda nan caba di pasa pa Anticipando e bochincha ey, nos a wanta un rato pa di forma ey nos por hiba nos conversacion pa nos siguiente invitado. Nos tin Alto Inspector di Polis señor Imro Zwerwer di bishita cerca nos e vocero di Cuerpo Policial. Imro, bonochi, bon bini. Un feliz anochi Luis, danki pa invitacion. Imro, nos te conversa cu bo riba Carnaval, temporada di Carnaval, Cuerpo Policial ta un dje temporada druk pa bo san pa loke ta trata tur eventonan cu tini, e ocupacion di polis pa loke ta trata e trabou diario cu ta sigui normal y tambe atencion cu bo san tin di duna na Carnaval. Como a yawe na banda bou? Bon, nos por bisa cu a bay relativamente trankil. E pueblo cu a bini pa mira e carnaval a comporta nan mes debidamente. No tabatin ningun incidente particular di menciona. Pues nos por bisa, nos por mira bek riba un tremendo carnaval di banda bou caminda e comportacion tanto canto di caya tabata bon, pero tambe locual cu nos a pone hopi atencion riba dje ta e trafico, sigur ora di bini ariba for di banda bou. Bini ariba bek. Bo sa pone extra atencion patruyanan para na lugarnan strategico pa di forma di controla? Si, esey ta locual cu nos a anuncia y nos a haci tambe por a mira na diferente parti di e weg naar Westpunt aki tabatin unidadnan para pa asina ey por a monitor e situacion y tambe fluho di trafico. Pa loke ta trata temporada di carnaval mes cu a cuminsa for di januari, como sa experiencia e temporada te cu awor aki? Bon, te cu awor aki nos por bisa cu e temporada cana hopi bon. Publico un bia mas a comporta nan mes hopi bon, sigur e Carnaval di mucha, Carnaval Juvenil siman pasá a cana hopi bon tambe, no tabatin niun incidente, nada particular. Ayera tabata tiner tambe a cana bon, tabatin algun detencion si cu nos a haci den cuadro di acto robes sinti un bes, pero esey ta cosnan cu nos a anuncia y sigur esunnan cu no tene nan mes na regla ta haya nan mes ora den un situacion vervelend. E e mensahe di Acto Robes i Tion bes el a yega pasobra hendenan sigur ora ku boso a publiká por ehèmpel e lista di e infrakshonnan ku bo kompetí i e kantidat di but ku tin ke sena ei kon kon a bai pa ku e parti pa ke komportashon? Bon, nos a bisa ke el a bai hopi bon ora nos wak bek riba sinku aña tambe pasobra ta akshon ya ta pa di sinku aña bo ta mira bèrdat e komportashon a bin ta kambia el a bin ta mehorá. Pasobra naturalmente nuende no ke bai paga tantu sèn na but asina òf pèrdè nan marcha di karnaval debí ku nan tin ku bai pasa dor di henter e proseso di di despues ku nan wòrdu detené akinan. Dus bo ta mira ku e komportashon ta kambia ta kambia i drecha pero semper i kuando por mihó. Nos ta na bispo di Gran Marcha, mañan tin e evento laga nos bisa riba kaya mas grandi. Ku Kòrsou konosé ku ta nos gran marcha di karnaval, konta ku Kuerpo Polisial pa ku preparashon pa ku esaki. Bon, Kuerpo Polisial ta praktikamente kla pa lokual ta trata e dia di mañan. Nos sigur lo por bai na mira e visibilidat polisial huntu ku nos amigunan di VKC ku lo bai kompañá nos i yuda nos ku e trabounan sigur di mantenshon di órden públiko i seguridat. Nos a spera tambe ku tur hende ku bini asisti na e karnaval aki lo bini i lo disfrutá, t'ei pa gosa i naturalmente nos lo tin ku hasi nos parti di sòru pa e parti di órden públiko keda mantené. Pues sigur nos lo ta den laga bisa un kantidat grandi mañan nos ke pa por hasi e trabou debidamente manera mester ta. Pa mañan mainta ki ora ta kuminsá sera kaya? Ta hasi uso di e konsepto ku di añanan anterior a hasi ku ta ser'é segun laga nos bisa ora i bo ta sera parti parti parti? Sí, esei ta e kaso. Bo bisa sigur tres ora promé ku marcha sali nos ta kuminsá sera na e salida, anto tiki tiki asina paulatinamente nos ta sigui bai a lo largo di e ruta. Nos ta spera ku tur hende bini na tempu pasobra semper bo ta yambo ku hende ku último ora ta yega pa biba karnaval. Nan ta blòkia tur e entradanan di e salidanan di emergensia. Pues nos ta spera ku tur hende lo bini na tempu, sigui reglanan, sigui instrukshonnan ku polis ta duna pa asina nos por mira bèk riba un dushi karnaval. Imro, mi ta kere na nòmber di Extra nos kere ta deseá no solamente abo pero tambe na henter kuerpo polisial tur a klase di éksito ku e trabounan di mañan. Nos sa ku bastante riba pia fe trempan. Pa di forma percura pa tur cos ta oki doki na momento cu publico bin miwa carnaval y despues cu e carnaval termina tambe percura pa tur hende por cue direccion di cas y pa nan yega cas bon. Thanks di por a drop in seca nos aki na Extra den nos ambiente di Canti Caya. Nos ta sumamente contento pa e aporte cu Cuerpo Policial tambe ta duna pa di e forma haci carnaval di Corsou posibel. Masha masha danki y semper un placer. Esey pues tabata señor Imro Zwerver cu kende nos a combersa cu nele. E ta e bosero ofisial di Kuerpo Polisial i e tabata tin naturalmente na e tin naturalmente na su enkargo e parti di duna e mensahe pa loke ta trata e mantenshon di órden públiko aki na Kòrsou. Nos ta ban pa un break komersial i ora ku nos stay bèk nos tin mas di Kanti Kaya. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Partisipá i gana un trip ku tur gastu inkluí pa Miami i eksperensiá un wega di NBA ku Doers. Kada bòter bashí di Doers White Label 1.14 liter, Doers 12 òf 15 aña ku bo entregá na The Store di Licores Maduro, bo ta risibí un lòt pa partisipá den e rifa di Doers NBA. Dia 18 di mart lo anunsiá tres ganador ku ta bai e partido entre Dallas Mavericks i Miami Heat na American Airlines Arena na Miami dia 28 di mart. Kampaña ta kore te ku 16 di mart. Pa mas informashon i pa kondishonnan apliká, bishita website di Licores Maduro. Nos ta bek den nos sala di ambiente Kanti Kaya aki. Suellen, dushi ambiente, tráfiko bai bin, hendenan sa ku nos ta bezig ku e transmishon pasobra ta bin hende ku ta bin spesifik pa pasa kuminda òf nan ta bin pa bin mi wak kon henter e setup ta i kon e tramentu kantu di kaya aki ta tumando lugá. Sumamente contento pa abo tambe cu ta siguiendo e transmision y bo reaccionnan cu bo ta dunando tanto riba pagina di Facebook y esnan tambe cu ta tumando contacto cu cada un di nos individualmente riba calke un di e plataformanan digital cu tini. Nos ta sigui bishita mas grupo. Sí, awor aki Luis nos ta bay presenta un video cu nos camina mi mesa bay estreno mas pikete na Industrieterrein Brievengat. Anto bo ta mira con e grupo aki tambe ta bezig cu tur su preparacionnan pa loke Hopi ta trabou tin. Hopi trabou. Bawak e bishita di Suellen na estreno Mas Pikete. Sí, nos ta aki na na estreno Mas Pikete. Nos ta bosan ta bezig full den preparacion pa mañan djos ke meinta bosan subi caya cuanto miembro bosan tin e aña aki bosan a kibra bosan record di aña pasa? No, e aña aki nos dicidi bay membresia un tiki, souiso pa varios motibo tin miembro ta bisa cu nan no por bay of tin miembro di otro grupo, nos tuma nos a tuma masha tiki miembro nobo, nos a dicidi echt focus mas riba e experience di nos miembronan y aña pasa manera bosan nos a tin hopi miembro, nos a tin casi algo mas cu mil miembro, entonces ta ya. Ta algo ku nos a hasié pasobra ta tin e vraag pa hendenan bai, no? Pero aki nos tin sa focus riba otro kos, riba otro aspektonan, sòru pa e entertainment, e experience den marcha ta uno great. Dus nos tin diferente sekshon di bandanan, DJ-nan, cocktail bar, mojito bar, shots bar, dus diferente kos e miembronan a hasi. Nos tin sa focus riba eseinan i laga otro gruponan tambe hasi nan kos i ta un kos ku ta un Un desaroyo hopi positivo. Na cuanto miembro nos ta papia di dje? Anto kita e acompañamento musical cu ta bay cu bosnan e aña aki? Bueno, manera bo sa estreno ta un famia di grupo. Bo tin estreno di Pikete cu ta mi mama cu mi tata tene, Edgar cu Ruth Santiago. Nan ta bay cu mas o menos shen sesenta participante. Bo tin estreno Yen Pikete cu tin doshen cincuenta participante. I bo tin estreno mas pikete ku tin mas o menos 500, 550 partisipante. Estreno di pikete ku estreno mas pikete. Ta dos grupo ku ta bin nan, bosan tur tres eigenlijk ta bisti mesun kos, pero nan tur tin nan pikete. Korekto, korekto. Tin diferente nivel di pikete. Estreno di pikete ta ta esun ku ta bai mas detayá. Nan ta na nos otro banda den e sede, bo ta mira nan djaleu aki, bo no tin mag bai bai divulgá nan patrahe ainda. Nan ta esun ku ta bisti ku mas shans, mas mas detaye, trahenan tiki mas mas grandi pa hendenan ku ta gusta e tipo di di trahe ei, no. Anto nan ta baila mas free i bo tin estreno yen pikete ku ta nos sekshon di di mas pikete ku ta un tiki mas detayá ku e trahe di di mas pikete. Dus bo tin yen pikete ku ta mas detayá ku mas pikete. Anto esei tambe ta un otro nivel di detaye, otro kolor di paña. Anto bo tin estreno mas pikete ku mi ta bisa ta e área Ku ya, mas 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 wild. Bo sa kiko ta great di bosan e famia aki ku bo ta haña bo tòg òf si mi ta robes koregí mi, e hendenan di un tiki mas edat tòg ta bai den estreno di pikete. Anto esnan un tiki mas wild, manera bo kabi bisa wor e ta bai tòg seka bosnan. Esei mi ta haña hopi great. Anto e shot bar ku e mojito bar ku eseinan tambe ta henter riba henter e e rutanan ta hañ'el ku tantu estreno di pikete mas pikete i e otro. Sí, na manera bo bisa e parti mas wild ta seka mas piket dus einan bo ta haña mojito bar ke shots bar dus ah pero manera bo bisa ta un un nos a nos a krea e sekshonnan otro pa tin un overloop di miembro. Karnaval bo mester sa estreno estreno di pikete ta bai awor pa di 43 aña bo tin par di miembro ku tin mas ku 40 aña ta bai i e miembronan aki op gegeven moment bo mester relevo anto dia mi a bin ku e idea pa ban bisa mi amigunan ban na estreno di pikete. Anto Lisa kara wak mi ku no, den e trahenan ei si nos por bai. Dus si nos a bin ku e sekshon aki i ya kaba bo ta mira ku tin overlopers ku ta bai di piket, so nan ke baila mas trankil. Nan ke, bo sa ku esei mi a bira bieu pa e e bula bula einan. Mi ta bai einan ta mas trankil, mi ta baila mas rustig. Dus ya kaba loke nos ta ke ta pasando. Kuense ke meni eigenlijk for di kuna bo ta un karnavalista? Si, bo por bisa, bo por bisa. Anto imagina bo ku Te seis aña pasá mi ta bai den karnaval. Mi para na banda, mi para na banda. Despues mi a bisa un par di amigu di mi, sa nos ta nos ta para den Rodeweg einan. Kada un buraku nos ke bula den, gruponan ta pasa nos ke bula den. Mi what about nos bai aden en bes di para na banda. Anto mi ta bisa ta un desishon ku mi nunka mi ta regret. E karnaval ta kos mas dushi. E ta un un for di e parti ki den sede bo ta traha huntu tur anochi, bo ta wak hopi hende, bo ta kòmbersá, hari. Bo sa bo ta netwerk, e ta un kos masha dushi. Anto mi ta bisa un hende ku ta na kas ku ta duda, ey, no duda, du mei ku karnaval un bia, den kualke grupo ku bo bai ku bo amigunan, du mei i ta un eksperensha inolvidabel. Mi ke pa bo desea e e televidentenan di Extra Vidente un felis karnaval, anto pa nan wak bosnan den kaya mañan djes. Si, televidentenan, wak nos mañan, grupo numero diesinku B ku C, bo mester nos ta bin pa engradesé karnaval, pa duna un bon show na nivel i Aplaudí tur grupo ku pasa, pasobra nos huntu ta nos ta hasi karnaval. Ke ta pasa tema e aki? Nos ta bai na Mandarin Fish, ku ta un piská kolorido i bo ta bai un fantasia di esei. Keda pendiente ora ei. Sigur sigur. Bo. Danki. Asina bo sa mester mira kon nos a bai estreno di pikete na nan loods aya nan ku nan tin na Brievengat, Industrieterrein Brievengat. Kaminda nos hasi un bishita serka nan, nan ta bisa na Mandarin Fish, anto nan ta pendiente pa nan tambe subi kaya mañan. Djoske ku nan 500 partisipante, nan ta partí den estreno di pikete, estreno mas pikete i estreno yen pikete. Banda mi akinan Luis ta kabi touch up pa asina e tambe por presentá pa bosnan, pero mesora mi ke pasa pa un video pa Irviniano, pasobra nos ke sa tambe kiko Irviniano tin pa konta nos pa mañan djoske. Extravidentenan nos t'ei ku otro di nos rei di tumba ku ta huntu ku nos awe den e entrevista aki pa di e forma nos haña i ser konosí un tiki mas di dje. Rei di tumba na 2003, 2008 i tambe na 2018 Irvin Louiano ta aserka nos di bishita. Irvin, kon bai? Bon, na promé lugá Luis, Luis Polis, manera mi ta yama bo ei. Un bon nochi na abo, un bon nochi na tur bo televidentesnan tambe di bo programa, kon e ta? Kantikaya. Kantikaya ta e nomber, si. Korekto. Louis, Rei di tumba na 2003, despues di ei na 1998, si mi no ta ekiboká, atrobe? Si, 93, 98 i aña pasá 2018, si. Komo Rei di tumba, sobra esei ta loke nos ta bai enfoká nos mes riba dje awe den entrevista aki ta e Rei di tumba den kai, e Rei di tumba durante di su reinado. Sali Rei di tumba na 93 pa ku 98 i despues di 20 aña na 2018. Tin un diferensha grandi den públiko, den abo yòn, bo a kaba di gana título promé bia i henter e trabou ku tin den Rei Tumba. Kon abo a eksperensiá esei? Bo, manera bo mes a bisa Luis, na aña 93, kual ta, kuantu aña pasá? No, bo no sa na kiko, no sa na 25 aña pasá? 25 aña pasá, manera bo di. Tabata algu totalmente diferente manera bo ta bisa y otro. Un sobredosis di amor. Sobredosis di amor. Un Gio den su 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 gloria, den su den su den su kon ta bisa? Den su top e tempo ey. Y ya bon e e e tumba ku mi a sali ku mi a gana kuné na aña 93 sobredosis el a kai nèt den bon tera tambe pa kome aña pasobra mi ta kòrda e E aña ei kual ta djustumé 93, e Valentine's Day a kai, mi sa ku bo ta kòrda Luis, nèt riba e djadumingu ku ta e djadumingu di Gran Marcha. Di Gran Marcha. Ke men di e e e e kanshon. Ta tin un amorio kompleto ei, un amor kompleto. Si, si, si. Foral bo mes sa kon e nan ta drecha nan stalasha ku nan ku nan kanta di kaya. Ke men el a klik nèt ku e e e e. E loke tabata bai tuma lugá. Sigur, sigur. Ora ku bo kompará e e 93, anto despues ku Maraca na 98, Ku ta un piesa mas alegre, henteramente un otro zwaai. Mas kek laga nos bisa. Mas kek ke eseinan. Kon bo ta eksperensiá ora bo subi kaya ku ku tumba i ku banda kompañando i bo eksperensia den den marcha karnaval? Bon ya, e tempu ei, manera bo mes a bisa, ta tabata 20 aña pasá na Maraca. I ya, no ta nada kompará ku aña pasá, 2018, bèrdat. Hasta e mentalitat mentalidatnan tabata otro e tempu ei. Kuminsá wak e rei tuma nan, nan tin nan chaparòn, nan tin nan road manager, nan tin nan chauffeur, tur eseinan kor. Bon, e tempu ei mi no ta tin nada dje ku rei. Ta bo mes ta Batman, Robin, Batichica, tur Manera kos. Axel Piquero kanta, mi mes ta mi mes. Ke lanta mainta, bo agenda. Mi mes, mi agenda, mi auto, asina ei. E ta bai. Ke mi trabou ta un tiki mas duru, pero ya, mi ke mi ta mas yòn e tempu ei, mi ta tin mas energia tambe kon ku bai bin. Pero ya, mi kompará ku aña pasá, aña pasá mi ta tin un Riedel ei, Gunnar Riedel ei ku. A kore ku bo, e ta sòru pa e agenda. Aparentemente ta ora so mi ta tuma wai oranan ku mi mester ta disponibel ta kla. Sobrá kos te ta haña pa ta handle tur kos. Ke mi tabata un road manager pa mi. Un facilidad enorme. Sigur, sigur. Sigur, sigur. Ora ku bo wak bek, bo traha, bo sali dos bia Rey di Tumba ku Gibi Duran komo kompositor i bo traha na 2018 ku Darwin ku tambe ta un persona masha fleksibel pero ora ta bai kompetensia ta bai pa bai bai kompetí. E preshon ta diferente ku bo kompositornan òf tòg Mi tin konfiansa den bo, ata e letra aki, ata e pista, a ban ensayo, anto despues ya no ta pregoná i ban e final. Bo ya, mi ta kere sigur pasobra ki ta pasa ku si bo wak bon durante mi trayektoria mi a traha ku diferente kompositor, mi sa ku bo si bo ta na altura, mi a traha ku diferente kompositor i. Darwin no ta un kompositor nobo pa mi. Korekto, bo sa bo sa Nos a masha bo sa traha konosé otro kaba. diferente bia kaba. Sí. Ya, Rey Tuma nos un kue nunka pero nos yega sali den premionan tambe Juist. anteriormente. Tres ota kuater finalista ku kon ahí Juist. pero ya pero mi ta kere ku manera bo a bisa no no ta no ta algo ku pasobra mi a traha ku diferente kompositor ke mi di ta e tabata algo komun tòg si pa mi. Komun pa bo. Ora ku na 2018 bo ta riba stage finalistanan anto bo ta mira ku Nan ta nombrando di cuater finalista, di tres finalista, di dos finalista. Apa ta para einan, ey tambe ta bay ta e homber djawe nochi. E, ki, ki e feeling ta ta? Um, bo sa pa mi no gaña foi di e prome anochi ku mi a kanta na aña pasá, 2018. Bo bisa foi e prome anochi. Maya basta komplimento i bo bisa bo maya basta felisitashon foi anteriormente, foi prome ke djabièrnè. Juist. Ke mi di tur hende ta bisa mi, hasta nan a bisa mi ku no sali aki, wak bo no bai nunka mas. Mai hasta esei komo. Komo mensahe. Si, komo mensahe nan a bisa mi, wak si bo no sali aki mi mes ta rekomendá bo, wak bo no bai nunka mas, pasobra e aña aki si ta bon ai, no tin riba bo. Ke mi di tur mayoria ku mi sa ku di dies hende bisa a mi haña un feedback, un mensahe di nan ta bisa mi, lo a bisa den e kaso aki ocho a bisa mi positivamente ku. Ya no bon. Ta bo ta esun e aña aki, por ehempel. Anto esei ya ta un ta ta un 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 komo mi por bisa ta un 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 sosten kaba pa bo no. Anto ora E bo ta un para. motivashon pa bo kaba fin e Juist. momento ei, bo sa. Anto ora ku bo bo ta para riba stage anto bo ta mira e ta bai bo bisa hey e ko e ta na kaminda aki. Bo sa pa mi wees bo pa mi wees eerlijk ku bo, bèrdat ora mi ta para riba stage ei aña 2018 ta wak retorno. Prome ku mi subi stage ya un para fluit mi kaba. E aña, Bo ta aña mas pasá. trankil. Sef, ku mi prome ku mi subi stage den pida bo mesa e desishon ta wòrdu tumá ya banda kinan ta saka desishon pero ya. Por ta prome ku nan yega kana yega stage ei, Sí, un para e fluit. resultado ei. Un para fluit. Sí, ta tin un lèkashe. Te mi di un para fluit mi kaba bisa mi ku pabien. Anto ya, ku hende yama bo pabien, prome ku nan yega stage, ya bo por saka bo Sí, anto bo sa ku e hende ku yama bo pabien ei, ta un hende ku, ku. Ku ta djaserka. Ku ta djaserka, anto ora bo ta bisa, ei. Sí, un hende djaserka, nan a bisa asina, ku otro palabra, a bisa mi pabien. Nada mas, si eso lo pasa na mi mama, a bisa mi pabien, sigui bai. Ta, ya bo, ya bo lus a sende kaba den bo kabes Sí, ori no. no. Ke e feeling ta otro e ora, bo, bo ta preferé mas un sorpresa òf para riba nan mesa mas kompetí ku otro kantantenan anto ban wak awor ta ken di kua di nos òf ora bo haña e pabien anto bo ta para anto ey lèmi wak si loke nan bisa mi ta bèrdat òf so esei tambe tin Tambe no? tin, tambe tin, Sí, tambe lèmi tin. wak si esaki ta real òf ta fake Esei ta news. bèrdat, esei ta bèrdat pero ya, ke mi baño hende kon ku bai bin ke mi di. Kon bo eksperensiá e reinado despues di 20 aña? Kon bo haña ku, bo a splika mi ora e a kaba di Riedel, ke afspraaknan ke asina, Korekto, pero si. e e aseptashon di pueblo, bo fanátikonan, pasobra bo ta un kantante ku lego mai for di, ban konta mes for di Gio bin ariba, bo ta un dje kantantenan lokal ku tin un base di fanátiko masha grandi mes. Kon bo a eksperensiá esei? Irving Yano Rey tumba, anto dia nan a kuminsá move, Kon a bai ki aseptashon? Hombo. Te ainda mi tin ku gradisí Dios Todopoderoso pa e aseptashon ei. Sí. I pa e bunita logro tambe ku el a duna mi. Te awe mi ta mi ta gradisido na dje i pa e aseptashon ku mi haña di pueblo di Kòrsou en general. Esei mi por bisa bo. Tur kaminda ku bo bai, mi a bai mi tabata bon biní. Esei ta un super dushi feeling. Bon palabranan so mi tabata Sí. haña. Mi di bon komentarionan so unda Yes. ku mi bai. Ta duel mi mes ta tin kamindanan ku mi Mi por a logra bishita pasobra Tempo ta si no mi ta tuma parti mi mes na dos por ehempel pa bo komand'é mi tiki mas mihó pa mi por a logra bai na tur e e e e invitashonnan ku ta tin ei. Pa loke ta trata nos ta na 2019 a bolbe bai bon den festival di tumba bo a klasifiká den e top sinku 2020 50 aña festival di tumba Irving Yano tin tres korona Tin un kantidat di tumbero ku tin tres korona awor aki. Kon bo ta mira bo mes? Bo ta bai pa e di kuater korona? Irving Yano te otro aña den Festival di Tumba. Kiko, ki nos por tende? Bo eigenlijk mi intenshon despues di aña pasá ku mi a sali Rey Tumba tabata mi kier a. pone un hold e aña aki. Kier a wanta, ke men di lay back un rato, anto pa 50 aña Bo bin celebracion, pero nan di ku mi no. Rey Bo tin tumba, di defende. si, nan di ku mi, pero ta rey tumba bo ta. Nan ta gewoon ba sali den premio of gewoon den e dies tanto bo ta bisa ku Anto ora mi di ya, bo tin rason, berdad. Laga nos ban defende nos corona ku honor un bia mas. Anto pa otro aña ku Dios ke ku ta ku ta 50 aña celebracion festival di tumba, tambe nos ta bai p'e. Bo ta bai p'e di kuater. Kon por laga no? Tambe den kontienda. Mi ta ta pesei mi ta bai, si no mi ta bai no. Bo ta bai partisipá? Te sei tende si no mi ta partisipá. Kompetí. Partisipá hopi, sorry, kompetí pasobra mi kompetí hopi aña largu kaba, binti i piko aña manera bo mes sa ta bayendo aki. Dus otro aña nos ta nos ta kompetí pa bai kuné un bia mas pa nos wak ku nos a hasi logra e di kuater título komo rei di tumba. Irving Ano Parato? Esei si mi por garantisa bo. Pasobra mirando e hecho tambe ku mi tin un pupilo ku tambe a drenta e e mundu di festival di tumba awor aki a drenta kontienda nobo nobo. Bo ke bai dediká bo mes na esei? Ya, mi ta kere pa largu plaso, pa largu tempu mi por garantisa bo esei pero ya mi ta kere ta yega un dje kaminda, mi por bisa bo presis pero Dado momento den caminda mi ta cologa e fa, sorry, e corona cu e mantel tur dos. Te mindi ta e Laga e Laga e pupilonan, si, laga e Subi yonan, si, si, si. Anto ya, mi tin un yu muhé tambe cu tambe participa pa prome aña bia aki pa Colma den nos festival, den festival di tumba, anto ya el a sali cu un bon pia mi por bisa. Juist. Ya, pa prome bia mi ke mendi un por keha. No, sigur ku si. Jano, thanks ruman. Danki. Bo pensa, nos ta ei, nos ta spera di topa bo binti binti i ku e aki tambe bo disfruta di e temporada di karnaval. Bon, sigur sigur. E aki nos ta bai all the way i di mi parti tambe un felis karnaval pa 2019 pa pueblo di Kòrsou kompleto. I danki pa e oportunidat aki tambe di por a informá bosan debidamente. Esei pues tabata Irvin Louis-Jano, rei di tumba na 1993, 1999, 98 sorry, y tambe na 2018 cu kende nos a combersa cune. Canti Caya ta continua un djis. Para si ayera nos a cay. Tur tur no ponga pa tras. Ta den gloria nos ta bay. Shona gay. Tur tur nos ey. Ruman bo tey. Tur tur den gloria. Pa tras bo tey. Tur tur nos ey. Aki banda bo tey. Tur tur den gloria. Tata tata, mas par pa jump in di grupo Carro pa Loco, pero n'ta yega. Tata por yuda mi sere sen? Ate, carnaval a daña aki. Fefe, No papia asina ki mucha. Jotin, mi ta yuda bo. Si bo laba mi auto e luna ki tur siman. Ai no! Tata tin rason, Jotin. Si bo ke bai, tata ta yuda bo, pero e ta pone su kondishonnan. Kada depchi ta un bia por gast'é. Wene ya, mami? No depchi. Nos ta papiando di sèn ril. An, oké. Aww. Danki, tata. Di nada, Jotin. Nos fan por ta florin, pero nos no ta gasta semper loko. Asina mes. Carib, Tato! It's the way we play, it's the way we play, it's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, rhythm it, open up, take a sip, throw your hands in the air and celebrate. Taste this playful moment, Carib. Come to the world's most exciting playground. Join with me and we shout out, oh! Carib, Carib, oh, what a feeling! Carib, Carib, come, it's the way we play, it's the way we play, it's the way we play. For Carnival, Carib, unleash the fun. Carib, it's the way we play. Tato! Check su curvanan masha ora mi ta studi'é. E ta tenta mi hopi, tur rede ta loco cun'é. Wak e mir'é, si mi hañ'é completo mi ta bebé. E pater di un liter di Coca-Cola, one time dale coy mesora. Te ko bebé, water nobo di Coca-Cola. Check esun Sprite, esun me gusta, esun ayayay. tene Kòrsou limpi. Un mensahe di One Flavors i Coca-Cola. Ofisina di Turismo di Kòrsou ta invitá bo ban disfrutá di nos karnaval na un manera responsabel i kompartí nos selebrashon kultural ku nos bishitantenan. E mihó manera pa bo eksperensiá Karnaval di Kòrsou ta pa bo sintié pa bo mes. Feel it for yourself. Kòrsou ta dushi! Bib'é! Meskos ku tur karnavalista di kurason, nos ta komprometé i ta traha ku pashon riba nos responsabilidat ku kurashi pa tuma e desishon i akshonnan ku ta kontribuí na realisá nos vishon. Nos ta orguyoso di nos pais, nos kultura, nos herensha i nos prestashon. I nos bista ta firmemente fihá riba krea perspektiva pa nos pais. Nos ta Refineria di Kòrsou. Nos t'ei pa huntu nos krea un futuro sostenibel ku nos hendenan na mente. Sí, televidente, nos ta ketu bai aki na nan Cante Kaya di Extra Digital su transmishon bibu, pa lokual ta trata transmishon Cante Kaya di Extra pa Carnaval 2019. Luis, Sí. como ta yanda e ambiente? No, super dushi. DJ Black den fondo tocando pa nos goza cu un tremendo repertorio. Y nos aki den nos stand na Cante Caya na Dom pa di e forma nos brinda bo cu ta na cas e transmision y tur e entrevistanan cu nos ta sostene y comparti cu bo tambe e entrevistanan hendenan cu a bini di bishita cerca nos aki na nos stand na Dom durante di Cante Caya. Corecto. E aña aki Dibo Doran, nos tin Rey di Tumba Dibo Doran, anto Dibo, ma na momento cu el a sali Rey di Tumba el a kibra un record mas di famia Doran. Anto retamente esey nos ta bay pasa un entrevista cune di e denestia di famia Doran, ban pa nos mira e entrevista aki hunto cu nos. Dibo, e dinastia di famia Doran ta continua. Si. Opa Betty, Tati, y awor abo di bo ta compone un tumba ganador. Kico ta e sentimento ora bo para ketu anto mira bek esaki? Pa colmo bo a gana hasta premio Betty Doran, no? Wel, p'esey awor aki mi bisa mi hombernan, mi confesa tambe parti di e emocion ey tambe tabata parti di emocion ora mi a corda riba mi defunto opa. Anto mi a bisa semper mi deseo ta Dia mi gana festival di tumba mi ke gana miyon komposishon tambe. Pasobra e ta un festival di komposishon. Anto mi ke gana miyon letra dos bia prome ke esaki kaba. Pero e bia aki tabata algu otro, e tabata un sintimentu otro. E aña aki mi di wak mi mas sigui kos ku mi sa hasi normalmente. Normalmente mi ta un guy ku fe december tur hende sa ku mi ta participa na tumba kon yama mi tumba merkadeo kon kaba ke men fe prome ku mi subi stage tur hende ta yo Dibo anto e aña aki mi hasi merkadeo mi parti nada mi traha nada mi di mi ta bai gewoon ku un tumba di kurason un tumba gewoon di kurason pasobra mi sa kanta mensahe fasil den festival di tumba anto dor ku mi hasi e biaha asina aki mi di ok na mi purbe. Di tal forma, pero bayendo bek riba e e asuntu di dinastia Doran ei, tur eseinan ta emociona mi no. So mi ta corda riba mi defunto opa, mi ta corda mi tata tambe como compositor, aunke cu mi tin cu bisa e e dinastia Doran ta yu y nieto di Gibi Doran, ta haci bo bida como artista hopi mas dificil ku pasobra semper hende lo tin kos asina aki no semper hende lo tin chèns pa hasi asina aki semper hende tin motibu di bisa ta pasobra ta UG ta pasobra tin eti beti etcetera anto tin trabou duru tras di tur e kosnan aki tin dies aña di trabou duru prome ku e e mantel ku e korona aki. No stay back. Aki den Cante Ambiente despues di e conversacion cu Valesca sostene hunto cu Dibo Duran pa di forma ei bo tambe por a experiencia kico e sentimentonan ta di un un hoben cu a bira rey di tumba pero cu ta forma parti di henter un famia cu laga nos bisa e festival di tumba ta biba seca nan. Corecto, corecto. Hopi great Luis, manera bo a bisa caba el a kibra un record cu for di Betty Doran cu ta su opa bini na su tata y awor aki na dje mes cu a skibi tumba nan ganador y tambe bira reina di tumba. Sí, Hopi esey great. sigur ta e caso. Nos Hopi tin great. otro entrevista mas Sí, cu un nos ta entrevista. bay pasa. Tico tabata riba su tour, el a entrevista diferente di e tumberonan, pero mester a yega ocasion tambe cu mas sinta hunto cu Tico y combersa cu ne. Sí, naturalmente, esey tambe nos ta bay wak awor aki, pasobra Tico tambe ta ex rey di tumba tres bia, anto naturalmente nos tambe a combersa cu ne. Extravidentenan bon bini na otro edicion di entrevista cu nos reynan, ex reynan di tumba y n'e ocasion aki nos ta ban combersa cu Robertico Benoni Valentin, Rey di tumba na 2007, 2009 y tambe 2016. Benoni, con ta? Con a bay? Dushi, dushi, dushi. Hopi bon. Tico, Festival di Tumba, unda e relacion entre abo cu Festival di Tumba a start? Bo ta forma parti banda, canta coro, unda e feeling y e e amor pa tumba cuminsa? Dimi, dimi a cuminsa antes ki foi eigenlijk bai Boneiru. Si. Cu mi practicamente mi a drenta Banda na hopi yòn ku dieskuater aña eigenlijk na Boneiru, anto mi promé eksperensia tabata komo músiko den karnaval. DJ Nana m'a bai eigenlijk e mesun aña ku m'a drenta e banda kom partisipá den festival di tumba hubenil eigenlijk di Boneiru. Anto DJ Nana m'a keda basta un rato afó partisipando den karnaval naturalmente, despues bo mester tabatin un move di Boneiru pa studia, bin Kòrsou etcetera, bin drenta era. Esei a kuminsá na komo korista den festival di tumba pa basta aña, hopi di bianan ta tin, òf tres bia sigur tabata tin tumba kla pa mi por a partisipá kuné, pero lastimamente kuminsá ta den temporadanan di nobentanan ei ku tin trabukonan den kontienda pa tumba, anto ya bo ta bira un gai chikí pa ku tumba manera ta bisa, anto si tin espasio bo ta bo ta bo ta haña chèns di bula den. Pues en todo kaso ya kon a bai bin e parti komo músiko. Mas chikitu tambe komo karnavalista, en prinsipio na Boneiru si, pero despues ku mi a drenta banda mi no a bai komo karnavalista mas. Anto eri mi sa a bini te ku ora mi a bai Hulanda, òf mi tabata bayendo Hulanda, ku mi di ey laga mi tòg bula den e festival di tumba pa mi bisa ku ey mi mak mei Si, komo komo kantante. Komo kantante, honde esei tabata na 2000 pues ku Chun ku mi a partisipá promé bia. Dje mi a bai Hulanda pa studia, bin bèk, ora mi a bin bèk. M'a canta coro toevallig e aña cu Reinier a gana Festival di Tumba. 2006. Anto e siguiente aña 2007 tabata e bedoeling be mesun tres bandanan. So tabata No Game, e banda di Bottle, anto cu Era en principio pa coro. 2006 Era no ta tey si, pero 2007 si ori naturalmente lo mi a bay coro cu nan. Anto aynan a bin presenta e tumba cu a resulta mesora Ganador como, cu nos tur conoce como Barbulete hoy en dia. Awor, e e tuma e metamorfosis ey, inicialmente no tabata pa bo. No, no. E tabata. Pero bo comprende, abo a a a a canta e pista di e pieza of con e pidi a No, bay? e tabata eigenlijk un tumba cu a wordo rechasa door di Gabrielo Cruz y su banda cu mester a participa. Si mi no tin eror ta Chispa e temporada, mi sa sigur, pero en todo caso el a wordo rechasa, anto tabata un tumba compone pa Oco. Anto ora ta tin asina confiansa den su tumba anto e no ta e no ta kere laga e tumba bai perdi. Juist. Anto el a cuminsa cana wak su Shop. su pionnan ke conoce hier en daar pa wak unda e lo por haña toch un hende cu por kere den su tumba. Anto einan yo eri el a topa Bibi, a splica Bibi, Bibi a haña e tumba great. Todavia mi ta yegando pa ensayo, anto a dico, Hey, mi ta tende Bibi ta bisa ya ta bo cantante yega. Dus asina mi a cay aden cu tumba di Metamorfosis, Carnaval Metamorfosis, uno sur conoci como Barboleta hoy en dia. Djasabra mardugá, pará riba stage, un dje finalistanan bo ta wòrdu yamá Tabata Rey Tumba. E feeling di bo partisipando komo kantante den Festival di Tumba anto bo a logra e premio máksimo. Di un aña spesifiko? Di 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 Barbulete. Bo, Barbulete tabata, pa mi ta manera, wow, ok, ok, mi ta manera, Great. ok, bo sa? E ta bon. Paso ya, mi a bai, mi a bai pa kanta e tumba, anto pa mi ta manera partisipá ta mas ku belangrijk pa mi, mas interesante. Bo ta ta gewoon free, ke men Mi ta no ta free, tin dus, intenshon. si, no, mi ta tin intenshon, aunke mi, bo sa hopi hende ta, ey, no, dunaba manera speransa, bo por ta tabata e salera e tumba, etcetera. Anto mi ta kòrda hasta den Festival Center nan mes un un radio emisora a entrevista mi. Mi tabata pará toevallig den área nan, so mi ta traha e temporada ainda na na Toon Radio Direct. Anto e radio emisora di ku mi, Hey, bo kompetensha te kanta ku tabata Eka Eka, Rèsmaxteka di di nos amigo Hernandez. Anto e di ku mi, bo kompetensha te kanta. Anto ami ta kòrda mas luego di mi, ah, si esaki ta mi kompetensha, no mas sali rei tumba e ora kaba, no. Anto mi a kanta kaba e ora pa kolmo. Mas si komo den wega, pero el a bin resultá ku ta asina pa kolmo. Dus Pa mi tabata manera un sorpresa mes kuma paso ya esa e temporada riba ta ainda nobo ta mi di dos aña mi ta participando como cantante mi ta tin e feeling pa mi bisa bo oh no mi tumba tin e cos pa gana si of no etcetera mi ta tin e cos ei ainda e temporada dus pa mi ta manera ok e tumba ta bon hende nan gusta hende leuk por ta mi ta den finalista por ta somewhere somehow pero no kuma pensa ku lo lo a bira rey di tumba si si. Tres bia rey di tumba bo experiencia como rey di tumba Den un gran marcha carnaval e ta exigi hopi di un rey di tumba, kico con e feeling ta pa cu abo? Con abo a experiencia? Bo sa si mi mira bek, por cierto den tur e rey di tumbanan cu ta taki nanan den caso aki, mi ta mas yong cu nan sigur, ta uno ta un rol, awo aki inmiddels cu 2016 como ultimo corona ta tres aña pasa cu mi ta tin net 40 aña, dus Ku mi 40 ainda mi ta basta den shape pasobra ainda mi ta move un abala ainda tambe riba tereno e temporada awor ki no che activo e mas. Pero en todo caso e e ta exigi berdad hopi energia. Si bo tende ooit of si si bo sa di experiencianan di rey tumbanan of reina di tumbanan ku a cansa mitar marcha lo mi bisa ok ta comprendibel pasobra ta seis ora bo tin ku bo tin ku duna lo maximo di bo parti. Por tabatin un kanta seis ora largu si pero Tòg e ta eksigí eso. E pueblo sí, E ora kontinua, bo e pueblo ta pasa, tendé bo. nan ke nan ke tendé bo. Bo pasa komo rei tumba sinta kantando, nan bo tin mas e reklamo. 2007 mas si e e sistema komo a kanta ku tur e bandanan, dus un dado momento un hende kanta i kai lo no por bisa ku e no a tende rei tumba kanta. Pasobra kaminda mi ba, dus e ta un sistema ku bo ta bai, bo ta kaba, pari nan, wak di siguiente banda, einan mi ta keda, mi ta kuminsá kanta einan sigui bai. Ke mende un hende Juist. fásil no por bisa bo e no a tende rei tumba kanta. E otro añanan si mi no hasié, dikon pasobra e e 2007 tabata un bon eksperensha, masha great, pero dado momento tòg bo tin sierto pasonan di e banda mes ku bo a partisipá kuné, bo sa e grupo, e hende, e fanátikonan ku ta bisa no mi mi kier atendé bo tòg mas tantu ku era por ehèmpel den kaso, entonces e 2009 di no mi mi bai full ku era numa, anto e disi bo ta baña bo ku ey bo ta pasa un kaminda ku bo ta kantando. 2016 tambe mesun kos, pero e ta eksigí su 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 energia. Mi ta tin e suerte ku tur añanan ku mi ta tin sufisiente energia p'e, so mi ta kòrda dos aña sigur ku mi a yega na final nos amigu di Z 86 òf ZFM, segun mi ta Carlos, a entrevistá mi tur dos añanan, anto e di ku mi, Kompader, ta mi ku dos aña pasá aki bo por papia ainda, so mi tin hopi hopi rei tumba ku ta yega kinan ku bo papia. Anto esei a duna mi un un bon gevoel, un bon sintimentu ku hey, bo sa, mi tin e energia pa hasié. Dus, pero esan ku te ta bai, mi ta kere e ta, pa bo sa fe trempan si ku sierto edat no ta fásilmente pa ta rei tumba mas. 2020 ta otro aña. Sí. Nos ta awe bispo di Gran Marcha, 2020. Tiko ta den tumba? 50 aña tumba, sí. Bo ta ei? Mi ta bai, pasobra manera mi a papia un ratu pasá tambe ku Aiki, por ehèmpel, Nos ka forma parti di e 50 aña di tumba, tres biaha di tumba, hopi di nos tur esnan ku a gana e korona. Ta bale la pena pa nos tur ku ta na bida ainda por selebrá e 50 son e nos tabata parti di dje. Anto den e sentido ei sigur mi ta bai ta den Festival di Tumba 2020 i 50 aña tumba. Nos a kombersá ku Robertico Benoni Valentin, ex rei di tumba 2007, 2019 i tambe 2016. E tambe ta formando parti di Henter evento djawe di Kantikaya. Sí, asina aki Luis, nos a pasa entrevista cu nos colega Tico Benoni Valentin, ante el a primintí cu otro aña sí e ta bay tumba. Sí, sí e ta den, ke men ta interesante. Sí, ta interesante Sí, pa dos mira. aña afó, pero Sí, dos awor sí aña te afó, ora. pero mi ta kere e curva ta hinca pasobra otro aña ta un un getal cerá Sí, cu correcto. nos festival di tumba ta haci. Anto mi ta invita tur e tumberonan tambe, Luis, ban Sí. participa, haci cos grandi. Haci e grandi, sigur e Sí. celebracion di e. di 50 edishon di 50 Festival di edishon, Tumba sí. di Kòrsou. Shònan, nos yegando na e parti final di nos transmishon di awenochi. Naturalmente un gradisimentu ta bai na tur e sponsornan. Gradisimentu Sí. speshal ta bai tambe na nos branding partner ku ta Carrefour Market ku próksimamente lo abri den e luna aki mes na Sambil kaminda ku nan lo tin nan promé sukursal di e supermerkado Carrefour aki na Kòrsou. Tabata un placer atrobe. Sí, tabata un placer pa mi tambe, un placer tambe pa nos televidentenan, pa nos acompañanan den e rato y ora aki. Kanto di Kaya, nos ke invita tur nos coleganan cu a haci e transmision aki posibel pa nan compaña nos tambe y asina bosan tambe por tira un bista riba nan cu esnan cu a yuda haci e transmision aki posibel, Luis. Sigur cu si, danki na e team di Q Productions y tambe danki na henter e ekipo di Extra cu a yuda y traha pa loke ta trata e parti di e produccion di tanto e entrevistanan cu a tuma lugar y haci posibel pues cu awe e transmision presenta dor di Suellen mi persona por tabata un exito. Suellen, feliz anochi, danki pa Feliz oportunidad anochi, atrobe. Na bo tambe Y feliz nobo carnaval. Danki pa bo tambe. Pa nos extravidentenan tambe un feliz carnaval. Nos ta despedi. Ta cu sumo placer nos ta haci'e pa bo e parti di presentacion Suellen Sanchez y un servidor Luis Curiel. Un feliz anochi. Gran marcha di carnaval ta na caminda. Carnaval 2019 y pa bo ca sigui nos di Extra di curason. Danki. Nos ta despedi. Bonochi. Nechi Lisha. Mayota. Great oh. Eso, un aplauso pa nos mes. Gracias. Rumamo day, patras pa day.